баҕарбаппын Үлэ эйэ ыһыаҕа өрөгөйдүү туруоҕа Үлэ эйэ ыһыаҕа өрөгөйдүү туруоҕа Ыһыах, ыһыах, үрүҥ тунах ыһыах Тапталын арыҥа чараҥын, таарыйдаатын хаарханын, туналыһах түһүлгэтин, тумнубатын ыры тойук, айар талан эгэлгэтэ, арчыластын алгыс курдук, айар талан эгэлгэтэ, арчыластын алгыс курдук. Ыһыах, ыһыах, үрүҥ тунах ыһыах, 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 үрүҥ тунах ыһыах. Сахам сирин таптыыбын, сайылыгын ырыатын, сарыалтыгар күөх тыатын, санньыар хомус тыаһыырын, санаа курдук дэлэгэй, сандал күннээх сыһыытын, Сахам сирин таптыыбын! Айыыларга алгыста арчылана аналла сылтан сылга айхаллан дойдубутун Саха сирэ чороннору толору кыйар кымыһы кутуллар оһуокайын оонньоон саха ыһыаҕа ыҥыра. Чорооммутун толору толорон кынньар кымыс кутулар сэргэ тула очон аймах бүгүнү уйдан айхаллы көмөргүнэн хангынан ойон тэбэн бер баргынан өбүгэн сиэрин ытыкта аламай күҥҥэ мигинин тэҥҥэ Ийэ куукуйар дьонун ыҥырар эмэҥэтэр куттары долгутар үҥкүбүтүккэ спанна оргуйар түһүлгэ тыына эйигин ыҥырар Дьоҥҥуйахха ыҥырда Уруй холбуйар эдэр ыччат долгуйар үҥкүү-бити дьэргэйэр дьиэрэҥ тэбэр эргийэр хаҕам састаах сэһэгэйэр оргуй тэҥҥэ үктэнэр оһуокайга тэйсиһэр эһиэкэйгэ көтүһэр Саргы ыһыах ырыатынан, саха дьонун ыратынан, санаа көтөр иэйиитинэн, сүрэх күүтэр эрэлинэн, сырдыы үүннэ ыһыах күнэ, саха дьоллоох. түһүлгэтэ. Ача күөхтээх аласпар аргый хаман киирэммин, Хочо күөхтээх хонуутугар хомустардар буоларым, Хохуоралаах тыллардаах хомуһум барахсан, Хоҥкунастай көстүбэт. Дьаһайар сүрүннүүр иэстээх, үс бут быстыбат ситимин тутуһар удьуор хааны эргитэр уол оҕо окко оройунан буола түстэ, күөххэ күөлэһийдэ. Киҥкиниир киэҥ халлааҥҥа куйаар нөҥүө айыылары кытары алтыста, улуулары кытта тутуста. Хаҥыл хаанын хамсатан, ис көҥүлүн күөмчүлэппэккэ өркөн Үтүө күннэн буолтун күндү Саха сирин көрөөччүлэрэ, Саха сирин олохтоохторо, бүгүн оттон сылы быһа күүппүт, сылы быһа дьэ оҥостон олорон көрүөх буолбут күрэхтэһиибит тигинээн тиийэн кэллэ. Ол курдук оттон эһитини Туймаада хочотуттан, Үс Хатыҥ сириттэн урудуубут, айхаллыыбыт. Бүгүн дьэ Дыгын оонньуулара хаамай оттон сайын күүтэн кэлбит күрэхтэһиибит саҕаланар. Онтон күндү көрөөччүлэр, күндү Саха сирин олохтоохторо барыгытын Самаан сайын кэлбитинэн, ыһыахпыт саҕаламмытынан уонна күөх окко үктэммиппитинэн барытын итирик-синник ис сүрэхпиттэн уонна саҥа көрдөрөр уонна компания үлэһиттэрин ааттарыттан, барыларын ааттарыттан итирик-синник эҕэрдэлиибит. Иһин түбүгүн бииргэ буолуохтара спортивнай комитета Дьулустан Захаров уонна Александр Посельскай. Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр. Дьэ доҕоттор, тиийэн кэллэ. Ыһылаах-аһылаах, күүтүүлээх түгэммит 12 бастыҥ боотур бөҕөс быһый уолаттарбыт дьэ биһиннибитигэр бүгүн сарсын күөн көрсүөхтэрэ. Үс улахан барыллааһыны ааһаннар, оттон нууччалыы эттэххэ отбор ааһаннар дьэ 12 бастыҥ боотурдарбыт баарсыахтара сэттэ саха көрүҥэр төрүт көрүннэрбитигэр бары бэккэ бэлэҕи туттан дыгыны билбэт диэн оттон Билбэт саха оҕо буолуо. Билбэт саха соҕо буолуо диэн биһи бу эрэллээхпит. Олох ыалынан даҕаны табаарыстар, доҕоттор, атастар, дьүөгэлиилэр бары ырытыһаллар. Ким кыайары быйылдыгыны диэн олох үрдэ элбэх күн бүгүҥҥэ дыл диэри мөкүөрдэр бара турбуттара, билин да бара тураллар. Оннук оттон бу кыһыны быһа оттон биһиги бары долгуйа күүттүбүт, биһиги бары кэтэстибит ол курдук оттон Уус Алдан Бороҕонугар Николай Николаевич Тарскай хабыс саҥа мэндиэмэннээх спортивнай дыбарыаска олус үчүгэй улахан крутие буолан ааспыта. Дыгын оонньуун отбора иккис отбор Чурапчыга Чурапчы улууһун киинигэр Чурапчы нэһилигэр онно ыытыллыбыта уонна үһүс отбор Дьокуускай куоракка ыытыллан бүгүн дэ биһи манна 12 күүстээх спортсменнары дэгиттэр уолтарбытын көрүөхпүт. Оттон Хата эрэ быйылгы Дыгын Александр Механавар фаворит хоох курдук, бары тэҥ курдуктар. Онтон урут Дыгын оонньууларыгар үстүү-төртүү эбэтэр иккилии чемпион баар планна. Быйыл уруккутун биир эрэ чемпион. Алексей Уваровский келлер бастыгы жуут болба. Оннук, оннук дьэ. Онон дьэ көрөккүт. Чуолаан то бу уол хайаан даҕаны кыайыы диэн ким даҕаны хатаан этэр кыаҕа суох. Бытта. Маннык буолбатах араатта курдук ми көрдөххүнэ эмиэ. Бары тэбис тэҥнэр. Холобурутан Кубок чемпиона Бороҕоҥҥо ыытыллыбыт күрэхтэһиини этэр үһү кулахха онно эрэллээхтик Дьулустан Нагыбицын кыайбыта, онтон онно өссө үс уол путевка ылбыттара, онтон республика чемпионата буолбута Чурапчыга, онно Борис Жирков Амматтан эрэллээхтик эмиэ кыайбыта. Онно. Ол кэнниттэн үһүс түһүмэххэ Дьокуускайга ыытыллыбыта, доҕоттор. Оннугун оттон быйылгы Дыгын этэр пулахына көрүҥ-көрүҥ хим биир. Уруккутун курдук фавориттар баалларыта, оттон билигин көрдөххө олох көрүҥ-көрүҥ үстүү-төртүү тэҥ фаворит баар. Бытта холобура үс төгүл үскэ Яков Дмитриев баалгынан манде иккис миэстэ кытаанах хапсыһыылар буолаар тураллар. Кэбээйи уолтара бааллар. Тутум эргииргэ эмиэ дьэ ким кыайара биллибэт. Мас тардыһыга оттон Дьулустан Ноговицын баар эрээри кини манна эргииргэ Тимофей Большкову киирсиэҕэ. Хаамай фавориттар иккиэн бастакы эргииргэ күөн күөн көрсүөхтэрэ доҕоттор. Онон көрүөхпүт биһиги манна маныахпыт оннуттан биһиги бииргэ буолун билигин олох мин санаабар дьэ эмиэ оттон элбэх киһи уксан олорор буолуохтаах, элбэх киһи долгуйа күүтэн олорор буолуохтаах. Онон дьэ мин санаабар олус интэриэһинэй, ыһыылаах-хаһыылаах уонна дьэ устар сылы быһа киһи кэпсээн оҥостор дыгын оонньуута буолаары турар. Оннук буолар хаалары буоллар диэн биһи баҕа санаалаахпыт. Дьэ билин доҕоттор Дыгын оонньууларын дьэ били кыттылаахтара уонна оттон үөрүүлээх аһыллыы буолуоҕа. Көрүн эрэ бу хааңҥытаҕар даҕаны маннык элбэх киһини бу үс хатын түһүлгэтин көрө иликпин бу. Оннук. Александр оттон быйылгы Дыгын биир тугунан эттэххэ иккис урут наар иккис күнүгэр буолар трибунатыгар бу быйыл эмиэ бастакы күнэ онно ыытыллыаҕа. Ини гынан оттон хаһан даҕаны Дыгын оонньуутугар маннык элбэх киһи тоҕуоруһа мустубатах этэ. Мин санаабар уонна бу билин көрөрбүт курдук олус элбэх киһи дьэ көрө кэллэ. Онон мин санаабар олох үчүгэй киһилэр буолуохтара. Онон биһиэхэ бу үс хатыҥҥары буолбакка бүтүн саха сирэ барыта телевизор иннигэр олорбуохтаах. Инникитин Дыгын оонньуулара киэһэ алтан аартан сэттэттэн буолар эпилактары быйыл үс аҥаартан саҕаланар. Онон быппах куттаннар, телевизорынан көрө олорооччулар чай куттаннар. Үтүһэлээх этиичи, ыһыахты-ыһыахты бу Саагыддор компания каналын нөҥүө Мин санаабар бу үс хатыҥҥа дьыл курдук сананыахтаахтар көрөөччүлэрбит. Оннук. Дьэ бу хүндэ өссө хартына үөһэттэн устааһыны инниитэ көрөҕүт. Үс хатыҥ түһүлгэтэ олох. Киэркэн турар. Хатта киһи барыта билигин Александр хайы олорор булаайа. Сэрейн көрө олорор булла дьыбытта. Ким фавориты, ким кыайын сөбүй. Тэбиһи Александрдыр маннык элбэхтик ыппыппыт оннуттан эн фавориты кими Александр? Мен оттон бу уолаттары доҕоттору кытта эмиэ маннык дьээбэҕэ диэн уксабыт. Бытта ол оннук киһи сэмэлээбэт бытта. Дьон барыта хайыыр. Онно дьоттон мин Дьулустаан Ноговицыны ылбытым бэйэм. Тоҕо диэтэн киниэхэ Ыалдьа барылары ыалдьабын бытта. Ол гынан барта быйыл хайдара Дьулустаана Ричард Боттум тоҕо диэн Бороҕоҥҥо олох чаҕылхайдык кыттыбыта. Кини сүүрүтэр бастаабыта тутумугар алтон биирдэ киирбитэ. Дьулустан да кыйытын тутумугар билигин бу 34 кэлэн баран дьэ рекорд оҥорор бээтигэр. Онно хатар киниэхэ эрэнэбин. Онтон иннинэ Дьулустаан Отон Александр ити Дьулустан Ноговицын диэн эппиккэр мен эмэ бэйэм ааппыттан эбиэхпин баҕарабын. Дьулустан хаҥа дохсонно киһи бу 12 уол иккирдыгар аҕайаҕа буолар. Вот так. Кини оттон хас төгүлүн, онус төгүлүн быйыл кыттыахтаах. Он Дьулустан Ноговицын кини аан дойду үс төгүллээх мас тардыһыыга кыайыылааҕа буолар. Таах Боотур диэн оттон биһиги кинини таптаан ааттыбыт. Кини уоллар оттон бүгүн аҥардасы бүгүн үчүгэйдик киирсэр түгэнигэр хассын бэйэтин көрүннэрэ буолуохтара. Ото онно мин манна бэлэтэ диэхин баҕарабын. Мин бэйэм хайдах Яков Дмитриевы хайыы көрөбүн. Кини киһиэхэ ыйаһанабын. Тоҕо этэргэ Яков Дмитриев быһыытын таһаатын көрөммүн. Кини хайдах курдук түргэнник эбилэн иһэрин барытын учуоттааммын. Хайдах эрэ кинини мин киһиэхэ ыйаһанабын. Кини Яковтан күүс-уох эрэ өтүнэн буолбакка, уопсайынан маннык өй-санаа өттүнэн эмиэ сайдыбыт курдук көрөбүт. Оннуга. Тутта-хатта сылдьара, уопсай маннык турукка киирэрэ, хайдах эрэ, хайдах эрэ олох чугаһаабыт, чугаһаабыт дыгыны ылын сөбө. Бары даҕаны үчүгэйдэр Николай Обоевы олох элбэх киһи эмиэ сэҥээрэр, ыалдьааччыта элбэх. Кини Николай Обоев эмиэ кэдэйэр көрүннэр эмиэ манна уоҕа. Бутта. Атаҕар үчүгэй, маска үчүгэй, хапсаайга үчүгэй, тааска үчүгэй, тутумҥа да куһаҕана суох. Ойоро даҕаны оттон Николай Обоев ханна ойорун бары бэккэ билэбит. Аны туран Алексей Уваровскай бу бутта. Иллэрээ халлааҥҥа кыайыылаахпыт. Онон дьэттэн Барыла Борис Лешков республиканы хайдах курдук эриллээхтик ылбытын илэ харахпынан көрбүтүм Чурапчыга онно олох Борис Кэмим кэллэ баһылаах диэбитэ хаһааҥҥы дылы маннык Николай Боеву Николай Боев партия онна. Биир оттон бэһэ Николай Боеву кытта көрсүдэртим. Онон этэ бу не надыгыҥа хайдах эрэ бэйэбин куруук новичок курдук сананар бэйэбин хайдах эрэ буспук хаппыт курдук санаммат. Билигин булаана мин кырдьаҕас бөрө буоллум диир. Бу составка. Онон быдан бэйэбэр эрэллээхпин диир. Оннотон кисиэҕим диэн. Дьэ күндү көрөөччүлэр куратии үөрүүлээх арылы таһаҕалан эрэр уолтар бии-бигэ бии-бии такатлаан эрэллэр. Игин ити көрсөн кэбиһин бу дыгын оонньуутугар соһуччу киирбит үс нэдиэлэ хаалбытын кэнниттэн Николай Матаннанов биһиги оттон аатырбыт дэгиттэр уолбут. Эшэйи ылан, кини оннугар дэ Алексей Содунов киириэҕэ. Алексей Содунов отто бэйэтэ Орто Халыматтан төрүттээх, Орто Халыма Арҕахтаах нэһилиэгэ, Арҕахтаах диэн онтон биһиги бары эмиэ бэккэйэн билэбит. Бу нэһилиэк отто этэн эбит буллахха эһэ арҕаҕа наһаа элбэх иһин Арҕахтаах диэн ааттаабыттар. Онон көрөн кэбиһин Алексей Содунов эһиги ниэтигэр. Хотугу многоборьеҕа бэс төгүллээх Россия Аар Дархана буолар Россия хотугу многоборьеҕа онон дьэ көрүн бэйэбит аҕыйах сыллааҕыта икки сыллааҕыта анаан-минээн эрчиллэн эрэр бу саха многоборьетынан. Оттон Алексей Созонов буолар бэйэтэ хотугу многоборьенан күүскэ эрчиллэбит уол буолар. Киниттэн сахалартан аан бастынан аан бастакынан хотугу многоборьеҕа Россия абсолютнай чемпиона. Бэс төгүллээх. Бэс төгүллээх. Онтон көрөн кэбиһин уолу. Бу уолуттан манна механавар мээнэҕэ киирбэтэ. Алхас кинини талан батылар. Бу уол оттон Николай Матананов кэнниттэн 13-үнэ дьыбыта кимэбитэ трамба ыллар түгэнигэр буол дьэ солбуйуохтаах этэ. Дьэрэ онтон халқы барабыт эһиги иннитигэр Владимир Шологонов. Владимир Шологонов оттон үс сыланнаах, икки сыланнаах түөр. Манна бүгүн оонньуулар эрмэ кэлэн кыттыыны ылбыта. Оннуттан кинини бээтин күүһүн-уоҕун биһиги эмиэ көрбүппүт. Быйыл уол арыы буутун этэ буста, сиһин этэ ситтэ. Уол эбиллэн иһэр. Уол быйыл механавар деп бээтин үчүдүк үчү өтүтэн көрдөрүүгэ яһынугун бээтэ кини Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх. Үөһээ Бүлүү Намыттан иккилэр манна. Үөһээ Бүлүү Намыттан төрүттээх. Айсен Ботуев Владимир Шологунов эмиэ иккиэн биир нэһилиэктэн сылдьаллар. Ону таһынан Айхал Бүлтэшев баар буолааччы буолтарыгыта кэккэлэһэ уонна оттон хаамыы уордара Любомир Николаев Үөһээ Бүлүү Намыттан. Онто Үөһээ Бүлүү Намнара куруук сайын аайы мустаннар Дыгын оонньуутун көрөр буолуохтаахтар. Бу оттон үрдүгэ метр 73 сантиметр, ыйааһына 74 кило. Билигин кини сүбэ икки хаастаах. Онон көрөхпүт, кини оҕо дьон көҥүл тустуунан күүскэ дьарыктаммыт уол буолар. Онон бу саха многоборотынан эмиэ кэнники кэмнэргэ күүскэ дьарыктанан Чурапчытааҕы спортивнай институту бүтэрдэ. Хэттон килиэт республика чемпиона буолар. Доҕоттор. Дьэрэ доҕоттор, аны туран биһи көрсөбүт. Тимофей Большаков. Тимофей Большаков Сунтар уонна Амма улууһун балаахтарын дьэ тэлиннитэн таҕыста. Быытын таһарын таһатын көрүн эрэ дьэ баһаамай төмүкүн дьэ Үчүгэй көрүҥнээх уоллара баһылаах ханна түһэ, приһэ олоҥхотон сылдьар Тимофей Большаков. Дьэ көрүн кэбиһин. Ото бу Тимофей Большаков бэйэтэ эмиэ кини мас тардыһынан күүскэ дьарыктаммыт уол буолар. Бэйэтэ оттон Амма Аммаҕа төрөөбүт, Огамат үөһэ Орто Халымаҕа тиийэн олоро сылдьар, уонна били Сунтаар аатыттан кэлэн киирсэ сылдьар Сунтаар күндү күтүөтэ буолар, Сунтаарга оттон Чурапчыны бүтэрэн ананан тиийэн үлэлээбитэ, уонна оттон онно халкы олохсуйан, дьэ билигин уол улахан спортсмен буола үүннэ. Онон дьэ көрөбүт уолу хантан киирсэрин. Тимофей Большаков оттон бу курак киһи биир хаамы муҥутуур чыпчаалыгар тиийбит курдук көрөбүн. Оттон холобура бу ат сүүрдүүтүн ылан көрдөххө, ат сүүрдүүтүгэр бу аттар тахаллар диэн Александр. Онно быстыннара быһыылара таһаалара олох чыпчаалга тиийбитэ көстөр Тимофей Большаков онно дьэ көрөн кэбиһ. Кэбээйи мастааҕыттан дьэ Дыгын оонньууларын былырыыҥҥы иллэр аһыллааҥҥа кыайыылааҕа былырыын эмиэ кыттыахтаах этэ гынан бу кыттаары сылдьан биир күн хаалбытын кэннэ дьэ эчэйии ылан оҥкотун оһорунан оу икки батыйалаах таҕыста Алексей Уваровский Уваровский дьэ Алексей Уваровский төбөтө Кэбээйи мастаҕыттан төрүттээх кини үрдүгэ метр 72, яны 75 кило көрөн кэби. Хандар олох былыргы былай кило бар ота. Оны куду. Былыргы туохтар сахалар ачыкылара бар эбит. Эбэннер. Кини бәтен 90 10 күнүгэр 1999 сыллаахха күн сирин көрбүт уол буолар кытынча сүбэкки сыллаахха хата кудугар лэхтик бастаабытын биһиги бары өйдүүбүт, биһиги бары кинини онно ытыкта ытыктыы убастыы көрбүппүт. Уолбут оттон эһиилигэр эчэйии ылан хомойуох иһин кыттыбата уонна билигин кини титулун көмүскүү сылдьар киһи. Алексей Уваровскай оттон титулун былдьаппакка эрэ туораабыта. Ол гынан баран оттон былырыын манна эмиэ миигин кытта олорор комментатор истибиккит. Уол эһиил хаһан да төннүөҕүм уонна бу мин оонньуум диэбитэ. Бүгүн оонньуутун мен үстэ төрттө хаһан да кыайыам диэбитэ. Ол гынан баран быйыл тоҕо эрэ Алексей Уваровский фаворит курдук көрбөттөр. Фаворит курдук көрбөттөр дьоннор. Ону бары ол киниэхэ эмиэ үчүгэй буолар. Буотта. Онно. Оо, те онно Александр Эн биир дойдулааҕын. Чурапчы чулуута. Байбал Дружанов иһинньитигэр тахсан иһэр. Быйылгы тоҕус томтор оонньууларын кыайыылааҕа эрэ олус эрэллээхтик кыайбыта. Хайдах эрэ быһыытын таһыттан көрдөххө эмиэ олох тупсубут этэ. Эбиллибит. Онотон күндү көрөөччүлэр этэр буоллахпына бу бу быйылгы Дыгын оонньуутун саамай ыарахан ыйааһыннаах уола. Аҕа 15 киллэ. Аҕа 15 киллээх уол таххан иһэр иннитигэр Роха метр 76 кини оттон от ыйын сүрбэ күнүгэр 1993 сыллаахха Чурапчы Сылаҥар күн сирин көрбүтэ. Биһи бу уоласы кисе таҕыстаҕына элбэхтик кэпсиэхпит. Онуттан олус дьикти киһи. Киниттэн манна саха многоборьетынан базовай көрүҥүнэн үксүлэрэ мас тардыһыктаах ыстыныктар кини базовай көрүҥэ футбол буолар долта. Футбол, волейбол, теннис, мээчик диэби куту. Онно. Армия кэнниттэн кэлэн мандьа, утумнаахтык эрчиллибит уол. О, дьара Ньурба Антоновкадан дьэ биир чалхай чата көрүгү курдук Ньурба мохсоҕоло иһигин етер Николай Обоев. Уол да сүүрэн көтөн таххан иһэр. Оо, үкүрэн эрэ. Оо! Онута Николай Обоев оҕо дьон күүскэ үкүнэн дьарыктаммыты биһи бары бэккэйэн билэбит. Көрөн кэбиһин уолу. Николай Обоев. Боттон атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара форма аҕалаары спордунан дьарыктаммытын бэйэтэ кэпсээн турарда Манчаары оонньууларыгар хэттон килэҕэ Ньурбаҕа киһи бэтэ эбитэ үһү. Онуота кини хэттон би киллээх очолорго ону Мээнэ сылдьан кини баран баран кытын эрэ диэбиттэр. Ону форма биэрээт диэбиттэр уол. Биэрэбит диэбиттэр мин форма иһэр кыттабын диэн онно Ньурба хамаандатын форматын ылаары уол тиийэн Манчаары оонньууларыгар олус үчүгэйдик кыттан. Дьэ, киһи хараҕар хатанардыы киирсибит уол эһиги ньэтиэр дьэ бу Николай Обоев. Николай Обоев оттон бэйэтэ жизненная позицията. Наар үөрэ-көтө сылдьар, наар кураж ыла сатыыр. Онно хараҕар олус уоттаах киһи буолар. Олох олус элбэх үгүрээччилээҕин билэбин Николай Обоева элбэх дьон Ньурбалар эрэ буолбакка, саха дьоно эмиэ, атыттар эмиэ дээн күүскэ ыалдьаллар. Опа, Алексей Соколов дьэ, Сунтаар. Маар, Маар күлүтэ эмиэ 2 3 сыллаах төрүөх уол. Алексей Соколову көрөн кэбиһин. Алексей Соколов диэн оттон былырыын бу уол хайдах эрэ хомойуох иһин аҕыйах хэннэ дуу аҕыс чаас хаапын кэннэ Дыгын оонньуулар кыттарын билбитэ. Алексей Варовский манна кэлэн разминкалаан дьон эчэйбитэ. Онуттан бэйэтин иһиилэ успайдаан кэллим диэн Сунтаартан, Сунтаартан айаннаан кэлбитэ. Сунтаартан түүн 4 чааска айаннаан кэлэр. Онно 11 чааска манна кытта кэлбит уол. Онуттан миэхэ бэһэ эмиэ былырыын кэлбит бэйэбин Отон Алексей Соколовын Артем Дьяконовы биир хаама отон инникилээх уолаттар буппулар дии. Национальнай многоборьеҕа Саха Республикатын чемпионун, Саха чоҥҥуларын икки төгүллээх чемпионун, Мирнэй куоракка ыытыллыбыт Соколов ыччат ыһыаҕын Манчаары ньууларын уолаттарга Бүгүн кини сүүрбэ биир сыллааҕы кыайыылааҕа буолар Артем Дьяконовы кытта кытаанах киирсии кэнниттэн басты бастакы миэстэ буолбута. Оу! Биитте кэдээр көрүҥэ суох. Тута беги. Онно оттон республиканы ылан баран интервью курдук ылбыппар Борис эппитэ. Бэйэбин кыайыахпын наада диэбитэ. Бастатан туран, мин сиэркилэҕэ үлэлиибин диэбитэ. Сэмэй, сэмэй, кыбыстанньа оҕус ол дьиҥинэн. Ол гаматта манна дьэ арый арыллыахпын наада, оччоҕуна баҕар кыайыам диэн этэр этэ. Көрсөбүт Кэбээйи улууһуттан төрүттээх. Үс төгүл үс ыстаныы көрүҥэр Россия спордун маастара Сахалыы ыстаҥаҕа Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера, Саха ыстаҥатыгар Саха Республикатын түөрт төгүллээх абсолютнай чемпиона уонна Саха Республикатын үтүөлээх тренерин Антипов аатынан ыстаҥалааһыҥҥа үс төгүллээх чемпион Ааспыт нэдиэлэҕэ Саха ыстаҥатыгар Борис Дюшков бииргэ төрөөбүт быраата Гарри олоҥхо оонньуутугар эр бэрдэ күрэххэ төрдүс миэстэ буолан турардаах. Онон бииргэ төрөөбүт бырааттар ыһыахтарга бэйэлэрин сүрүн олохторун көрдөрөллөр. Табыс ыччат фестивалын бастыҥ бөҕөс кыайыылааҕа эдэр кэскиллээх ыччат Яков Дмитриев. Яков Дмитриев, Кобяйский улус. Дьэрэ, өссө биир кыайыыга суоттанар уол кэллэ. Серебряный призер Игорь Манчары по якутским прыжкам, четырехкратный абсолютный чемпион республики Чахта, по нэһилиэгэ. якутским прыжкам и тройному прыжку, двукратный чемпион и призер международного турнира по якутским прыжкам, Серебряный призер чемпионата Дальнего Востока, многократный чемпион республики по прыжкам в длину и по тройному прыжку, победитель соревнований Бастун Догос молодежного фестиваля Яков Дмитриев, Кадяйский Улус. Көрсөбүт Үөһээ Бүлүү чулуу ыччата. Фаина. Саха Республикатын атаҕын үрдүгэр спордун маастара. Бүгүн оонньуутун икки төгүллээх призерун Айсен Батуевы. Айсен Батуев, Верхневилюйский улус, чемпион игр Манчары. Атаҕа үчүгэй, хапсаҕа үчүгэй, тааһа үчүгэй. Ытыктыр буну иккис буолбута маһыгар олох үчүгэй. Тутумҥа арыыча ыарахата көрүҥэ сүрүтүр үчүгэй оттон кини. Двукратный призер игр Дыгына Айсен Батуев, Верхневилюйский улус. Дьэ. Э, болҕойон көрүнэр бу тугунарын. Хаатыаҕа билин. Оу! Дьэ. Түһүлгэҕэ көрсөбүт Кэбээйи улууһуттан. Иккилинчи сүүрдэги сылга уолаттарга манчаарынныларын үрүҥ көмүс призерун, иккилинчи сүүрдэкки сыл уолаттарга национальнай тустууга республика күрэхтэһиитин кыайыылааҕын Былыр, былырын иккис буолбута, оннуттан социальнай ситимигэр бэйэтин сирэйигэр таһаарбыта. Үөрбэтим даҕаны, хомойботум даҕаны диэбитэ иккис миэстэҕэ. Дэр доҕоттор, хаамай дэркээн уолбут таҕаста сүрдэ. Артем Дьяконов. Кэбээйи улууһун Лүксүгүн нэһилиэгэ. Онно. Ултан. Лүксүгүн диэн оттон эмиэ ити Ньидьили эбэ кытытыгар турар нэһилиэк бэйэтэ оттон оскуола үөрэнэр сылларыгар Бу спордунан дьарыктанаары Мастаахы көһөн Николай Иванов салалтатынан күүскэ дьарыктанан атах оонньуутун маастара буолар. Онуттан бу Дыгын Югар эмиэ Артем икки үс нэдиэлэ кэриҥэ Николай Ивановка Мастаахы баран эрчиллэн кэллэ. Оннук аа, бу аҕай хонтаата бутта. Бэйэтэ этэринэн онтон Артем Дьяконов быйыл бастаабатахпына инникитин син биир бастыаҕым диэн этэр. Оны да көрүөхпүт. Быйыл Оу, Теона таас боотур иһигинитер. Горнай Магарха алта аан дойдуну иитэн таһаарбыт нэһилиэктэн биир представителэ аан дойду хас да төгүллээх кыайыылааҕа, икки төгүллээх чемпиона Дьулустан Ноговицын иһигинитиэрдэ тахсан иһэр. Таас Боотур таас көтөҕүтүгэр 205 метринэн дьан хаҕа иһэринэ уомукка бүтүн аан дойдуну бортон да соһуппут Дьулустан Ноговицын иһигинитиэрдэ таҕыста оннуттан Туох диэн өс хоһооно баар Александр. У каждого великого спортсмена есть последний великий бой диэн. Бытта. Онтон Дьулустан Ноговицын баҕар быйыл бүтэһик кыттар Последний танец дегенде. Последний танец. Онон көрөн көбүн уолу. Мен авата Дьулустан Ноговицын бээтин бүгүн күүскэ дорҕоонноохтук ааттатыыга, оннуттан дьон биһирэбилин ылбыт киһи буолан кини бу дьон энергиятын туһаныга емит. Хата харааран эбит. Ол Дыгын оонньуулара кэлиҥҥи сылларга аһары хайынна дьэ. Аһары дьон болҕомтотун тардар буолла. Эдэрдиин, эмэнниин, кырдьаҕастыын бары билэллэр. Кимнээх кытталларын, ким хайдаҕын, суруктарын, таастарын, хатта сылдьалларын, онон дьэ хайдары бу. Төрүтүһүтэ астык. Уолаттар бара таҕыстылар 12 финал кыттылаахтара. Онно уоттар дьэ. Урунан кэбистилэр. Эһиги бэйэ караҥытын Дьулустан Ноговицыны көрөҕүт. Таас боотур. Дьулустан Ноговицын оттон хапсаҕайын урут Дыгын оонньуутугар хаамыы ыарахатын ыарахатын көрүҥэ хапсаҕай кулаана билин хапсаҕайдаан тустууга долгуйбаппын диир. Тутум эргииргэ уонна сүүрүүгэ туохтаахпын диир. Ол гынан баран тутум эргииригэр быйыл 6-11-и ылбыты соһуйбутум. 6-10 таһаарар уол манна 4-5 баар. Онно. Кини 6-11-и бу күрэхтэһиигэ быйылгы Дыгын оонньуулары эргийдэҕинэ 5-6 киһи киирэн сөп. Оннотон мас тардыһыта баар киниэхэ бүгүн. Онто бу туораттан Марын эмиэ Александр Ехатын аһарбыт диye. Ханна қара туораттан көрдөххө Дьулустаан арыы лекатическай көрүннэригэр тугун уурбут күүскэ күүскэ үлэлээбит иннигинэн мас тардыһыытыгар арыы болҕомто уурбатах буолуон сөп. Ол онтуота дьэ мас тардыһыытыгар таайыаҕа. Оннотон дии саныыбын дии. Таайыаҕа дии саныыбын. Онтуттан Тимофей Большакову кытта манныгы эргииргэ көрсүһүүтэ. Ол дьэ бастакы эргиир хаамын тыгаһаннаах хапсыһыыта мас тардыһыыга буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэр орто билигин тутатына үс төгүл үс ол кэнниттэн тутум эргир уонна дьэ мас тардыһыы. Хайдары халлааммыт эмиэ туран биэрдэ. Манна салгын тыал сипсийэр. Ыллаах биллэр сүүрүүгэ Вячеслав Громов турар ат ат сүүрүүтүн улахан фаната. Дьэ бу Дыгын кэнниттэн кини атыга сүүрүөхтэ. Күндү көрөөччүлэр орто быйылгы сайын биһиэхэ олус спортивнай сайын буолаары турар диэн этиэхпитин баҕарабыт саҕаланна. Ол курдук Азия оҕолорун күрэхтэһиитэ иһиэмэ телевизоргытынан күн аайы көрөр буолуохтааххыт. Бу Дыгын оонньуулара Олимпийскай оонньуулар аны хайын ыытыллыахтара. Футболга Европа чемпионата ыытылла турар. Игры БРИКС буола турар. Дьэ барыта даҕаны олох биир кэмҥэ буолла. Онон эһиэтинэ барыгытын спорда таптааччылар эҕэрдэлиибин. Бу маннык элбэх событиелаах, спортивнай событиелаах сайын буолбатаҕа ырааттаҕай. Оннук доҕоттор. Дара худьялары миэстэлэрин булаттаан эрэллэр. Билин бастакы көрүмөттөн бары биллэрин курдук үс төгүл үс буолуоҕа сэрэбэй иллэрээ күн ыытыллыбыта. Пресс-кииҥҥэ сыалай пресс-конференция уонна томаннык дьэ прямой эфиргэ аһаҕас быһа эфиргэ дьэ буолбута сэрэбэйбит. Дьэ, күндү көрөөччүлэр үс төгүл үскэ билигин барабыт уолтар тахханнар аҕыйахтар разминкаланаллара буолуо эбэтэр разминката барбыт төнөтө көрүөхпүт инникитин аҕыйахтар разминкаланааччылар уолтар биирдии иккили забега оҥоронно көрөөччүлэр о дьэ үс хатыҥҥа өссө да элбэх киһи кэлэ турар олохтообус толору ханан даҕаны туох даҕаны быс хайаҕас баппат сиринэн элбэх киһи мустан олорор онон мин санаабар манта киэһэ дьэ өссө элбэх киһи мустара буолуо Ону төкүндү көрөөччүлэр, билигин кылгас рекламнар тохтобул кэнниттэн төннөн кэлэммит хаатыр даҕаны биһиги Дыгын оонньууларын көрүөхпүт доҕоттор. Игры Дыгына. Больше, чем просто спорт. Утум Плюс. Больше, чем просто дом. Откройте договор сбережения в Аргыс-Кредит на будущее ваших детей. Растите вместе с нами. Аргыс-Кредит. Ваш спутник в мире финансов. Звоните 32 52 00. Специализированный застройщик «Эволюция» представляет новый жилой комплекс «Сайды». Это современные квартиры комфорт-класса с удобной инфраструктурой в 5 минутах езды до центра города. В нашем жилом комплексе имеется все необходимое для комфортного проживания. Спортивная площадка и игровая зона для детей. Для удобства и безопасности автовладельцев мы предусмотрели отдельное здание для парковки. Откройте дверь в свою счастливую жизнь вместе с жилым комплексом «Сайды». Эволюция на шаг впереди. Күндү Сахам сирин дьоно, от ыйын түлбэ сүүрбэ биир күннэригэр Якутия Экспо бастакы недвижимость выставкатыгар ыҥырабыт. Тоҕоостоох түгэни куоттарыман. Ежедневно мы объединяем тысячи людей. У каждого из них свой путь. Мы благодарны за то, что вы выбираете нас. Мы гордимся тем, что каждый день помогаем вам на вашем пути. Туймада нефть. Только настоящая. ГУП РЦТИ – это республиканская БТИ с 96-летней историей. Оформим документацию вашей недвижимости с максимальной скоростью и удобством. Топосъемки, техпаспорта, межевые планы и многое другое. ГУП РЦТИ – эксперты по оформлению имущества. Шли друг за другом гости из разных краев. Да блюда не виданы. Да не нравилось ничего красавице. Якут Боке и его вкусная свинина. Это наша Мархинская. Игры Дыгына. Больше, чем просто спорт. Утум Плюс. Больше, чем просто дом. Сүүбүн сүгэн буолун көрсөххө диэри. Дьиэбит страховката хайаста? Оо, ча, көрбөккүн да олох успейдаабакка сылдьым. Ханнык снилэ сылдьыам, э? Оо, дьэ итинник сааскыттан баһа соһо сылдьаҕын дии. Оҕобун туппутунан бэйэм барарым чугаһаата. Офиска кэлэр наадата суох. Докумуоҥҥутун хаартыскаҕа түһэрэн ыытыҥ, эһиги оннугутугар оҥорон биэриэхпит. Көрдүҥ? Давай ааттарын сурунуохха сразу, уонна мин бүгүн же ватсаптыым. Саха страховка. Олоххор эрэллээх буол. Дьөгүннүк көрөөччүлэр оттон биһи кылгас рекламаны тохтобул кэнниттэн бүгүн оонньууларыгар Туймаада хочотугар үс хатыҥҥа төннөн кэллибит. Билигин онтон аҕыйах мүнүүтэнэн, аҕыйах бириэмэнэн үс төгүл үс көрүммүт бастакы сэттэ көрүммүтүттэн бастакы көрүммүт саҕаланыаҕа. Ол курдук оттон бастакынан Айсен Ботуев ыстанаары турар. Эһиги экраҥҥытыгар Борис Дюшкову көрөҕүт доҕоттор. Бу кэнниттэн тутум эргир, уонна ол кэнниттэн мас тардыһыта. Сэрэбэй буолбута диэн аһардыбытым диэбит иллэрээ күн. Онно Айсен Ботуев үс төгүл үскэ бастакы нүөмэри таһаарда, тутум эргигэ бастакы нүөмэри таһаарда. Онуттан иһигэр кыайбыт курдук этэ. Бастакынан барарыттан дьону кэрэтэр дьигинэн үчүгэй баа буллабыт да. Үс төгүл үскэ, тутумҥа Огомон тутум эргииргэ бастакы барар ордук дииллэр. Тоҕо этэргэр иккис барбыт киһи эн эргийбиккин кэннэ тэбис тэҥ эргийдэҕинэ бастакы барбыт киһи Ол гынан баран оттон преимуществолаах буолар. эккирэтэр киһи эккирэтэр диэн булла. Икки хаалы, үс хаалы этэллэр. Биирдэ киирдэххинэ Тох, Александр Налог, хим биир уолтар тох бар күстэринэн барытынан бараллар. Ол иһин, ол иһин куруук бэһин алта бэһин алта наар иһин бир хас дыгын оонньуутун аайы тэҥ эргийбит киһи баар буолааччы бытта. Ким бир тоххун барытын даганса уураҕын, тоххун барытын туох баар күүскүн барытынан вылежкынан энергия былаан. Эһи бәді караңгыта Владимир Шалгунов көрөт. Тубу Владимир Шалгунов бигэ төрөөбүт убайа. Иван Шалгунов. Иван Шалгунов эмиэ республика бүкүстэ мадьыныта. Онотон Владимиртан ыйыппытым. Тоҕо Уйбаан Дыгын оонньуутугар кыттыбатый? Тоҕо муннугубарын дьарыктаммата диэбиппэр, кыратык кэтэһэн икки-үс сылынан дьэ уол бээтин көрдөрөҕүйэ. Холонон көрөөччү отбордорго кыттааччы. Оо, Тимофей Бочков көрөн күһүйүндэ. Олох муҥур чыпчаалга, муҥутуур чыпчаалыгар хайда. Мин көрөбүн. Манна то хас биирдии спортсмеҥҥа секунданнаах буолаллар. Дьэрэ уолаттар соторута киирэннэр санаан саҕалыахтара. Сазонов Алексей ыстана сылдьар. Манна бу уолаттар ыстаналларыттан Алексей Уваровскай ыстанара өрүү атын буолааччы. Хаддар илиитинэн Атыннык далбаттыы далбаттыы барааччы. Бурдууругар илиитин утары. Атыннык барар. Дьэ, быйыл хаддара Александр үс төгүл үскэ уолтар үчүгдүк ысталлара буолуо ханныгын тоҕо этэргэр бу Бэйэм харахпынан көрдөхпө хонуу арыы сыырынньа курдук. Арыы даҕаны аллара түһүүбүт Үөһэттэн аллара түһүүлээх ута халгыммыт кэннибититтэн сипсийэр. Онно хаддар уолаттар көрдөрүүлэрэ үчүгэй буолуон сөп эбит диэммин манна бэлиэтии көрбүт. Ол гынан баран онтон көнө дорожкаҕа үөрэммит киһиэхэ маннык арыы сырынньаҕа сыннар төттөрүтүн ыарахан буолуон сөп. Ыах балаһыанньатынан барар диэххэ сөп холобурбута. Оннук. Былырыын оттон бастакы түһүлгэҕэ урукку сылларга туохха ыытыллар этэй? Дорожкаҕа ыстаналлар этэ, эриһинэҕэ. Манна дьэ бу ыһыах балаһыанньатынан күөх окко ойоллор. Онно эмиэ оттон ол бары тэҥ условия сылдьаллар. Яков Дмитриев биирдэ ойоро дуу, иккитэ ойоро дуу, үстэ ойоро дуу. Ол эмиэ оттон Бэйэтэ көрөн ыстаныаҕа. Дьара Айсен Ботуев сотору кэлэн, сотору тахсан ыстаныаҕа. Айсен Ботуев оттон манна силовой көрүннэри ылан көрдөххө, мин олох төбөбүн быһа эргиссиэхпэр диэри истибитим курдук становой тягата 275 кило, Александр. Становой тягата 275 кило, тяга блок 330 кило, олорун аата присед 230 кило, онуттан жим лежа 165 кило. Санаан көр, Александр. 165 кило. Жим лежа олох. Жим лежа Онон дьэ көрөн кэбиһэн уол быһыта таһата даҕаны олох күүскэ эбиллибитэ көстөр. Онуттан Айсен Батуев бэйэтэ 1999 сыллаах атырдьах ыйын сүлбэ күнүгэр Үөһээ Бүлүү Балаҕаннаҕар күн сирин көрөн Балаҕаннаахха оскуолаҕа киирэн баран салгыы кини Намҥа көһөр. Кини ийэтэ Олимпия Анатольевна Батуева быйыл аан манныгытын дьэ бу үс хатыҥҥа кэлэн уолугар көрө олорор. Ол иннигэр наар телевизорынан бу биһи саҕа дөрүннэһитинэр компания каналбытыгар көрөр. Аҕата мэлдьи буолааччы. Аҕата мэлдьи бар. Гаврил Ботуев. Кэннигэр да турар буолуо. Аан дойду мастардыһыга бэтэрээннэргэ былырыыҥҥы иккис миэстэлээҕэ. Онно. Табаарыһа эмиэ баар буолуо манна. Табаарыһа тренера. Дьэ, Сергей Химене. Сергей Семенов. Мэһэй Боотур. Мэһэй Боотур. Манна иллэрэ улахан айдаан таһара дьүртэ буо. Хайан даҕаны ахтан аастахпынан табыллар сүүрүүгэ били эркиҥҥэ, эргииргэ арыы былаах иһин таһынан сүүрэн хаалан дьэ улахан мэһэйдэри оҥорон Мэһэй Боотур диэн норуот таптаан дьэ ааттаабыта. Онтон кини билбэт киһитин хоох буолуо. Сахайыгар оннук була. Же Майкл Ахын это оттонда. Дьэ Россия мотуя барда басыгы попыката. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир. Хада. Опа! Нари хуйтан ахтан баалаах. Оннук ари сыһах. Айсен Ботуев биир уратылаах кини эптер эбин иһээччи. Аа, оннук аа, манна станарыга. Куруук эптен эбин иһээччи. Он дебили истиэххэ результатын түмүгүн. Айсен Ботуев көрдөрүүтэ 32 метр 14 сантиметр. 32 метр 14 сантиметр. Кини 34 ылааччы. 34 ылааччы Айсен Ботуев. Дьэрэ Байбал Дружанап биир хаамыыта бу күрэхтиигэ хаамыы ыарахан ыйааһыннаах буолбута 15 килэ. Буол оттон үс төгүл үһүгэр эмиэ куруук ыарырхатар. Ото быһырыга хайда буоларын көрөбүт. Сылантан оттон Александр бээн билэҕин Иннокентий Макаров баар булаады. Дыгын оонньуутун үс төгүллээх кыайыылааҕа. Онон те Иннокентий Макаров туйаҕын хатара сылдьар уол диэн. Этиэххэ наада оннуттан сыланнаттан аатырбыт спортсменнар Егор Пономарев ба. Бытта. Россия чемпиона. Дера Егор! Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Оппа! Егор Друзьянов. Ону турсанна. Павел Друзьянов диэн. Байбал Друзьянов. Быйыл бу айын Чурапчыга иккис төгүлүн тоҕус томтор оонньууларын кыайыылааҕа буолбута. Байбал Друзьянов көрдөрүүтэ ровно 32 метрэ. 32 метрэ. Оттон Айсен кэнниттэн иккис иһэр. Иккис месте Дьара. Байбал Друзьянов. Дьара. Сунтартан Тимофей Большаков. Тимофей Большаков көрүөххэйиҥ. Хайдах уол ыстанарын. Сунтар Аллаҥата. Аллаҥата үллиир. Тренердиир. Мас тардыытынан, сахамна говоретынан. Дыгыҥҥа оттон үчүгүн кытта сылдьар сүбэ биир сүбэкки уонна кыттыбыта сүбэ үс сылга сынньанар уонна бу сүбэ түөрт сыллаах сылга дьэ оккут оҥостон кэлэн кытта сылдьар. Бэйэтэ Саха Республикатын мас тардыһыыга уонна Саха Республикатын муннугу спордун маастара буолар. Тимофей Большкову көрөбүт. Дьэ көрөкөй. Үс. Оо, қада. Ай, Бүтэһин ыстаматай. Бүтэһин ыстаматай. Долгуйан хаал. Оо, өссө бүтэ сымыты олор отут үстэн лаппа таһаарар эбит. Таһаарар эбит. Э, боллун. Бүтэһин Буолааччы яха, буолааччы яха. Соһуччу. Төбөтө Тимофей Большаков Сыбатай нэһилиэгэр орто холмаалар дьубут. Алексей Сазонов. Алексей Сазоновы тоҕо бу Дыгын оонньуутугар кыттаҕын диэн эппиппэр үс сыллааҕыта дойдубар улахан баа баһаар буолбута диир орто холумаҕа. Оннуттан мин онно Дыгын оонньуута чемпионум эбитэ буоллар нэһилиэкпэр элбэх киһи кэлэн көмөлөһө диэн этэн турар. Онон мен олох атын санаалаах киһи да. Бууртан кобар көһөр кыратык сиһи уйбата дуу хайдах дуу Осена кыры бүдүрүйэн ылла. Ол гаман аахтылар. Э, разножка диэн ити. Икки тахсарын табыйан. Үктэнне Урена эмиэ аахсыллыбата. Попытка, доҕоттор. Дьара Яков Дмитриев бу олохто биллэр астанар баҕаһан аллах адьа буохтаах бу үс төгүл үскэ. Көрөн кэбиһин Яков Дмитриев Кэбээйи. Дьэ, Кэбээйи улуһун чагда уола ыстанан эрэр. Ото бу Яков Дмитриев бэйэтэ Усейн Болт, Джонатан Эдвардс уонна Карл Льюис курдук уолтары фанаттыыр эбит. Оо, қада бу, туға жахая. Бу. Рекорд. Бүгүн онтун рекорду да буолан сөп курдук. Тебит да. Әдә кем биле. Ото 35-тен лаппа тахтан Отут танылла баһала. Диэн көрөбүт. Рекорд Егор Филиппов. 37. 37 метр. Хас сантиметр этэй? 37. Тен лаппа тахтата. 37 5 сантиметр этэй. 35 метр 97. 35 метр 97. Яков Дмитриев. Мен ана тоже стан стамата болу. Дера Артем Дьяконов, 2004 сыллах төрүк ол отутаҕар эрэ буолуттан оҕолорго саха многоборье киисэрэтэ быйыл оттон Кубок чемпиона иккис место буолла. Онно иккис место буолбутугар дьон соһуйбатаҕа тоҕо эрэ Күүстээх састаапка иккис место буолбута. Икки. Үс. Оо, хана, үчүгэй, 30 уһулла баҕалаах. 34 түстэ. Артем Дьяконов эһинитер бастакы холотун олохтоото уонна бүгүҥҥү күрэхтэһиибит саамай эдэр боотура 2004 сылла күн сирин көрбүтэ. Яков Дмитриевич. Эккердер эбит 32 метрэ Jordan 9. Оо, 32. Jordan 9 диэтилэр. Яков то Олох үчүгэй гыснааччы өттүмэ ытта. Артем де. Артем, отут төрттөн таһарааччы де. Дьэ Владимир Шологонов. Николай Обоев, Нюрба. Тоон киллэрээхтэргэ аҕыйах республика чемпиона буола сылдьыбыта. Тобу Онно Владимир Шологонов кинини Эверсова Оксана Федоровна дьарыктыыр. Онотто кини хайанааны эттэххэ хатанар диэн эппитэ. Ари сэмэй оҕус. Көннөрү буолла курдук. Бэйэтэ бэйэтин астыммата курдук. Мен аҕа билин аҕата Владимир Васильевич Шолгонов уонна ийэтэ Мария Ивановна олох уолларын олороллоро улу, көрөллөрө улу. 31 метр 24 сантиметр. 31 24 диэн Ари. Николай Обоев. Яра Тёх Нюрба ыччата. Нюрба дьоһун ыччата. Николай Арас хочоллорго дьэ Николай Обоеву. Быдьаһы быдьалаллар этэ доҕоттор. Онно. Онтон мээнэ ылбаттара буолуо. Эн туора билээн дэхтэрэ. Былырыын үс төгүл үскэ оттон үс миэстэ тахыбыта. Быйыл хадда барар эбитий, хаддара Оо, хада ол барда да барда. Биир. Оо, Николай Боя биһиники. Олох үчүгэй барда да. Отут күт. Лаппалла. Отут үһү ылла. Мин көрдө, мин көрдөппө. Тебейин билиэхпит. Онно. Уол бэккэ барда да. Аны ити туга застова олох үчүгэй Онно. Олох кырына тиийбэтэ. Отата хонньутун маастара. 34 метр. 34 метр 15. Хада. Николай дьэ олох форматыгар эдэр көстөр. 34 15 чугатар. Бу ол чугу. Хада. Алексей Уваровский. Алексей Уваровский оттон дыгын оонньуутун чыпчаалын ыла дабайа дьыбыт киһи буолар. Икки аттыгар маарын кэпсээн аһарбыппыт. Амтая дьыбыт. Амнук. Оттон Николай Иванов биги төрөөбүт ийэтин, эдьиийин оҕото буолла дебутта. Николай Иванов кинини дьарыктыыр. Көрөбү курдук оттон Алексей Уваровский хадда барар эбити. Бу, олох атыннык барар. Биир, икки, үс. Николай Биир, икки, Алексей Уваровский оттон үс. Опа, биги төрөөбүт эдьиийэ. Отут уһулла баһылаах. Эмиэ тохонньутун мастера буолар. Онон дьэ Алексей Уваровский көрдөрүүтэ Терестебит. 32 метр 64 сантиметр. 32 метр 64 сантиметр. Алексей Уваровский. О, олох. Батаан краскалаппыт. Осунна маннык хаддагара туох оҕус. Ураты оҕус стиллээх буолбут да. Дьону соһутарын. Сөбүлүүр. Сөбүлүүр. О, жара таас боотур баран эрэ. Таас боотур манна диэбиттэрэ эрдэ. Көрөөччүлэр элбэх киһи диэбиттэрэ манна да. Дьэ уол барда. Дьулустан Ноговицын барар. Биир, икки. Оу! Халут. Дьулустан онуттан самый бөрөлөрө буолар хаамайга хастаахтара бу быйылгы составка. 34 састаахта. 34 хастаах. Үс ол попытка атла ди. Үс ол Дьулустан, Шалогонов уонна уонна ким? Большаков. Төрт уол эбитте. Алексей Сазонов. Аа, оннук эбит. Дьэ Алексей Соколов, Сунтар, Марк Өлүн ыччата. Бу ол эмиэ оттон олус интэриэһинэй. Спорттан кэлэн кытта сылдьар курдук кини. Настольный теннис представителя. Во. Хадыр чумбу бадыкстанна же. Же. Ыһыта-ыһыта хоох. Кыра каралаан сыл аайы дьэ Эптербен иһэр. эптербен иһэр яһана арый тахсан эрэр дьэ буутун этэ буһан. 31 метр 98. 31 метр 98. Куһаҕан ох. Дьэ көрдөрүнү көрдөрдө. Да, Борис Дежков. Көрөххө Борис Дежков. Борис Дежков Амма чапчылҕана. Онно. Икки солонуга бэрдилер Айсен Бадуя. Үс төгүл үс көттө кини хаамай бастын көдөрүтэ 30 метр 5 сантиметр этэ. Оны билин онтотун тупсарыктаах. О, ырах батастанна бутта. Дьэ. Хада! Бәтин тус рекордун лохтоото. 31-ге чугаһатта буолаах. Онно. Киниттэн сантын харабын хаамай үс төгүл үскэ бастын көдөрүтэ 30 метр 5 сантиметр. Борис Дежков. Слава Дьяконов былырыын бастыырыгар атах онньутугар 11 месте буолбута. Ону ханаан бис Дьулустан. Хада 32 метр оҕонос Борис 32 Дежков. холо! Бәдиттен, бәдин рекордуттан 2 метртен тахханыстанна да. Икки солонуга Эграбыт үөһээ Бүлүүттэн Айсен Батуев. Дьэрэ уота тута. Иккис холунуллара. Онно. Барар. Айсен Батуев маннаги ыстаныта. Оттон бигэ төрөбүттөрдүлэр. Айсен Ботуев убайа Олиган Ботуев оттон 4 сыл. Ага, дера барда уол. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Оо, күтэ. Эме барда да барда да уол. Оту түһү ылла да. Оту түһү. Кәкем биле били. Туп болун сөп. Эптер эбен иһээччи. Айсен быйыл оттон Бүлүү Боотуругар кыттан үһүс миэстэ буолбута. Бүлүү Боотуругар үһүс миэстэ буолбута. Онно бу Дыгын Үтор 32 тоҕуон хас сиэтэй? 11 сантиметрынан эбэн биэрдэ. Ити, Кутуйах хаамытынан да буоллар 11 сантиметр үчүгэй бай буолла. Александр Асен хаамын бастан көдөрүтэ 3 төгүл 34 метр 9 сантиметр. Олох 35 түһө өтүп буолбут. Дьэ Байбал Друзьяны көрөбүт. Байбал Друзьяна боттон. Ровно 32 метрини ойбута. Тас көтөгүтүгөр дьэ Байбал Друзьяны күнөтүг атчы. Нар оттолох бүтэһикке диэри ньоҕойдоһон көмүччү кирэччи бутта дыгын онньутугар дьэ. Отбору ааһан. О, олох эмиэ. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Оо, күтэ уол эмиэ. Куһаҕан отук барда Байбал Друзьянов. 32 тиийбэтэ буолаах диэн Оннук аа, 32 тиийбэтэ буолаах. Да бу Дружановтар былыр былыргаттан оттон тустуктар булла дебутта. Таай оттон Михаил Егорович Дружанов СССР спордун мастера болар. Уйбан Дружанов оттон көҥүл тустуу хапсаҕай улахан мастера. 31 93 не буолла. Бастакы көтөрүүттэн 7 сантиметр арый тиийбэтэ. Дэр Тимофей Большов хаддар маан запаста падыстым. Ол гынан баран Тэкке самак хабыта. Хаябыта ол ыстаныытын ойуутун аахпатахтара. Билигин дьэ. О, үс төгүл үскэ били ковар бүтэк сынытыга самака хабытай. Оннук. Ол иһин Аҕыстар ыстамыт. Хайаан да зачет берен надо бытта. Аҕыстар ыстамыта онно хаддар энне отут киҥи үнчүгэ хаб курдук этэ бытта. Тимофей Большаков. Уолу көрөбүт. Тимофей Большаковка элбэх улуус ыалдьар диэн сабаҕалыыбыт. Мунтаартар, Кини Аммалар, Таатталар эмэ бааллар. Эдэр кэскиллээх тренер буолар. Кини оҕолорутта билин Россия, Азия, аан дойду чемпионнары кытта иитэлээн таһаардады. Онон толо олус грамотнай. 2, 3, 1, 2, 3. Заман хаддар марын бастыгыдыр олук жүйді бар бұта. 31 аңар ен курдук ойду баһалаах диэн көрөбүт мантан. Тефе Бочко бұта курук сербейім ырхан болачы этен турар. 31 метр 97. 31 метр 97. Тимофей Большаков серебейин куһаан диэччи дии. Онон быйыл эллэрээ күн серебей буолбутугар бэйэтэ серебей таппатаҕа секунданы таттабыта. Ол секунданы үчү баатыттардан иһэ мас тардыһыытыгар дьэ кими Дьулустааны таһааран биэр булла. Оу, басыгар кииргэ. Ону күлэллэр иккиэн. Да бары да күлбүттэрэ. Алексей Сазонов дьара уол барда 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Оппада! Олох. Бэккэ түстэ. Бэккэ түстэ. Отон бу ме Алексей Содунов ме олус спортивный хажантан түрүттәхтә. Хотугу многоборьега северный тройной прыжок тен бар. Эти бес көрүннәхтер, онда северный тройной прыжок тенге. Бу кини убая холубура Созонов Константин Константинович мастер Манчары чемпионы болар. Убая Георгий Николаевский боксага сиги тоттон. Россия хас төгөлләх чемпионы призеры болар. Стручков да. Оннук Стручков. Онна бу Дмитрий Шадрин. Ити бары бир аймакта. Эми олус күчтәэх хадьааннар эбит. Уоллара дьэ Алексей Созонов быйылгы оонньууларга киирэн орто халамалары дьэ долгута сылдьар. Оо, хайдах эрэ уол. Бу. Опа! Уол дьэ олох. Сальто оҥорон истэ Артем Дьяконов. Ата бу күрэхтэһии иннинэ Кай Адамовы көстүбүтүм. Бу түһүлгэни үөрэтэ сылдьар этэ, ойор сирдэрин. Онно арыы маннык ити сырынньа буолан ыарахан оҕус буолуо диэбитэ. Үктэниигэ, онтон тахсыыга арыы бүдүрүйүөххэ сөп диэн. Онно бу Артем Дьяконов. Дьэ Владимир Шологонов. Уолу көрөбүт. Бу элбэхтэ республика атах оонньуутугар кыайыылааҕа призера буолар. Оо, хада бу. Шологонов. Шологонов тиһак дириэктэрэ диэбэтэ. Николай Обоев билиҥҥи туругунан иккис миэстэҕэ Яков Дмитриев кэлиттэ. Николай Обоев дьэ ити марын этин аһарбытын хочолгула быдьаһы быдьаһы ылылар да дьонно. Аман Зекорович уолу. Николай Обоев зараженный ол. Мастадыһыгар эмэ күүскэ эптэ. Хапсаҕайыгар эмэ олох үчүгэй буолла. Хапсаҕай көртөйдүн көтүппэт да. Барыта кисаадьа. Оо, бәтэ хайаабата. Довольный хо. Кырана тиийбэтэ буолаҕа дии. Бастакы көрдөрүүтүгэр. Бәтэ довольный хо. Оннуттан Николай Боев хаддар сылын соруйун көрдөххө Яков Дмитриевич кэрэтэрдии сылдьарда. 34 метр 10 сантиметр. 34 10 диэн үчүгэй. Ол гынан баран бастакы көрдөрүүтэ олох чааҕыл этэ. 34 тоҕонтон тахса этэ. Дэр Алексей Воровскай. Алексей Воровскай хаддара арый доройдау курдук бутта. Арый барҕай тиит курдук уол күнтэ күн аайы улаатан иһэр. Олох хас биирдэ хамсыытын көрүнэр этэ. Олох бутта. Автошындай. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Оу, ты бүтэрэн хаалла. Опа. Тэме уол бээтин көдөрүтүттэн астыммата. Үөрбэтэ. Чемпион кубогар Бороҕоҥҥо Алексей хайдах эрэ орто хоустук кыттыбыта. Онно оттон эппитэ, арый харыстана хоус кытынным диэбитэ. Девкарлыхы эрэ наада диэн Онтон ол гынан бүтэһик отборга дьэ олу олус эрэллээхтик кыайбыта. Бүтэһик отборга кини бастаабыта. Атаҕын хардары бүтэһиккэ үөһэ баайа. Туоранан баран халла. Дьэ Жолстан Наговицын попыткалаан биспитэ марын. Билигин дьэ ысталарын көрөбүт. Дьэ Жолус кытаат. Онно. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Уол тиһэҕэр тирэттэ. Ол эрэн туох оҕусти? 31 иин буолла оһола. Отуттан таһаарда. Таас Боотур дьэ. Уонна онуһун кытта сылдьар Дьулустаан. Бу ото чемпион кубогын олох араллаахтык кыайбыта. Охсаатыгар, мас тардыһыытыгар, таас көтөҕүүтүгэр эрэнэрдэ. 31 биэһэн диэтилэр. Биир биэһэн. 31 биэһин. Алексей Соколов. Дьэрэ, Алексей Соколову көрөбүт. Бэтэттэн бу СУФУ Горнай институту төрдүс курсун студена буолар. Алексей Соколов. Оҕолор бытааннык барар дии хаддагара. Ууннаннаан. Үчүгэй баазык. Омос туманды ханаан көрдөххө үстэ кылыйаҕын үстэ бурдугун үстэ кубахтыгын гына бары техникалары атын атын 12 уол кene атын атын Ити бу нина Алексей Уваровского сүүрэн барбыт бу олох аргый дүйүөмэ сир кырсынан а Чөө баадыгыстана Борис Дюшков хада. Оо, кутумуол олох Дюшков атаҕын олох хайаабыт. Тупсарбыт. 30 метр бэһин этэ бу нина рекорда. Билим буллааны дьэ 32-ттэн лаппа таһааран барахан дьэ. Билим маннык лан көрдөхө 5 игер олорор дьэ ата хонньутугар. Борис Дюшков. Хайда? Хада 33 метр 35 сантиметр. Дьэ доҕор, Борис Дюшков. Борис. Ата хонньутугар кини кутталламы да. Оннуга ата хонньутугар киниттэн аҕыс иһи кийдэҕинэ үчүгэй көдүрүйэ курдук буолар буолла. Дьэ вот билин көрөбүн курдук олох баһаамы түһэ сылдьар Борис Дюшков. Тутумар барыаҕа. Тутумугар барыаҕа. Маһыгар үчүгэй. Хана. Маһыгар олох үчүгэй буолла. Бастакы күн кэнниттэн фаворит да буолан хаалан сөп. Бытта. Чолоханы быһа саҥарбаппыт. Көрөн истэн 2, 3, 1, 2, 3. Оу, Асен Батуя. Сэрэйбиппит курдук Яков Дмитриев көтүппүт эбит. Көтүттэ, көтүттэ. Көтүттэ, онон та. То манна туох чечилерде. 203 попыккар санахан эме элбэх күүс баранар. Оо, онурук булла. Взрыв булла барта. 3 метр сүрбэкки. 33 метр сүрбэкки антымат. Миши. Ону олохта. Олох үшө. Төрдүс, төрт егер бар болта. Бу результатына кене билиңи тургуна. Тимофей Большаков. Дәрә Тимофей Большаков. Байбал Дружанов кәттә станыга. Байбал Дружанов дикерен станырыр. Дьулустан бүтэ иһэрдэ. Оттон Байбал Дружанов Чурапчы, Чурапчыттан оттон Иннокентий Макаров, Петр Старостин курдук чаҕылхай многоборстар муҥутуур чыпчаага тахха дьыбыттара дыгын оонньуутугар Байбал Дружанов оо хада уола иһин эптэ Куаан уотук барда. Байбал Дружанов Арый силовой көрүннэр элбэхтэрэ эбит оҕолор дии буохтаах. Бытта. Куруук. Буолуттан күһэ уоҕа баар. Ону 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 бигэргэтэн оттон тоҕус томтор оонньууларын иккитэ куллаах кыйылаабылар. Тоҕус томторготтон барта арый беремини көтөҕүү өһөс торбос диэби курдук көрүннэр. Владимир Федоров эйин курдук чалхай. Дэ. Мохсоҕоллору кыайталаан онтон кини иккитэ кубуруччу бастыһыта. Тимофей Большаков, дьэрэ Тимофей Большаков. 31 тоҕуон сэттэ. Ойбута иккис холонутугар билинче бүтэһиккэ рискуйдуон сөп. Амма абаҕатын уола. Абаҕаттан Амма абаҕата олус үчүгэй кырыһыабай сиргэ сытар. Огома кини Сунтаартан кыттар. Огома кини Сунтаартан кытта сылдьар. Сунтаарга олорон оҕо боотун иитэн таһарда. Кини Чурапчыны бүтэрэн онно ананан физкультура учууталынан үлэлии барбыта. Онуттан Былырыын ыал буолбута. Былырыын ыал буолла. Мичийэ диэн эмиэ мас тардыһыы. Сунтаарга дьолун булла. Дьэ, оннук. Мичийэ манна эмиэ хайаан даҕаны көрө ыалдьа сылдьар буолуохтаах диэн бүк эрэллээхпит. Тимофей Большаков. Орто Халымаҕаттан Орто Халымалар икки уолбут кыттар диэн үөрэ сылдьаллар. Тимофей Большаков уонна Алексей Сазонов Сыбаатай нэһилиэгин оттон Оскуоланы бүтэ-бүтэ онно. Оу, те уол эмээ. Ону бардок макини марын бастакы сылытыгар олох күрт күрт Соһуйан хаалбыта буолуо онно баҕарбытта. Тоҕустой ойому маннык кэллим диэн. Ол да мандя. 32 иһин бар баһылаах дьэ. 32 метрэ 615. Хана олох 7 тахсан сантиметры тупсарда. Онда Байбал Друзьянова эмиэ ситтэ диэн буолла. Өссө биир попытка баар олар арааһа 33 дабайа эбит бытта. Куоһары эбит. Дэрэ, биһиги нитер Алексей Сазонов. Артем Дьяконов. Орто Халыма аргахтааҕа. Буттан Мэлдьи көрөр эбит Дыгын онньууларын уруккаттан ымсыырар ымсыырар эбит онно тоҕо мин кыттыһыахтаахпыный диэн бытта онно үс биир оу хана эмиэ разножкалаата эмиэ Алексей сезона буолата биир эрэ ыстаныыта зачет барда да Артем Дьяконов ойон эрэр. Артем Дьяконов ох настройка олох сразу ойор диэбитэ. Биир, икки, үс, биир. Хоно. Оу! Да, ол бүтэһик попыккатыгар барда да барда. Дьэ, обоюкку чугаһатта буола, доҕоттор. Эхо, обоюкка ыраах. Ыраах, ыраах. Ботуевтын, илин кэлин. Ботуевтын уонна Зижковтун илин кэлин түсүһэ сылдьаллар. Бу уолаттар. 33 лаппа Хас бидди биир да сантиметр элбэх оруоллаах тоҕо манна кэлин дьэ биир очко, икки очко тиийбит тиийимээрин наанабытта. Уонна Артем Дьяконов көрдөрүүтэ 33 метр 65. 33 65. Үс миэстэ ойон таҕыста. Бастакы Яков Дмитриев иккис, Николай Боев үһүс, Артем төрдүс, Айсен Ботуев. Бытта. Онну курдук көрүбүт. Бэһис Борис Дышковта. Борис Дышков бес егер олорор дьар билиҥҥи туругуна. Билин өссө бэр кыхта. Дьара Владимир Шологонов бу олохтооллубакка кадр үс төгүл үһүгэр. О бу. Биир, икки, үс. Оук. Дигин атах оонньуутун маастара буолар. Даҕарары уол табыллыбата үс төгүл үһүгэр. Иллэн кыҥар тугу хөбүлүгүн диэппэр ат миинэрбин хөбүлүүбүн, айылҕаҕа сылдьарбын хөбүлүүбүн диир уол. Владимир Шологонов. Дэрэ, Өлөксөй Уваровскай. Алексей Уваровскай, дэрэ, көрөн кэбиэххэ уолу. Дьону ыҥыран эрэр, дьону ыҥырар, угуйар. Алексей Уваровскай дьэ ыытаан хаһытаан биэрин диир. Хапсаҕадьыт буолар, бытта. Хапсаҕадьыт түгэхпэ сыспапы булла. Олус күүскэ дыгын оонньуулары оттон Сүбэккэ ыллахха Владимир Федоров кытта кырыһабайдык хапсаҕайдаан финалга тахсан турарда. Дэрэ уол күүскэ настройкаланан барда. Кураж хабаһатыыр уол. Хоно. Алексей Воровский! Көрө кэбиһин. Барда барда уол. О, тут түйөккө чугатта буола лаппа. Уол де барда да. Бүтэһигэр олох ije Көрө курдук түһүлгэ күүһүн бардын хомуйан бээтигэр убанан диэн этиэххэ бытта. 32 төтөтө билиҥҥи кутургунан иккис попытката билин дэстэхпит. Долгуйа истэбит ол. 33 метр оту! 33 метр 99 диэн буолла. Онно. Быраатын ситтэр Тёма. Үс месте ойон тоҕуста. Көрө кэби. Ай, кана, уолла. Устанаджа, Воровскай. Дьэрэ Дьулустан Ноговицыны көрөбүт. Дьулустан Ноговицын. Дьэ Дьулус кытаат. Дьулус бүтэйгэ. Оу, бүдүрүйэ ыстамя. Оо, телиитинэн тайынан көмүстэ дии. Телиитэ тайыммытын ааллар. Онно. Дьэрэ Дьулус бастыҥ көрдөрүүтэ 31 бэйэтэ. Билигин ровно 32 метрэ. 32 метр ровно. Чэ, уон иһигэр киириэ сөп да? Бүтэйик буолла була. Алексей Соколов. Алексей Соколов дьэ. Борис Движков. Алексей Соколов бастыҥ көтөрүүтэ 31 тоҕон аҕыс. 31 тоҕон аҕыс. Икки икки антибаданан кыракый билиҥҥи турбут. Биир, икки, үс. Боло, аргыйдык барар. Үс, биир, икки, үс. Оо, ыстанна ыстанна да. 32-тэн таҕыста. 32-тэн таһаарда. Таһаарда буолаа томаттан. Ото урут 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 уонча уонтан тахса сыл ыллааҕыта дьэ. Дыгын үнүзөр үс төгүл үскэ хүрбэ этте хүрбэҕэ син биирин диэби курдук. 32 метр то. Былырыын 32 метр бэйэн иккини самыта. Онно холоотоххо быйыл биир метринэн эптэ. Метр аҥаарынан эптэ былырыыҥҥы таҥа. Дьэ Борис Дюшков көрөн кэби. Дьэ Борис Дюшков ата хойутугар олох сохторо сылдьар бутта. А? Дьэ барда о. О, урах батастан эме. О, барда бар Борис Дюшков. Отут төккө чугаһаттан хайдах той туората көрдөххө. Дера, амма чыпчылҕана. Ыччата. Ыччат ыһыаҕын кыайыылааҕа. Маһын арыы хаалларан туран ойдо баһылаах. Онно. Дера Борис Дюшков көрдөрүүтэ 33 метрэ 98. О, 33 метр 1 сантиметрынан тиийбэтэ. Барасыга тиийбэтэ да? 1 сантиметрынан. О, 1 Кыл мүччү. Ити барды 1 сантиметр. 1 очко. Дьэ, Борис Дюшков соһутта. Үс төгүл үскэ. Бастакы Яков, Яков Дмитриев. Яков Дмитриев, Николай Обоев. Үһүс. Үһүс Алексей Воровскай. Төрдүс Борис Дюшков. Бэһис Артем. Артем Дьяконов. Тэ, эннин курдук. Эннин курдук. Туругуна. Я бастакы. Уопсай тугу таарыктара манна. Оны көрөкпүт. Дьэ, дьону көрүнэрэ бу хайдахтаах курдук тоҕууран олороллорун. Хайдах курдук элбэх киһи олорор. Оттон мин сыыспат булахпына Дыгын уйута бачча элбэх киһини көрө иликпин. Аа, мин эмиэ Бу түһүлгэҕэ иккис да күнүгэр билигин даҕаны билигин кыратан уолта сынньаныахтара. Онтон онтон дьэ иккис көрүммүт тутум эргиир буолуоҕа. Онно. Онно күндү көрөөччүлэр кылгас рекламаны тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн тутум эргири иккис көрүҥ хайаан даҕаны төннөн кэлэммит эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Игры Дыгына. Больше, чем просто спорт. Утум плюс. Больше, чем просто дом. Тэтим таҥас маҕаһыына араас моһуоннаах спортивнай формалары оҥорон таһаарарын туһунан биллэрэр. Саха сиригэр соҕотох макеттан саҕалаан бэлэм таҥаскаллы бэйэтэ оҥорон таһаарар сыах үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиир. Тэтим, Дыгын оонньууларын сыллата официальнай спонсора. СКПК «Судосберегательный союз» поздравляет с национальным праздником СЭХ. Мы работаем для вас с 2003 года и всегда рады предложить быстрое и качественное обслуживание. Наш сайт ssscredit.ru. Звоните 32 50 90. Вилюйскэй тракт бэһис километригэр атмосфера жилой комплекска кэлэммит ыалдьыттан этибит. Манна усе үс дьиэ тутула турар, икки комфорт класстаах уонна биир бизнес класстаах. Атмосфераттан квартиралар тоҕо үчүгэйин мин эйэх кэпсиэхпин баар. Атмосфера жилой комплекс киһи олохсуйарыгар отой диэн табыгастаах. Тоҕо этэр дьиэҕиттэн тахсыбаккаҕын эрэ киһи наадыйара барыта бар. Ыраата барбакка ыарахан үлэҥ күнүн кэнниттэн таххаҥҥын оҕолорун кытары площадкаҕа оонньоон, дьарыктана, биитэр тахсан сынньаныаххын сөп. Интикэйбит эмиэ бэйэтэ туспа атмосфера буолар. Ночная охота. Вас приветствует магазин Freestyle. У нас вы найдете стильную и модную одежду. Мы доставляем по всей Якутии. Подписывайтесь на наш телеграм, чтобы быть в курсе всех поступлений. Фристайл. Найди свой стиль. Саха сатаабатаҕа суох, урбаанньыттар Фокус Прону кытары бииргэ сайдыахха. Мы построим каменный дом. Записывайтесь на консультацию в строительную компанию «Каменный дом». Билсиҥ, бу Мичил, кини оҕо эрдэҕиттэн уһаныан, бэйэтэ илиитинэн айан-тутуон олус баҕарар да, элбэх уустуктары көрүстэ. Ол эрэн Мичил санаатын түһэрбэт, кини саамай улахан баҕа санаатын Арктик Строй толордо, профессионалларга эрэн. Игры Дыгына. Больше, чем просто спорт. Утум Плюс. Больше, чем просто дом. Түгэн сүгэн буолан көрсөххө диэри. Дьиэбит страховката хайаста? Оо, ча, көрбөккүн да олох успейдаабакка сылдьабын. Ханнык снеллэ сылдьыам, э? Оо, дьэ итинник сааскыттан баҕа соһо сылдьаҕын дии. Оҕобун туппутунан бэйэм барарым чугаһаата. Офиска кэлэр наадата суох. Докумуоҥҥутун хаартыскаҕа түһэрэн ыытыҥ, эһиги оннугутугар оҥорон биэриэхпит. Көрдүҥ? Давай ааттарын сурунуохха сразу, уонна мин бүгүн же ватсаптыам. Саха страховка. Олоххор эрэллээх буол. Бу инниги центральный трибуна аттыгар турар чорос көмөт ыалдьыттар, көрөөччүлэр бука баһалыста олоробутту. Атаххыт сылайыы дии. Кыратык чохчос гыныха. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр оттон биһи билин иккис көрүммүт саҕаланыыга ол курдук отто тутум эргиир буолаары турар. Манна оттон бу үс хатыҥҥа наһаа элбэх киһи баарын иһин бу арыы даҕаны таһаара сылдьаллар. Наһаа элбэх киһи тоҕоҕоро мустонна. Наһаа илдьэ киирдилэр. Дьэрэ үс төгүл үскэ көрөбүт. Ол курдук отто бастакы миэстэ курдук Яков Дмитриев, иккискэ Николай Обоев, үһүскэ Алексей Уваровскай, төрдүс Борис Дежков, бэһис миэстэ Артем Дьяконов, алтыс миэстэҕэ Айсен Ботуев таҕыста, сэттискэ Алексей Соколов, ахсыс Тимофей Большаков, тохсус Алексей Созонов, онус Байбал Друзьянов, 11-ис Дулустан Ноговицын уонна 12-ис Владимир Шологонов. Дьэрэ, бу курдук доҕоттор. Билиҥҥи туругунан манаттан үс төгүл үскэ Мяханавар хаамыттан соһутууну биһиэхэ Борис Дюшков оҥордо. Кино 33 метр 98 манныгы бастыҥ көрдөрүүтэ 1 сантиметрынан үөһээ стаммыта буоллар. Дьэ, Алексей Уваровскайы төрдүскэ үтүрүйэн, кини үһүс миэстэҕэ тахсыахтаах этэ. Дьэ. Хаамый бээтигэр ыарахатар көрүҥ этэ бу, үс төгүл үс. Онтон Дьулустан Ноговицын сүгүрүйээччилэрэ наһаа долгуйуман, бытта Дьулустан оттон мэлдьи бу үс төгүл үскэ ыарахатааччы тутумҥа эмиэ ыарахатын сөп. Ол гыммата кини көрүнэрэ бүгүҥҥү күҥҥэ үһүс көрүҥү полуга мас тардыһыы харсын тааһынан түмүктүөҕэ уонна да атын көрүҥнэри эмиэ ситиилээхтик кытта диэн саныыбыт. Санным баар неме эн этин аһарбытын дьэ. Былырыын Вячеслав Дьяконов үс төгүл үскэ 11 миэстэ буолбут. Оннук, дьэ. Онон быйыл эмиэ Дьулустан Ноговицын 11 миэстэ буолла. Онон дьэ... История хатыланыах курдук туу хайдах туу. Хаһан баҕарар били математика хөп буолааччыбытта. Үксүгэр. Статистика олох сыыспат. Онно. Хай уота барылар да. Эго. Алексей Созонов. Разминка боло турар. Дьэрэ блин уотта тахсыахтара. Манатон брабланы картык быһааран биэрэр булахана иккили булан тахсыахтара. Иккили пара боланнар. Онно Блин. Так, тутуммут эргиирэ сирэбиэ бу кэллэ. Бастакынан Айсен Ботуев уонна Яков Дмитриев барыахтара. Бастакынан барар эмиэ да үчүгэйдээх, эмиэ даҕаны эниинэ кэртиэхтэрэ. Ол гынан өскөтүн оскоҕут тэннэһэр булаҕына бастакы барбыт киһи бастакы барбыт киһи инники күөҥҥэ түһүөҕэ. Онно түмүө бары билэбит. Торукку сыллары эмиэ ахтан санаа аһар Пулаха быйылгы билиҥҥи боотурдар арый көрдөрүүлэрэ тутум эргииргэ лаппа үчүгэйдэр. Алта уонтан таһаарбыт манна алта уонтан таһаарар биэс уол баар мин көрдөхпүнэ биэһинтэн бары таһаарар буолуохтаахтар. Оторут Александр Удивите биһиэхэ манна Николай Николаев Бүлүүттэн кэлэн төрдүттэн тахатар гибитигэр олох Абытай диэн буол Төрдүн төртө киирдэ балаата бытта. Оннук оттон Петр Старостин кэлэн биэһин бидде биэһин китер гибитигэр эми олох төбөбүтүн быһа эргистииппит хайдах хайдаҕай. Ама маннык эргиэххэ хөп эбит тойеммит. Токуйдаабыппыт, санаабыппыт, билим болар уолтар хэтте онно олох дьэ чугаһатан баран дьаллар бытта. Вячеслав Дьяконов Федерахыл 76 эргийбитэ доҕоттор. 76-та. Онно. Рекорд, республика рекорда булар. Ол иннэ Алексей Уваровскай этэ 72, 73 эргийэритэ. Билин ити Артем Дьяконов уонна Алексей Соколов 65, 67 эргиири оҥороллор. Айсен Ботуевта урут үчүгэй билин нари модьураабыт. Хайдаҕа эбитэ буолла. Көрөн истэн иһиэхпит. Онно. Уасаллар дэритиннэр, хотуга турааччылар, олорогу бола наша болону, кэннигэр турар дьону бастаан, кэннигэр олорор дьону бастаан. Биир оонньуу лаппыт эбит, хаддара стадиоммут, улахан стадиоммут кытта арый кыракый курдук буолан бараайымна бутта. Урут былырыын холобура аннааҥы түлгэ хайдах батан олорбуппут эбит олла буоллар диэн билим манна кэлэн токкуйдуу киһи токкуйдуур. Дьэ, билигин оттон Айсен Ботуев уонна бастакынан Яков Дмитриев тахханнар эргийэн саҕалыахтара. Яков Дмитриев билиҥҥи туругунан бастакы көрүҥ кэнниттэн эрдэхтик чемпионнаан иһэр. Айсен Ботуев буоллар дьэ алты сылдьар. Тутум эргиириттэн атын омуктар үрдээҕин эргээбиттэр этэ. Тоҕо диэтэр интими социальнай ситимнэргэ отбор видеотын таһаарбытым. Ону эттаҕар миллион киһи көрбүт этэ. Онно олох тыһыынчанан комментарийдар аатырбыт UFC комментатора Джо Роган эмиэ таһаарбыт этэ ол видеоны. Оннуттан Тугун ылларый бу диэн ыйыталлар. Сорохтор сөҕөллөр, сорохтор кырата оттук күлүү гыналлар. Хахалар уот ылаллар думаннык индиан диэби курдуктары. Билэхтээбэттэр Когда на природе забыл спичку, Индия курдук те араас комментарий барыта баар этэ. Тотум эргигэ оттон фаворит ким эбитэ буолла? Атомит саныахпар Артем Дьяконов болу иккис Соколов ити уолаттар ара-бара барааччылар. О, Владимир Шологунов тааны куһана тук барар буолтаах. Шологунов үчүгэй Урут урут ити иккис үс буолар этэ. Ити уолаттар уохтарына. Манна. Борис Дившков такоһан оох. Биир дыгын оонньуутугар кэлэн үһүс место буолаа дьүттэ тутум эргиргэ. Онно. Дьэ, Борис Дившков тутумучий. Олох үчүгэй аа. Аны туран Алексей Варасовбыт. Урукку рекордсмен. Хеттон үстэ киһижбит. Хеттон Хеттон үс буолаата. Хеттон икки хеттон үс бытта. Онно. Онон дьэ кинини эмиэ биһиги манна фавориттар быстарыттан барахпаппыт. Тутум эргиргэ. Соколов уонна Сдвижков бүтэһик барыахтара. Онно. Этэрэтэллэрэ буолуо. Манна дьоннор туох диллэр дии. Улахан киһи тутум эргиргэ ыарахатар инньэн. Оннук буолбата Вячеслав Дьяконов ото былырын ханна курдук хаттон алты эргибитэ. Кини самый улахан туох этэ булла дии. Просто хаамы яһаннаах уолбут этэ былырыын олгон маһын декине эрлээхтик хатта оҥтода эргиэн тур. Айхал бултасым хадды кудук эргээчини этэ. Тоҕонто куду сүрээччини диэн. Куду сүрээччини онна. Туох та чикани техниката оҕоло андас хара үүнэн. Ото туох паар видеоролик паар да. Сүүрэн иһэн кроссовкада хуллан халар. Ол ону кэтэн баан барылын хитетилер. Чыга тоҕус томторга. Тоҕус томторга. Ону кэтэ иккис месте болбут онно. Кроссовкадан кэтэ кэтэ о кыйтылы. Оло. Хахайырынан барытына тарҕаммыта ол видео. Аха бүттэсэп дэлбэх киһини салыннан турар. Ото быйылгы дыгын дыгынга биһи хаан даҕаны оттон легендаларбытын ахтан ханан ааһыахпытын наада ол курдук оттон Уйбан Набирлюскай хадда курдук дьэ манна дьону түмэ тардар этэй ол ол хаҕана дьэ дыгын оонньута уот буолар этэ олох онно олох быыл Буртайыр диэри хапсаайдылар этэ. Алта хубуруччу иккис месте болан бара. Алта хубуруччу иккис месте болан ма хеттете. Кыайар диэн. Этте хыллахтан 2-12 адлы иннин биэрбэтэҕэ кимиэхэ даҕаны. Онно онон биһи Уйбан Бүлүскэй ахтан ханан ааһабыт. Николай Дьяконовы ахтан ханан то бу күн бүгүҥҥэ диэри дьоннор Николай Дьяконов хаамыйыттан бу Дыгын оонньуутугар кыттыбыт уолаттар хаамай айылҕа бэстибит уолайын, маанылаабыт уолайын ааттыыллар. Егор Филипповы ахтан ханаан аастахпытына табыллар. Бэс төгүллээх. Кыайыылаах бэс төгүл эмиэ оттон биһиги манна барыбытын үөрдүбүт көтүппүт киһи буолар. Егор Хотторбокко барбыта. Ону бэлиэтиэххэ наада. Егор Хотторбокко барбыта. Кырдьык. Уонна оттон Иннокентий Макаров эмиэ оттон бэйэтин кэмнэригэр эмиэ Хотторбокко барбыт киһи буолар. Дыгын оонньуулара саҥа сайдан таххан истэҕинэ. Тахсан истэхтэринэ. Юрий Эверстеп икки төгүл кыайа сылдьыбыта. Нам эмиэ биир чаҕылхай ыччата. Анатолий Баишев эмиэ кыайа сылдьыбыта икки сыллаахха Анатолий Баишев манна оттон Бу чемпионнаабыт Дыгын оонньууларын кыайыылаахтара таһаамы ыарахан ыйааһыннаах. Анатолий Башев сүүрүүтүгэр эмиэ олох үчүгдүк сүүрэр этэ дии. Оннук булла Баишев. Онно оннуттан Любомир Николаев, Алексей Кутуков, Петр Старостин. Петр Старостин эмиэ оттон дьон биһирэбилин ылбыт киһи. Ону тэҥэ оттон иккис миэстэ буола сылдьыбыт уолаттар эмиэ ахтабыт Сергей Кузьмин, Александр Аринкин, Онно ону таһан ок бу биир эмэ дыгын оонньуутун чаҕылхай представитель олорор Иннокентий Колесов. Бу да ол билин билин даҕаны Сиэгэн көл. Сиэгэн көл ыччата Кэбээйи пионера буолар бу дыгын оонньууларыгар Кэбээйи улууһуттан. Саха Республикатын биир дьоһуннаах артыыһа. Эмиэ бит Кэбээйи чаҕылхай ыччата Сэбээн күөл уола олорор. Бессонов олорор бытта. Оннук Бессонов. Артыыс. Биллэр артыыс, я, мичээрдиир. Ардыгар уол киинилэргэ туохтары оонньооччубут Куһаан ороллор оонньооччу. Ол гынан дальше хэмэ киһи. Үөрдэҕин үчү баа, добрый баа уол буолар эбит. Кино обычно то на кыыра кыыра сылдьар. Оролу оонньооччу. Манна дыгын оонньууларыгар манна олус элбэх киһи кэлэн көрө олорор. Трибунаҕа эмиэ киси уотара буолаах миэстэ быдьыыта бытта. Туттун даҕаны быдьатаҕын. Оҕолор кытта көрөгөйбүттэр. Оҕолор кытта көрөгөйбүттэр. Яков Дмитриев үчүгэй баа хаачката бар дии. Көрө олороро. Быраатын кытта көрө олороллор букатын бу 2 уонаҕа сыллаах хаачка буолааты. Дьэ, Айсен Ботуев уонна Яков Дмитриев тахсан эрэллэр. Айсен Ботуев туһунан өссө баҕар хаҥардыы киирбит дьоннор туох уолай диэн көрөлөргө буолуо. Тубу Айсен Ботуев Үөһээ Бүлүү балаҕаннааҕар күн сирин көрбүтэ. Онтон кэлин Нам нэһилиэгэр көһөн көһөн бараллар. Онно киниме Намҥа тиийэн олохсуйар. Бастаан оҕо оҕо курдук оттон көрүҥҥэ барытыгар бороболунан көрөр. Ол кэннэ онус класс кэнниттэн мас тардыһыытынан утумнаахтык дьарыктанан саҕалыыр. Онтон оскуоланы бүтэрэн 2016 сыллаахтан Чепкийскэ студеныы киирэр. Бастаан үөрэнэ кэлэригэр 62 эрэ киилээх уол эбит. 62 киилэҕэ дьэ суоттанан кэлбит уол эмискэччи яһына таххан 10 кило буолар. 217 сыллаах оттон Манчаары оонньууларын оҕолорго чемпион буолар. Онуттан ол хаҕана Манчаары оонньууларыгар тутум эргииргэ 5 мүнүүтэ субуруччу эргиэр диэн баарта диэбит 5 мүнүүтэ онно 111 эргиэн турарда. Айсен Батуев. Онуттан Саха Республикатын рекордсмена курдук буолан турарда, оны 111 эргийэ. Онуттан 2016 сыллаахха Маарн эпипи курдук Дыгын оонньуутун дьэ фавориттарын ааннарын тоҕута тэбэн киирэ үс миэстэҕэ тахса. 16 саастаах уол, онтон аты биһи Айсен Ботуеву үс хатыҥҥа куруук көрөбүт. Онтон ыла биһиги Айсен Ботуев диэн күүстээх уол баар эбит диэммит дьэ бэлиэтии көрө сылдьабыт. Яков Дмитриев өскөтүн атах оонньуутугар үс төгүл үскэ бастаабыт эбит буоллаҕына, бу көрүҥҥэ кини хаамай сэмэ көтүрүлэ. Төрдөн түт. Оо, диэбит. Манна кини тоҕус иһигэр аҕыс иһэ киирэрдии сыалын аадьа бохта. Яков Дмитриев оттон 1996 сыллаахха от ыйын сүрбэ өттүнүгэр Кэбээйи улууһун Чагда нэһилиэгэр Марианна уонна Федор Дмитриевтэр дьиэ кэргэннэр иккис оҕонон күн сирин көрбүтэ. Айсен Ботуев 101, Яков Дмитриев 101. Хада, тэҥҥэ баран иһэр да Айсен Ботуев кытта. Оттон бигэ төрөөбүт төрдүөлэр Яков Дмитриев убайа Дабыт КМС атах оонньуутугар балтыта Фаина Саха Республикатын Российской Федерациятын мас тардыһыыга маастара буолар. Быраата Федор оттон мас тардыһыыга бэйэтин саастаахтарга билигин республика чемпиона буолар. Ордоҕо оттон кини аҕата Федор Николаевич Манчаары түөрт призера эт-хаан өттүнэн күүскэ сайыннаран алта-сэттэ сааһыттан убайын дабыһыты кытта хапсаҕайдатан, лаапа тутан, боксалатан, куруук оттон наар эттэрин-хааннарын эччийэн уолу күүскэ Дмитриев. 39 наһаа үчүгдүк баран иһээччи. Маһан төлө тутан бүстэн. Абы очкото бара турар бары сыһыт барда де 38-ка дылхаска Ото Николай Матанана бастакы бастакы хылыгар маннык кэлэн эмиэ иккитэргэ маһын тута сылдьыбыттаах. Бастакы тахылыгар. Ой, Яков манна 12 место болду. Туох да диир кыах Ото билбэт, пока. Таким эбит эмиэ минник маччы маһын мүччү тутан кэбиһэн бытта. Ол кэмҥэ Билигин отто күндү көрөөччүлэр Азия оҕолоро буола турар. Азия оҕолоругар Яков Дмитриев 12 сыллаахха үс иккис место буолан турар. Тохсус класска үөрэнэ сылдьан Нигнан Яков Дмитриев Азия оҕолорун биир проега диэн этиэх бытта. Онно правилай. Такин онно атах ойнутур кыттыбыта. Былырын дыгын ойнутуорта Яков төрдүс месте тахсан кыһыйа абара сылдьар. Арсен Ботуя деме хаддахара урукку көрдөрүүлэргэ киирбэтэ ада. Дere, тутум эргиирин Айсен Ботуев түмүктээтэ. Биллэр, били. Айсен Ботуев көрдөрүүтэ 6-11 эргиир. Куано. Айсен Ботуев быйыл эмиэ алтын биир эргиһэ дьибитэ. Онкотун хатлаата дьоттоммутта. Эппэтэ даҕаны көҕүрүппэтэ даҕаны бытта. Дьэрэ Дьулус Дьулус Ноговицын бары болҕомто элбэх дьон болҕомтото Дьулус Ноговицыҥҥа. Алексей Уваровскай уонна Дьулустан Ноговицын тахханнар помостка билин эргийиэхтэрэ. Алексей Уваровскайтан Кэбээйи улууһун биир чалхай. Бу көрөбүт хайдах курдук Яков тохтоох дьанчы. Дигинэн анаан-минаан дьартаммыт аай буолаах. Тутум эргиригэр. Бу. Атаҕын шыбаты субуйан ылар. Аны бу тутум эргииргэ оттон дьон-дьон тиэхиньикэтэ эмиэ араас буолар. Лепесток диэн тиэхиньикэ эмиэ баар, эргиэ дьон өрсөйү бар күн эргииринэн или утары. Петр Старостин еще бадгыргячи ди. Дьэ Алексей Уваровскай туһунан кылгастык кэпсээтэххинэ кини Кэбээйи улууһун Мастаах нэһилиэгэр тохсунньу уон күнүгэр 1999 сыллаахха дьэ күн сирин көрөн төрөөбүт киһи буолар. Онтон Мастаахха оскуоланы бүтэрэ диэри онно Олорор улаатар. Типті бастык класстан төрдүс класска диэри боксунан дьарыктанар. Боксунан республика призера кытта буола сылдьар. Онуота Покровка тылы улахан туга чемпионатка тиэн эмиэ чемпион тугатын сүгэр. Бэс класска тахсыбытыгар ровно абаҕата Николай Иванов үөрэҕин бүтэрэн Мастаахха дойдутугар физкультура учууталынан тиийэн уолу атах оонньуутугар дьарыктаан, ону таһынан өбүгэ оонньуутугар барытыгар эрчийэн, онуттан Прокопий Григорьевка хапсаҕайга сылдьан эмиэ республика чемпиона призеру буола сылдьыбыта. Онон дэгиттэр киһи оҕордаҕыттан хада хуллу да. Дьэрэ бардылар. Дьулустан Ноговицын. 11 класска үөрэнэ сылдьан оттон Алексей Уваровскай атах оонньуутугар маастарын толорбута, онуттан ол кэнниттэн маастарын тохтоппута. Алексей Созонов. Созонов уонна Дьулустан Ноговицын тутумҥа быйылгы бастыҥ көрдөрүүлэри бэйэн тоҕустуур киэн. Онно. Уолтар ке. Тэбис тэҥэ баран иһэллэр. Бэккэ бараллар. Дьулустан Ноговицын онтон Манна биһиэхэ ыраахтан көстүбэт диэбит мониторга ким тахмын хаддар Алексей Уваровский киһи дьырды дьиибитэ. Созонов быһыта таһаата олох Уваровскайга хаддар ыраахтан көрдөххө, өҥөс гынан көрдөххө магынныр эбитэ. Голгоманто баттаҕа кыһылын иин хаддар дьонто бутах. Эти тугар тейпигар балтар буолуп курса. Алексей Созонов оттон Бүтэ өшө кадр көрүнөр бу кэннилэригэр тоҕус толору көрөөччү. Онно. Ол гамай мен биири дьиктиргиибин ити отбордар буолаллар дии. Онно дьон көрбөт эттэ. Аа бу анаан минэн дыгыҥҥа элбэх киһи баар буолар. Бытта. Онно. Бога кырдьык олох ким да көрбөт бытта. Аяқ киһи кэлээччи. Тоҕо оттон онно туох була ким? Александр туох. Холобура түрдүн иин киһи кыттар де. Онно түрдүн киһи таххан тутум эргийэр, түрдүн киһи таххан таас көтөҕөр. Барасыан аахун болар. Биремелэх киһи дии. Онно. Оо, хана Алексей Созов боҕунна. Алексей Созов боҕунна, онна Яков 11 миэстэҕэ таххан кэлэн сөп. Халтараан ду хайдах тубу доҕоттор. Онно. Оо, Дьулус карта гынньанна, дьэ сүрбэ күндэ хаалла Дьулус оломаны кимэн кирен иһэн наада доҕоттор. Дьулус диэн манна кыргыллар хаатыллар. Дьулустан Нагивицоттан Маҕарас нэһилиэгин Маҕарас нэһилиэгин тото алта анды дүшүн көйнала. Бараты Контоевтар, Дьулустан Нагивицын. Оо, оны тобугунан, э, тоҕолугунан тарем истэ, тоҕолугунан тарем истэ. Өссө биир икки эргиир бар этэ дьигинэн. Әле уолтар хадара кыджы халтаран курдук өттө. Төрдүн эргии. Бэйэни. Бэйэни диэн наһаа муҥутуур көрдөрүү буолбатах доҕоттор. Билиҥҥи туругунан кини икки киһини кыайан иһэр. Бэйэн үс урутуттан бу былырыын иллэрээ бэйэн үстэргиэн дьоннор олох бүтэһигэр тэбилэллэр табытта. Блин, Уваровскай дебутаккан эрэр. Онно Владимир Шологонов та? Дьэ. Шологонов Владимир. Иккиэн. Холоро курдук эргиэр уолаттар. Онно. Биир эрэ холуну береллер. Онон Үрдээх кутталлаах бу тряпканан секунданнар хотон эрэллэр көрөн эрэди. Онно уже өйдөөннөр өтө бардын көрө дьаллар. Ото Владимир Шологонов кытыынча сүббэкки хыллаахха уопсайга үс месте буолбута. Онно быйыл иккис төгүлүн кытта сылдьар Дыгын оонньууларыгар тутум эргииргэ хаамы муҥутаан эргийбит туга 6-12-те эргийбит олус олус үчүгэй көрдөрүү. Вот кинини биһи хасты сүүрүгү көрүөхпүт 3 метрга. Сүүрүгэ республика чемпионатыгар кыттааччы Шолгонов. Бүгүн өрөдү убайа Иван Шолгонов оттон мастардыһыга Саха Республикатын спордун маастара манна бүгүн быраатыгар кини секундаанды ыһыдьар. Уваровскай быйыл үһүс отборга бастыырыгар алтон биэстэр киирбитэ. Баһаамнар киирбитте. Ота тутумун умнубатах кини тутумун тута сылдьар эбит. Онно. Ха свисток иһирдэ, свисток иһирдилэр, судьялар уолтан бутергиэн саҕалаатылар. О, Уваровскай олох. Соголонко хоотохо Уваровскай олох холор курдук барда дьаада. Бу. Ханна курдук чалхайды барар. Алексей Уваровскай былырын Ыал буолла. Биир оҕолоох. Онон дьэ Алексейы билигин Телевизорынан аймахтара элбэх киһи көрөлөрөр, даһанааҕар оҕото эмиэ. Оннук баа Көрөн аҕатыгар ыалдьа олорор буолуо. Бу биэс эргииринэн куоран иһэр Шологонова Уваровскай. Шологонов отто билин бу Уваровскай хэннэнэр эппла Шологонов биир тыынан баран иһэр. Олох холкутук эмиэ тыын ылан эрэр. Биир мүнүүтэ хаалла. Алексей Уваровскай ханна эрэ алта уонтан лаппа таһаарык курдук билиҥҥи туругунан. Дьэ уолта барылар да барылаа. Олох халтарыймыахтарын наада. И сыһыа халты хамсаныы дьэ. Ыраах тэбиэн сөп. Бэһин эргийдэ, бэһин биир, бэһин икки, Ардахара бэһин үс, быйыл бэһин төрт. Тылым эргийгэ былырыҥҥытаҕар мөлтөх хоско дүрү буолан сөбөбүт диэбит да. Тонна туох фактор баар эбитэ буолла, пока сон тайбакка олоробун. Баа халтараан ду хайдах туу. Халламмыт итидэбэт буолун сөп. Халтарыы баарын олох аҕыйахта сэдэх көстүү буолааччы. Оннук. Ол Николай Николай Матанана бурут халтырбытын бачаҥа диэри кэпсэн оҥостор. Үс киһи билин Алтон биир, алтон бес оҕорон сөпөтө диэн мин Уваровскайым. Бу сэрэбэй диэн манныкка эбиэ туһалаах буолар. Бытта. Билин кэнники барааччылар дьэ үчүгүйдүк помоһу үчүгүйдүк хотуохтара ынчаҕай тирээппинэн. Ол гама сиппэтэ. Алтон бир Уваровскай бэһин төт Шалугунов. Ити бар дии. Айсен Ботуев кыайда. Алтон бир этэ, Уваровскай алтон бир этэ. Онон оттон Ботуев бастакы барбыт киһибытынан сэрэбиэйинэн кини кыайан тахсар. Очколоро тэн буллана. Иннек былы-былыгыттан иннек тоҕо көртөн бастакы барбыт киһи киһини кэрдэллэр. Онтон манна перекикке инден буолбат була холобура. Икки хос таххан эргибэттэр була. Вот это халаттарына. Дэрэ, аны күөх мундуктан. Артем Дьяконов уонна Николай Обоев. Бу күрэхтэһии бу көрүҥ биир лидера. Соҕотох да лидера диэх этиэххэ сөп буолуо. Халтарыйма да наада. Биир өттүгэр Николай Обоев. Николай Обоев оттон эмиэ дьэ. Бэһэҥҥи оҕо Артем Дьяконов окудугутта кини сүбэ биир сыллаахха Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа буолар. Сахам договорын кыайыылааҕа оҕолор ортолоругар, сүбэкки сыллаахха уолтар ортолоругар национальнай оонньууларга Саха Республикатын күрэхтэһиитин договорын эмиэ кыайыылааҕа буолар. Метрогон 75 килэ Артем Дьяконов Кэбээйи Лүксүгүнэ 2004 сыллаахыттан кулун тутар алты күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Бигэ төрөөбүт үстэр Карабраттаах, онда балтылаах, ийэтэ Анна Сидоровна физика, математика учуутала буолар, аҕата нуучча тылын учуутала. Иннигинэн дэ интеллигеннэр оҕолор үйэнэ диэх бытта. Учууталлар оҕолор. Учууталлар оҕолор. Оннуттан үөрэҕэр эмиэ олус үчүгэй туйгун үөрэнээччи Артем Дьяконов. Онтон Александр сөбүлэһэрим буолуо. Үчүгүйдүк үөрэнэр оҕо спортка эмиэ ситиһилээх буолар. Бутта. Толкуй наада. Киһи өйдөөн көрдөҕүнэ. Алтон төрдү ылаадьыбыта чемпион кубогар Бороҕоҥҥо Артем Дьяконов, онтон Обоев быйылгы муҥутаан көрдөрүүтэ биэһин төрт, биэһин бес, биэһин үс ити иһинэн буолааччы. Көрүнэр бу хайда курдук барда Артем Дьяконов. Алта эргииринэн урутаан иһэр. Өссө эбэн иһэр оҥкатын. Николай Обоев оттон бэйэтэ олоҕор эмиэ олус бэһилэ киһи Инстаграмҥа оттон кэргэнин ойоҕун кытта еще баатык иккиэн ону маны ыыталлар, таһаараллар. Кэргэнэ оттон Анастасия Обоева Азия оҕолоругар эмиэ сүүрэ сылдьыбыт леккатетка буолар. Манна эмиэ таптыыр киһитин марын батыһа сылдьарыта, кэритэ сылдьарыта настройкалара туохтанырык этэ. Икки уоллаахтар. Икки уоллаахтар. Онуоттан бэйэтэ Антоновкаттан төрүттээх. Антоновкаттан биһиги элбэх спортсменнарбыт төрүттээхтэр. Георгий Балакшин, Пахома элбэхтэр. Элбэхтэр. Ону таһынан оттон Обоев аны үлэтэ үрдэ эппиэтинэстээх бутта. Служба спасения. Үлэлиир. Оттон Марнеттен арбытым бу формалары спортсмен буолбут киһи. Ата ол мастер этэ дине. Онно мастер буолман бүтэн хаалла. Моноговория кэлэригэр диэ. Онто бэйэтэ иллэн кэммэр үҥкүүлүүбү өһөбүлүүбүн диир уол. Үҥкүүлүүрүн, ыллыырын. О, халтарыйан ыллар эбит. Аа, бу халтарыйан ыла барар. 64 буолла. Алтон биэһэр гидде алтон. Обоев хада өссө бидде о Алтон бес этте. Үчүгэй бу Обоевка бэтигэр үчүгэй көдүрү буолла. Кини бу көдүрүтэн астымы буолта Николай Обоев онтон дьэ бастын көдүрүнү бу 12 кыттааччыттан пока көдөрөн иһэр Артем Дьяконов. Оннуктан Николай Обоев быйыл Тарскай ыһыаҕар бытта. Бастаабыта бытта. Олох шүдүк кисе. Уус Алданга. Аа, Многоборьеға. Многоборьеға. Бес көрүм түмүгүнэн дьонно бастаабыта 12 бөҕөс. Онтон оппада олох хоммутуга хедеревтен болта. Алты он аҕыс сиэтилэр. Бастыгы миэстэҕэ эрэллээхтик ойон таҕыста. 6 он аҕыһы тиэтэ ыарахан буолара буолуо. Да, Артем Дьяконов икки күн кэнниттэн инники күҥҥэ тахан кэлэр маннык балаһына, а? Дьэрэ Байбал Дружанов, Тимофей Большаков киирэллэр. Бу оттон Байбал Дружановын улахан ыйаһаннаах уол диэтэххэ, тутум эргигэ 6 13 6 12-те эргийэ дьыбыт киһи да. Онту көрүөхпүт билин хадда буолара. Тимофей Большаковун буолларыттан эмиэ тутум эргиргэ Куһаҕаны оттук эргийээччи, ол курдук оттон биэһин аҕыс рекорда буолар кинини биэһин аҕыһы ыла сылдьыбыта. Билигин биэһин аҕыстар киирдэҕинэ куһаҕаны оһох көрдөрүү буолар кини бэйэтин тугарбыт да. Аны бу уопсай Дыгын уйута хэттэ көрүҥнээх бытта. Аны хэттэ көрүҥү тэҥҥэ дьүөрэлиир уопсай дьарык өттүгэр олох үрдээх уустук буолуохтаахпыт да. Холобур, Сүрүөххүн баара булаххына аһары тимирдэмиэххин наада, ойуоххун тэбиэххин баара булаххына, тутум эргийиэххин баара булаххына, аны тимирдээбэтэххин аны маскар, тааскар уустуктары көрсүөххүн сөп. Ону хаддар эти уот курдук ортотун ылан тайаммыт боотур кыайыылаах тахсар. Биир сыл биир кэм Денис Заболоцкай Васильевич, Денис Васильевич Заболоцкай олох үчүгдүк уолтара дьэртэ сылдьыбыта. Оннуттан Ылсан туран олох. Ылсан туран бу кини биир чалхай ылгын уола буолар. Тимофей Большков түөрт бес тыланна түөр Денистен ыйытла сылдьыбытым. Петр кэнниттэн ким баарый диэн. Оттон Ботуйа баары биллэр. Ботуйу меджарты ыртаа диэбит. Биир зверь бар диэбитэ. Олох үчүгэй уоллаахпын. Сотору Дыгын оонньууларын ол киһинэн кыайыам диэн эппитэ. Кимин диэн эппиппэр Амма уола баар Унтаага олорор Тимофей Большаков диэн эппитэ. Бу Денис Заводская эмиэ билигин телевизорынан көрө олорор уола Механава. Манна баар уола. Түһүлгэҕэ хоох булааны бутта. Түһүлгэҕэ да баар уола. Те уолта хада бардылар. Ана свисток уло хиллибет ыраахтан. Баббал друзьяны бunda Большаков биккен тенник. Тенник эргиэн бардылар уолтар. Бу бары да бары. Большаков оттос кулаайын нахырларыгар волейболунан күскэ дьартаммыт киһи. Амма болоттан, а? Онно Амма, онтон те олорто холмаа тиен. Онно сексе доһуга була, бутта баар сыбаатагга же. Деген билер сыбаатата үрдээх спортивныйдар. А, оннук оннук туох буллаа, уол оҕолоро буллаа диэме. Сыбаатайтан оттон эмиэ мин диэбит уолтар баттар олтун бидеста Тарас Гоголев Тарскай бириһигэр хаса да кэлэт ыарахан яханга бастатлы бастыгы местеһин кишетли Өрбаһанньана Борщаков Ата былааннаах туһалааччы Туттар диэн баран дьэ. Ровно туттар гидде онно бу биир мүнүүтэ хаабыны кэннэ мэтин бар. Алта этте күндэ тохтобуллан көрдө. Ол кэмҥэ бу Друзьянов хитэн аһарда дии. Большаков инники испитэ, онтон дьэ бу. Байбал уһун тыннаах дьэ дьиннээх атлет буолар мен хаддара Байбалы кроссфит көрүҥэр кыттар буолар ди буолар аты этэйэн. Билети көрөбүн. Плюс характер дии. А, о, дьэ характера бар була бу Байбал. Ол кыл мүччү киниттен да тутултаах планы кинини кыайар бытта. Оҥорор. Хапсаадьыттар тустуута хажааннара Байбал Дружана. Яков Дмитриевы уонна Дьулустан Ноговицыны ситтэ. Кинилэр охтон хаалбыттара хомойуох иһин. Маны чорапчылар этэллэр өшө баатын. Байбал Дружанов тен буолу хаттык көрбөккө хаалбыт эбит оллу. Тустууга бары этэ буол диллер тренердер. Хата көтүппүт көтүтэн көйсүппүт эбит Бэһин алта ордо бэһин сэттэ бэһин аҕыс ордо бэһин тоҕус биирдэ бес Байбал. Бэһин тоҕус. Атаҕын урда. Бэһин тоҕус буолла үчүй. Үчүй көрдөрүү. Большаковка бэһин диэн ари туоха. Анны. Кини оннукка суоттамата флоттаах бэһин бес бэһин алта. Эргиэхтээх да диэн аныбын. Большаков хаддары марын көрбүпүтүгэр быһыта таһата былтынара тыга дьылларата Александр. Онтон хаддара мэһэддик Салгын тиибэтэ тухайдах туда. Оннук аа. Инне иччилер улахан былтыны Кислородна хачыйхна доллар. Байбалын оттон манна киһи була бәте. Бытта. Бэйэн тоҕус Бэйэн тоҕус, олошей. Тимофей Бочков бэйэн бир эбит. Дьэрэ, хананы Алексей Соколов таҕыста бүтэһик пара таҕыста. Борис Движков уонна Алексей Соколов күрэхтэйбит. Соколов оттон манна Артем Дьяконова кэриэтэхтээх. Онтон Борис Движков атах ойуутугар төрдүс миэстэ буолан дьэ билигин алта уонтан таһарааччы Борис Движков. Амма ааттааҕа. Алексей Соколов былырыын хайдах манна Дыгын оонньуута кэлэн кыттыбытын кэпсээн кэпсээн аһарбыта. Ол курдук Маар Күөлтэн такси барбат буолаа дии куоракка бутта. Ону убайа куораттыахтаах эбитэ үһү экзаменыгар. Онуттан мотоциклынан Тойбохойго дьибит 30 километрдаах сиргэ. Алексей. Убайын илдьэ бар. Убайын илдьэ баран иһэн тономуна кэпсэппиттэр. Онно тиэн бараарай. Тойбохойго тиэн убайа барбыт. Тиэн төттөрү бараары мотоцикла хоттамат ыйара. Оо, Ол мотоцикла хоттамат. Оннук уһуннук хоботтаан Онтон дьэ элбэх киһини көрдөһөн оҥорон Маар Күөлгэ тиийбит. Өр баҕайы айаннаан 30 километры тиийбитигэр Иван Прокопьевич эрийэн дьэ маннык балаһыанньа буолла. Алексей Уваровскай эчэйи ылла. Кыттаҕын да диэбит. Онтон ол сразу сөбүлэспит онно кыттабын диэбит. Кыттабын диэбитин бэйэтэ өйдөөбөккө хаалбыт. Онтон дьэ кыттабын диэн баран аны массыына көрдөһөнө буолбут. Биир да массыына оһуох Суол көрдөһөн. Суол көрдөһөн. Онтон эмискэччи баайы эмискэ бэйэтэ даҕаны эрийбэтэх киһитэ эрийэн мин куораттан эрэбин бастаҕын да диэни эппит үһү. Онон барыта олох мистика курдук диир. Эмискэччи барыстым диир онно кэлэн иһэн хастаан даҕаны кафеҕа олороммут аһыы-ыһыыбын дьоҥҥо Дыгын оонньуулары кытта барарбын кэпсии ону итэҕэйбэттэр. Хасыныгар уйута буолар. Хасыгытыгар түүн төрт чааска айаннаан кэлэн баран 11 чааска уже Дыгынны ыһытыр. Оннук да киһи Алексей Соколов иһине диэн. Хана бу Движков. Движкову көрөн кэбиһинде. Билиги тургунан олох Алексей Уваровскай кирдердии ыйтырда. Да бу Движков. Быйыл да тугура оҥорон сөптөөх Алексей Борис Движков отто Сахача оонньууларын хас өтөгүллээх кыайыылаах быйыл олоҥхо ыһыаҕар сылдьаммын көрсүбүтүм. Оннуттан күлбэт үөрбэт көрмөөн турар хапсаҕайы оннуттан ыйласпытым хайдаай диэн. Быйыл хаамый маннык чыпчаалга хаанны тиийэ иликпин диэн билэн турар. Мин кэмим кэллэ. Уонна хаһан диэби курдук. Этэн турардаах. Чурапчы республиканы ылан баран. Бу Алексей Соколов төрдүлөрө эмиэ күстээх дьоннор курдук кини абаҕата. Хабы республика рекорду барарында диэн анаан ыллым. Отут төрт секунда хаалбыта кини биһини килэҕэр. Алексей Соколов абаҕата Эдуард Дмитриевич Соколов Тулусхан диэн биллилээх суруйааччы. Арахсыспат аргыстарым, дьол. Оу! Тебуда. Бэһин алта. Эргиэн баанча хүддэ сүдү баранен. Өссө да кини хүббэтэ таха хүндэ баарда. Кини маты уонтан тахсата. Бу бу Москулов элбэхтэ суруйда. Оо, я хүддэх кыһы. Сетте онга да тиийин сөбөтө диэн. Аа. Александр республика рекордын хотурлухан батын харамысын хатахта. Дэ, алтон төрт, мен көтөхпүнэ алтон бес ту. Соколовтагар элбэҕи кыйын испитэ Соколов. Аа, кыйын испитэ лаппа кый алта хетте эргийэ кыйын испитэ. Соколов иккис болла. Пока. Это бүттээди. Иккис болла. Оо, дэ, Дишковка. О, Борис дигин олох үчүгэй форматыгар сылдьар эбит. Үс төгүл үскэ үчүгэйдик кытынна. Сүбэ күндэ баар ноҕунна да. Огама бэһин алта. Ол даҕаны үчүгэй дигинэн көрдөрөр. Инна алта он бэстэ спокойно эргихтаады. Вот Алтон аҕыс, алтон тоҕус. Кини кимиэхэ чугаһыахтаах Артем Дьаганов. Артем Дьагановка лаппа чугаһыахтаах этэ. Дьакыгылаах балаһыанньа буолла Борис Дюшковка. Блин, наҕараадалаһан сиэри томо болоҕо. Үс төгүл үһү наҕараадалар бабытта. Үс төгүл үскэ үс эки бит олта. О, Борис Дюшков бу охтуута киниэхэ улахан туохтаах буолар. Хоромньулаах буолар. Охсуулаах буолар. Охсуулаах. Да барылара да Дьулустаан Нанагыыстыҥа да охсуулаах буолуо. Алексей Созоновка да охсуулаах буолуо. Бэйэн алтатар гиэн киниттэн аҕыс иһэр. Киирин сөп. Аҕыс иһэр киирдэ буолуо. Аҕыс иһигэр. Киирин сөп Борис Дюшков. Атаак быһытын таһаатын көрдөххө, форматын, туохха сыалын сылдьарын көрдөххө Борис олох дигинэн Таас чыпчаалга сылдьар. Таас Боотурга балыйата эмиэ устуурда. Бытта. Блин, Таас Боотур мастардыһыга күндөрө хатыыга Онус он бирис болла. Төттө биһи билин кылгас рекламная тохтобул, ол кэнтэн хайан даҕаны төннөн кэлэммит атынын. Атын уолтарбыт тутум эргэрэллэрин көрүөхпүт. Игры Дыгына. Больше, чем просто спорт. Утум Плюс. Больше, чем просто дом. Биһиги спонсордарбыт. Дыгын оонньууларын сүрүн спонсора Утум Плюс. Строит лучшее жилье в Якутске больше 20 лет. Аргыс кредит хаһыс да сылын Дыгын оонньууларын спонсорынан буолаллар. Финансовай рынокка 2014 сылтан үлэлииллэр. Аргыс кредит Саха сирин олохтоох урбаанньыттарыгар уонна нэһилиэнньэтигэр харчы мунньуналларыгар уонна суһал соруктарын быһаарыналларыгар көмө буолаллар. Строительная компания «Главдомстрой». Мы строим будущее. Сеть фирменных мясных магазинов «Мархинская». Иккис нүөмэрдээх идэтитиллибит дьиэ тутааччы компания «Атмосфера» тутуу комплекса. Бэйэҥ дьиэҥ нус бараанын уонна дьол-соргу атмосфератын тал. Магазин «Учур» создаст путь к вашим приключениям, новым открытиям и незабываемым эмоциям со всем необходимым снаряжением для охоты, рыбалки и туризма. Учур в единстве с природой. Якутский фонд недвижимости, республиканскай ипотечная компания. Биһиэхэ эрэнэллэр, биһигини талаллар. ГУП РЦТИ, республикатааҕы БТИ сир участоктарыгар, чааһынай дьиэлэргэ, гаражтарга уонна коммерческай объектарга докумуоннары оҥорон биэрэллэр. Биһиги спонсорбыт Туймаада ньиэп тэрилтэ. Туймаада ньиэп тимир көлөнү үрдүк хаачыстыбалаах уматыгынан хааччыйар тэрилтэ. Эволюция строительнай компания аһаҕас аахсыйалаах общество Михаил Ефимович Николаев проспегар Сайдыы олорор комплексын туттара сылдьар. Сайдыы биир хардыы инники. Откройте договор сбережения в Аргыс-Кредит на будущее ваших детей. Растите вместе с нами. Аргыс-Кредит. Ваш спутник в мире финансов. Звоните 32 52 00. Специализированный застройщик «Эволюция» представляет новый жилой комплекс «Сайды». Это современные квартиры комфорт-класса с удобной инфраструктурой в пяти минутах езды до центра города. В нашем жилом комплексе имеется все необходимое для комфортного проживания. Спортивная площадка и игровая зона для детей. Для удобства и безопасности автовладельцев мы предусмотрели отдельное здание для парковки. Откройте дверь в свою счастливую жизнь вместе с жилым комплексом «Сайды». Эволюция на шаг впереди. Күндү Сахам сирин дьоно, от ыйын түрбэ сүрбэ биир күннэригэр Якутиян Экспо бастакы недвижимость выставкатыгар ыҥырабыт. Тоҕоостоох түгэни куоттарыман. Ежедневно мы объединяем тысячи людей. У каждого из них свой путь. Мы благодарны за то, что вы выбираете нас. Мы гордимся тем, что каждый день помогаем вам на вашем пути. Туймада нефть. Только настоящая. ГУП РЦТИ – это республиканская БТИ с 96-летней историей. Оформим документацию вашей недвижимости с максимальной скоростью и удобством. Топосъемки, техпаспорта, межевые планы и многое другое. ГУП РЦТИ – эксперты по оформлению имущества. Шли друг за другом гости из разных краев. Да блюда не виданы. Да не нравилось ничего красавице. Якут Боке и его вкусная свинина. Это наша Мархинская. Игры Дыгына. Больше, чем просто спорт. Утум Плюс. Больше, чем просто дом. Сүүбүн сүгэн буолун көрсөххө диэри. Дьиэбит страховката хайаста. Оо, ча, көрбөккүн да олох успейдаабакка сылдьабын. Ханнык сиэлээх сылдьыам, э? Оо, дьэ итинник сааскыттан быһа соһо сылдьаҕын дии. Оҕобун туппутунан бэйэм барарым чугаһаата. Офиска кэлэр наадата суох. Докумуоҥҥутун хаартыскаҕа түһэрэн ыытыҥ, эһиги оннугутугар оҥорон биэриэхпит. Көрдүҥ? Давай ааттарын сурунуохха сразу уонна мин бүгүн дьаҕаттаттым. Саха страховка. Олоххор эрэллээх буол. Дорогие зрители, поздравляем с нашим национальным праздником Ыһыах. Группа компании «Утум Плюс» выступает генеральным спонсором трансляции игр Дыгына. Мы рады вместе с вами разделить этот праздник. Мы приглашаем вас познакомиться с нашим брендом «Утум Плюс» и нашими стандартами комфорта. «Утум Плюс» проектирует, строит и управляет более 20 лет на рынке недвижимости. Наша большая цель – внести свой вклад в сохранение и развитие якутского наследия, создавая лучшие пространства для жизни и развития. Сейчас э, команда «Утум Плюс» активно работает над нашим новым амбициозным проектом «Жилой квартал Алгыс» на проспекте Николаева. Мы стремимся, чтобы он стал местом, где каждый найдет радость, уют, возможность заниматься спортом, расти и развиваться, учитывая якутские традиции. Игры Дыгына – это ценный вклад в наше будущее. Желаем процветания, успехов и побед. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан. Добрый день, дорогие жители нашей республики и города Якутска. Поздравляю вас всех с национальным праздником Ысыах Туймаада. Меня зовут Анатолий Кусатов, я являюсь генеральным директором строительной компании «Главдомстрой». Мы являемся компанией, которая занимается строительством малоэтажных домов в городе Якутске. И на сегодня мы являемся спонсором спортивных соревнований «Игры Дыгына». У нашего народа есть ежегодная традиция в рамках национального праздника Ысыах проводить соревнования «Игры Дыгына». Эти спортивные соревнования привлекают очень много внимания нашего народа, и они восхваляют меткость, силу, быстроту, ловкость наших ну, самых сильных мужчин. И являясь спонсором этих соревнований, мы всесильно, как бы искренне поддерживаем проведение таких спортивных состязаний, так как они являются как примером для нашей молодежи, для ведения здорового образа жизни, для того, чтобы быть готовым ну, к трудностям жизни и вообще везде и во всем. Наш народ всегда имел героев, которых уважают и почитают. Пусть победит сильнейший. Дьэ билигин оттон үс төгүл үс үс эһэккибит уолтары наҕараадалааһын буола турар. Яков Дмитриев, Артем Дьяконов уонна Алексей Уваровский. Үс Кэбээйи уолтара дьатахханнар. Пьедесталга турдулар. Үс төгүл үс көрүҥэр. То маннык буолуо диэн эмиэ элбэх киһи сэрэйэр этэ. Манан то Борис Дижков биир сантиметрынан кыайдарды. Дьэ Алексей Уваровскайга 33 99 түстэ Уваровскай. Дижков 33 98. Онтон аны тутум эргиир буолбута. Тутум эргииргэ дьэ дьэ кыылаах балыһыннар буолбуттара халтарыйан, бүдүрүйэн, бүдүрүйэн түһээннэр. Онно дьэттэн бу Артем Дьяконов бастаата. Биллибэт өссө. Өссө даҕаны уолтар бааллар. Тутумҥа, тутум бүппүтэ. Э, тутум бүттэ. Тутум бүтэн, онон дьэ билин икки школа Артем Дьяконов эху, э, бырастыгыны бу. Хаас буолла ти. Дьяконовпыт. Үс очколаах бу. Бастаата отут. Тутумҥа бастаата, онтон Үс төгүл үскэ иккис. Үс төгүл үскэ Обоев иккис буолла Э, Обоев иккис буолла. Бастыгыны. Дьэ, көрөбүт. Алтон эргиэн Артем Даганов чемпион, иккис Алексей Соколов алтон төрт, үс Алексей Уваровский Дышков алты төбүнэ хаалбыт эбит, э? Төрдүс Айсен Ботуев, Уваровской уонна Ботуев, оттон Уваровской иккис барбыта бутта да, кэнники да, Ари. Онну. Вот Айсен Ботуев үһүс буолла, дии Оннук ээ, тиинэ. Байбал Дружанов бэһис миэстэ, Борис Дюшков алтыс, сэттис Николай Боев, ахсыс Владимир Шологонов, Тохсус Дьулустаан Ноговицын. Дьулустаан тохсус буолбут. Тохсус эбит. Куһаҕан Тимофей Большаков онус миэстэ, Алексей Сазонов 11-ис, уонна Яков Дмитриев 12-ис. Оо, Яковка хүдэх кыһы була. Яков манна тобо айтты сахсы син болон сөпөтө. Мин көрдөхпүнэ манна. То манна дьоннор этэллэр этэ Яков Дмитриев хэтте аҕыс иһигэр түтүмэргигэ уопсайга киирдэҕинэ очкотунан дьэ бастакы миэстэһин киирсиэн сөп диэн этэ. Билигин уол 12 миэстэ буолла. Билигин 13 очколаах. 2 очко кэнниттэн, онно билигин мастер дыһыта буолуоҕа. Үс миэстэҕэ иһэр аҕыс кыайыы очколаах Ньурба улууһуттан Николай Обоев. Иккис миэстэҕэ иһэр алта кыайыы очколаах Кэбээйи Обоев бастаан иһэр эбит. Алексей Уваровскай. Иккис Алексей Уваровскай. Обоев бұны билигин мастер дыһытыгар эмэ балаһынньын өссө тупсаран сөп. Холобура бутта. Кини химми хадат таҕаны киирсэн баран хаалар киһи мастер дыһытыгар. Артем Дьяконов бастык иһэр. Артем Дьяконов. Соуччу. Түгэннэр бааллар. Табили мастер дыһыгар эмэ уларыылар буолаллар ула. Улахан уларыылар онда буолуохтара. Дьулустаан уонна Тимофей Большаков киирсиилэр элбэх киһини эмиэ долгутар буолуохтаах. Дьулустаан хайаан да кыайар диэн буолбатах ээ манна. Бытта да. Тимофей Большаков улахан маастар буолар. Маастардыыга аан дойду чемпиона буолбатах эрээри аан дойду чемпионугар утарсыы оҥоруоҕа. Оннук. Эбэтэр. Баҕар биэрин биһиэдэ. Кисиэлигэр Николай Обоев маһа лаппа тупсубут диэн бары билэбит былырыыҥҥыттан иллэрээ алааҥыттан ол көстөр этэ. Аны туран Яков Дмитриев маһа эмиэ үчүгэй. Олох үчүгэй. Аҕата даҕаны. Асен Ботуев баар. Маһыгар күүстээх. Маһыгар эрэнэр. Холобур, былырыыҥҥы иллэрээ аһылааҥҥы сыллартан күүстээх мадьыллар суохтар. Артем Мартынян суох, Николай Матананов суох, Дьяконов. Дьяконов даҕаны суох. Ити үс уолаттар эмиэ хаарты бэйэтин. Айсен Семенов. Айсен Семенов даҕаны ити түөрт олох күүстээх уолаттар уохтар. Онон дьэ билин Саҥа лидер тахсан. Саҥа лидер тахсан сөп. Ото Дьулустаан Ноговицын манна элбэх киһи бастыыр дииллэр. Ол гынан баран да көрүөхпүт бастакы эргиир элбэҕи быһаарыга. Оннук. Урдоттон биир сыл манна легкой атлетиканан аһары үлүһүйэн, били атын көрүндэрин таһара сатаан Дмитрий Попов мас сырдыгы кайтар онно кини кайтаран турда. Любомир Николаевка, Алексей Кутуковка кайтара дьута. Дьулустаан Ноговицын эмиэ урут мас тардыһытыгар олох Латы дьутра. Дьулустаан Ноговицын эмиэ кыайа дьуттардаахтар манна уолтарбытта. Владимир Федоров буолла да? Айсен Семенов кардары кыйбыта да, онну курдук кардары дии. Владимир Семенов тоққалла балаата. Стуймада сыдьым олбут. Ковид кэмигэр. Егор Филиппов кыйа сылыгар. Дьэ, ол кэмҥэ бу Оҕолор ортолоругар эмиэ онно говорю буолла. Ыччаттарга, оскуола оҕолоругар Туймаада тоҥотугар эмиэ анаан-минээн многоборье буолбута. Хасыадаттан кистибиттэрэ. Аҕыс бастыҥ уол. Бастакы миэстэни Хунтаартан Владимир Потапов диэн эдэркээн. 2 тыһыынча хас сыллаах уол этэй? Аҕыс сыллаах уол. Аны туран манна бу ол күрэхтэһиигэ алта сэттэ сыллаах уолаттар киирсэллэр. Ону 2 тыһыынча аҕыс сыллаах уол Хунтаар уола Алексей Соколов биир дойдулааҕа Маркөлтөн Владимир Потапов диэн ылла. Онно мотоцикл бирииһи Иккис миэстэҕэ Мээх Хаҥалас Дамир Попов таҕыста. Республика чемпиона. Дамир Попов бэйэтэ кини көҥүл тустууга билин Олимпийскай эрэллэри билин училищеҕа дьарыктана сылдьар, чочулла сылдьар. Онон элбэх киһи этэр Тустуук тоҕо тустууктар тоҕо много бэрэ киирбэттэр диэн. Онон Дамир Попов эти оҕолорго иккис миэстэ буолла. Руслан Слепцов үс миэстэ буолла. Биир Мээх Хаҥалас буолла. Ото Дьулустаан ыйыта ыйытахпын барабын. Билин Мээх Хаҥаласка үллиһи дьаҕын парус спортивный комплекска ол чэчитинэн оттон эн спортка эмиэ үрдээх элбэх туохтаахан диэхэ Үлэни ыытаҕын многоборьеҕа Дыгын уйутугар үлэ хайдах бара турарый? Хаһан Мээх Хаҥалас ыччаттара киириэхтэрэ дии саныыгыный? Толох наһаа киһи хаамай билигин улууспутугар тыын боппуруосу буола турар. Хас сайын чугаһатаҕын аайы улуус дьоно бары эргэтэ. Биир дойдулаахтарын бары ону ыйыталлар. Хаһан уолтар таххалларый, хаһан бу бүгүн оонньотор дьоммутун көрөбүт диye. Блин, Давыд Колесовпыт тоҕус томторго эмиэ куһаҕан оту киристэ, многоборьеҕа. Тонна 2-3 сылынан уолтар тахыахтара. Бүгүн өттө бу көрдүбүт эдэр уолтары үһүс-иккис миэстэ Мэҥэ оҕолоро буоллулар. Дьэ, очкону көрбүт курдук икки көрүҥ түмүгүнэн Артем Дьаганов бастакы, Алексей Уваровскай. Икки сылдьаллар, икки алтылы очколоохтор, уолтар икки олох тыгы сылдьаллар. Николай Боев үс миэстэҕэ сылдьар. Ох, Николай Боев аҕыс очколоох. Тоҕус очколоох Алексей Соколов төрдүс сылдьар. Хада, бэйс Айсен Батуев 10 очколаах, алтыс 11 очколаах Борис Дежков. Борис Дежков дигинэ манна тутум эргиригэр эргибитэ олар олох чалхайдык кыдьэбит Яков Дмитриев 13 очколаах хэттис месте Байбал Дружанов багыс очколаах 15 месте 15 очколаах ахсыс месте Тимофей Бочков 18 очколаах тохсус местэҕэ сылдьар. Уонна үс уол сүүрбэлиэс школаах. Уонна үс уол Дьулустан Ноговицын, Владимир Шологонов уонна Алексей Созонов сүүрбэлиэс школаах сылдьаллар. Нэрэ туох ох элбэҕи быһаарар буолабыт да. Хаан баар элбэҕи быһаарар. Бу да сырыыга дьэ ох. Это бу икки алта очколаах уолта баала дии. Тоҕо манна Артем Дьаганов Алексей Уваровскайтан ордук диэн баары ыйыталлара буолуо. Иккин алталар, алтылыы очколаахтар, онно биирдэстэрэ инники турар. Тоҕо ыйтаргар Таблону көрүн Артем Дьяконов бастык эместилэр. Качество диэн. Качество диэн баар аха. Николай Обоев икки көрүн түмүгүнэн олох сүрдүһэрэ. Бытта. Били маһыгар чөрбойдоҕуна кини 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 Олга уопса арыт наһаа улахан буотах диэбит да. Аа, оннук булла. Уопса арыт наһаа буотах манна холобура Борис Дюшка блин дааны сыалына дьар. Яков Дмитриев билии мас тардыһыы кэнниттэн уосунан бу мас тардыһыы кэнниттэн үһүс көрүҥ кэнниттэн хасыҥҥы фавориттар тахан кэлэттэр яаны. Борислав Микрофон. Онно. Дьэ онон интириэһинэй мас тардыһыы буолар турар. Уонна то блин манна үчүгэй холобура мас тардыһыыга 11 онус тохсус миэстэни бардым бу дьаһаллар буолаттар. Оннук. Ол онто таһаамын үчүгэй. Бу онтон мас тардыһыыга дьэ ким дьарыктаах, ким уһун тыыннаах, ким тарбаҕа үчүгэй. Ол дьэ баһыйа тутатылыыга. Оннуттан мас тардыһыы көрүҥэ кэнники кэмҥэ күүскэ хайдан эрэрин биһи бары бэккэйэн билэбит, көрөбүт. Былырыын аан дойду чемпионата манна биһиэхэ биһи дойдубутугар Дьокуускай куоракка Иллэрээ ыытыллыбыта бырастыгынан олус үчүгэй таһаарыылаах күрэхтэһии буолбута. Ветераннар ортолоругар эмиэ аан дойду чемпионата ыытыллар буолла. Ылта-ылаайыттан мас тардыһыы ыытыллара элбээн иһэр. Дыгын оонньуутугар урут-оттон аҥардастыы мадьынылар эрэ кыайар-хотор киирэр репортер билигин биһи онно көрө олоробут. Футболистар да бааллар, теннисистэр да бааллар. Дэнник курдук доҕоттор. Манныгы паара Алексей Соколов. Кэлиҥҥи төрөтөн атах оонньооччулар хайдах эрэ хайыһыйдыбыттара дии. Онно. Егор Филиппов, Петр Старостин, Любомир Николаев сүүрүктэ. Уонна Борис Дюшко. Алексей Сазонов уонна Онтон Вячеслав Дьяконов былырыын бастыыры ханнык көрүгүнү базовай диэҥҥэ вольная борьба диэн барды. Көҥүл тустуу диэн. Бастык класстан тохсус класска диэри көҥүл тустуу онтон маса дьарыктаммыт. Уонна Николай Обоев. Хапсаҕайыгар даҕаны толоохчу. Онтон ону бигэргэтээччи отта Вячеслав Дьяконов. Эремей диэни хатыыр уол эбит. Бүлүү баатыгар 16 баатыртан эмиэ биир саамай аатырбыт мадьырыга түбэспитэ. Ол онно Айсен Семеновтыын киксибиттэрэ. Онтон бүгүн бу 12 уолтан эмиэ Саха Республикабыт Саха сирин аатырбыт мадьырыгар бастакы киирсиитэ Дьулустаан Ноговицын буолбут. Да, киһи да киһи. Оннук. Манна биһиэхэ олохтоох да көстүбэт. Күндү көрөөччүлэр олох дьон кэлэн бүөлээн истилэр, ыраахтан көрө олоробут. Онон икки помоһунан буола буола биһиэхэ эрэйдээх оҕус буолуох дии. Оннук, оттон ол иһин ити маарытта буккула олоробут дии манна. Икки помоһунан буоллаҕына биһи биир помону ким кыайбытын сатаан билимиэхпитин сөп эбит. Оннук. Тоҕо диэн биһи олорор сирбитин дьоннор Бүөлээн истэ онно ыраах мантан көрөргө. Дьэрэ, Лента Таханов уолаттар киирсиэхтэрэ. Онтон бүгүн оонньуутугар элбэҕи эмиэ оттон Кэпсээбит, ипсээбит элбэх киһини бу Дыгын оонньуута оонньуута пропагандалаабыт убайбытын Ылдьаас Кыраабын эмиэхтэн ханаан ааһыхынаата хайаан даҕаны. Оннук бээ буолла дии. Бу күрэхтэһиигэ то кини элбэхтэ түһүлгэҕэ Солобуллубат. комментатордаан. Комментатор этэ. Онно. Дьону күллэрэн үчүгэй баатык кэпсээччи. Тыыны үчүгэй баатык булааччы дьон энергиятын туһанан оттон дьону кытта үчүгэй баатык контактаһан ыытааччы убайбыт. Константин Бурцев эмиэхтэ ханан аһыкылаада күннэргэ Дьокуускай куорат. Дыгын уйутун маннык таһымҥа таһаарбыт эмиэ санаабар Константин Семенович буолара буолуо бытта. Хайдах эрэ өтө көрөн бу саха төрүт оонньууларыгар болҕомто ууран. Тэри билиҥҥиттэн кыра Рекламный тохтобул. Онно ол кэнниттэн мас тардыһыга киирэбит. Игры Дыгына. Больше, чем просто спорт. Утум плюс. Больше, чем просто дом. Тэтим таҥас маҕаһыына араас моһуоннаах спортивнай формалары оҥорон таһаарарын туһунан биллэрэр. Саха сиригэр соҕотох макеттан саҕалаан бэлэм таҥаскаллы бэйэтэ оҥорон таһаарар сыах үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиир. Тэтим, Дыгын оонньууларын сыллата официальнай спонсора. СКПК «Судосберегательный союз» поздравляет с национальным праздником СЭХ. Мы работаем для вас с 2003 года и всегда рады предложить быстрое и качественное обслуживание. Наш сайт ssscredit.ru. Звоните 32 50 90. Вилюйскай тракт бэһис километригэр атмосфера жилой комплекска кэлэммит ыалдьыттан этибит. Манна уопсай үс дьиэ тутула турар, икки комфорт класстаах уонна биир бизнес класстаах. Атмосфераттан квартиралар тоҕо үчүгэйин мин эйиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын. Атмосфера жилой комплекс киһи олохсуйарыгар отой диэх табыгастаах. Тоҕо диэтэр дьиэҕиттэн тахсыбаккаҕын эрэ киһи наадыйара барыта бар. Ыраата барбакка ыарахан үлэҥ күнүн кэнниттэн таххаҥҥын оҕолорун кытары площадкаҕа оонньоон, дьарыктанан, биитэр тахсан сынньаныаххын сөп. Инникэйбит эмиэ бэйэтэ туспа атмосфера буолар. Ночная охота. Вас приветствует магазин Freestyle. У нас вы найдете стильную и модную одежду. Мы доставляем по всей Якутии. Подписывайтесь на наш телеграм, чтобы быть в курсе всех поступлений. Фристайл. Найди свой стиль. Саха сатаабатаҕа суох, урбаанньыттар Фокус Проны кытары бииргэ сайдыахха. Мы построим каменный дом. Записывайтесь на консультацию в строительную компанию «Каменный дом». Билсиҥ, бу Мичил, кини оҕо эрдэҕиттэн уһаныан, бэйэтэ илиитинэн айан-тутуон олус баҕарар да, элбэх уустуктары көрүстэ. Ол эрэн Мичил санаатын түһэрбэт, кини саамай улахан баҕа санаатын Арктик Строй толордо, профессионалларга эрэн. Түүгүн сүгэн буолун көрсөххө диэри. Дьиэбит страховката хайаста? Оо, ча, көрбөккүн да олох успейдаабакка сылдьым. Ханнык сиэлэ сылдьыам, э? Оо, дьэ итинник сааскыттан баһа соһо сылдьаҕын дии. Оҕобун туппутунан бэйэм барарым чугаһаата. Офиска кэлэр наадата суох. Докумуоҥҥутун хаартыскаҕа түһэрэн ыытыҥ, эһиги оннугутугар оҥорон биэриэхпит. Көрдүҥ? Давай ааттарын сурунуохха сразу, уонна мин бүгүн же ватсаптыым. Саха страховка. Олоххор эрэллээх буол. Дьэ, Дыгын оонньууларын быйылгы Дыгын оонньууларын үс баһаарылаах көрүҥэ мас тардыһыы буолар. Мастардыга отто билин уолтар такан кисиэхтэрэ. Манан то серебей билинер пуллакка. Алексей Соколов, Байбал Дружанов, Владимир Шологунов, Айсен Батуев, Артем Дягонов, Борис Движков, Алексей Сазонов, Алексей Уваровский, Тимофей Большаков, Дьулустан Ноговицын. Дьэ бу күүтүү хапсыһаамы биһитини биһи бары күүтэбит. Онон Яков Дмитриев, Николай Обоев бу эмиэ олох Ити элбэх элбэҕи быһаарар хапсыһыы буолар эмиэ. Яков Дмитриев, Николай Обоев. Бу уолтар холобура Тимофей Большаков, Дьулустан Ноговицын, эбэтэр Яков Дмитриев, Николай Обоев кыайтаран бараннар бэйэ-бэйэлэрин кытта киирэллэр. Ол иһин ханнык эрэ уол бу түөт Оннук оу түөт чалхай уолтарыттан түөт бу мастардыга үс иһэ киирэбин диэн кэлбит уолтар ким эрэ икки куруктаан онус 11 12 миэстэни былдьаһыаҕа доҕоттор. Дэнник курдук. Тимофей Большаков, Дьулустан Ноговицын, Яков Дмитриев, Николай Обоев. Несребей. Түөт күүстээх уолу Аллара түбэһиннэрбит бытта. Онно хоотохо дьэ үөһэ Алексей Соколов, Байбал Друзьянов. Манна дьэ Байбал Друзьянов үөһэ хороллуон хөбөбүт. Ботуев паар онно. Батуев паар онно. Оттон дьэ ортоку өттүгэр Артем Дьяконов, Борис Движков, Алексей Созонов, Алексей Уваровскай. Тэннэ ким Движков кайтылыр буолабыт да. Буолуо эрэ биһи сабаҕалаан көрөбүт. Буолуо сөп Киһи олох буолунай көрөөччү. Ыбыччары буолла, тобус толору киһи. Дьэ, доҕоттор, билигин бастан биһи көрүҥэ биһиэхэ биир мүнүүтэннэн буолуоҕа. Дэ, биир помос. Биир помос. Тэлгээтилэр. Онон Мааны хаддар икки помос оҥор хадьар кудуктар этэ. Онтон биир помос эбит, онон биһиэхэ. Барытын тугу да көстүөхпүт суоҕа, тутан олорон оттон көрүөхпүт. О, дьэ бүгүн олох үчүгэй ыһыах буола турар манна. Халлааммыт туран биэрдэ. Дьон сэргэ даҕаны. Аа, куйаас ботах. Тымныы да ботах. Оһолу кадрбыта бу. Ол ыраах үчүгэй баҕайдар былыргы туох курдук көстөн турар. Буруо таххара хайыыра. Ураалар көстөллөр. Ураалар көстөллөр. Ыраах мыраамыт көстөр. Туймаада туонатын быйылгы ыһыаҕа бэккэ тэҥҥэ ааһа турар. Онно. Тонна аны хайын дэ биһиги бес уолбут Олимпийскай оонньууларга түөрт уол биир кэрэҥ арбыт Олимпийскай оонньууларга тиийэн кыттыахтара. Оттон кэрэҥ арбыт Сардаана Трофимова Марафоҥҥа сүүрүүгэ көҥүл тустууга бэйэн килэ Владимир Егоров, 65 килэҕэ Георгий Окороков, 74 килэҕэ Виктор Садин уонна 305 килэҕэ олоҕор үһүс төгүлүн Айаал Лазарев кыттыаҕа. Онон биһи бары күүскэ манаан көрүөхпүт. Биһи бары күүтэбит, кэтэһэбит. Онон хайдах эрэ быйылгы Олимпийскай оонньууларга туох эрэ такка сөп диэммит оттон манна специалистар кэтэһэбит. Онон Этэҥҥэ бу айаныттан биһиэхэ элбэх умнуллубат түгэннэри уоннаттан спортка кыайыылары-хотулары биэрдин диэммит кэтэһэбит. Дьэ ол курдук мас тардыһыы көрүҥүн саҕалыыбыт. Дьэ мас тардыһыы көрүҥэ саҕаланан эрэр. Бастакынан тахсаллар Алексей Соколов Сунтаар уонна Байбал Друзьянов Чурапчы. Дьэ эрэ таххан эрэллэр уолаттар. Соколов маска Куана оһох быйыл республика чемпионатыгар киирсибитэ. Тонна 70 килоҕа. Оҕолорго эмиэ наар кыайы хото сылдьыбыт киһи буолла дьыбытта. Онон били көрө программатта бу бу киисигэ Байбал Ари фаворит буолу иһаныбыт. Онон да көрөххө. Серебе обургу дьэ ыараханын түбэһиннэртээбит. Дьэ, эһэтигитигэр икки саха норуотун спордун маастардара тахханнар, биһиги помостарын үллэстиэхтэрэ. Кыһа быһыытынан тахсыбыт мадьаны болуттаах курдук кирибээтэ таптыыр өттүн Тааттан ылла. Дуржанов, оттон бу мас тардыһыыга. Мас тардыһыы Опа! Бастакы убатардан ылла, өрө олордубата. Ну, биир ахсаанын ыраас конечеста Байбал Друзьянов. Онтон нэдэлэн радиор олоҥхо ыһыаҕа Аммаҕа ыытылынна. Онон 15 километр эмиэ бу мас тардыһыытыгар абсолютнай аардахнаатын быдьаһыы буолла. Онтон олус үчүгүйдүк киирсэн нам Амма уола Амма Захаров Василий Василий Захаров эрлээтик чемпионнаан. Бэйэтин биир дойдулаахтарын үөртэ көтүттэ. Василий манна эмиэ көрө сылдьар буолуохтаах. Василий манна ким секундана? Николай Обоев секундана. Сүрүн секундана буолар. Анастас оны угутта. Дьэрэ, уолаттар Бу кис-кисилэрэ. Дыгын мастардыгыта быраабылата арыйатын. Оннук. Атаҕын үөһэттэн бары былыргылыы. Былыргылыы. Оо, Байбал. Сүрбаата хатанан баран. Бэккэ, олуйан алла. Байбал Дружанов кыйытынан эҕэрдэлиибит. Бастакы кыйытынан Алексей Соколов дьэ аныгыскы эргииргэ эмиэ оккурдук оҥостон, хайан даҕаны бары күүһүн барытын көрдөрөн кэлэригэр баҕарабыт. Дьэрэ Владимир Шологонов, Айсен Батуев, дьэ Үөһээ Бүлүү представителлэрэ иккиэн биир уулусса уолаттара там нэһилиэгин олохтоохторо тахсаллар. Дьэ көрүөххэ хата киирсии буоларын. Оттон бу уолаттар оҕор дөхтөрүттэн арааһа ыһыахха элбэхтэ мускуллан бэйэ-бэйэлэрин кытта элбэхтэ киирсэн кэлбит уолаттар буолуохтаах. Ол гыммаантан Айсен Ботуев Борис Сахарын аҕа. Дьэ көрүөххэ. Ана билигин төрөппүт убай диэн убааста булду, хоччо убаастабала хоохту. Любомир Николаеваттан Владимир Шологонов Үөһээ Бүлүү Намыттан төрүттээх эмиэ. Айсен Батуев. Ону таһынан Тобо Шологонов убайа баар. Владимир Шологоновка кини Дэ, мутугар дэгиттэр уолт. секунданы таҕыста. Айхал Бүлтээшевин баар. Бииргэ Бытта. төрөөбүт Дьэ. убайа Иван Шологонов. Арааһа дьэ нэһилиэк ыһыаҕар Намҥа атын дойду уолаттара тиийбэт буолуохтаахтара. Онно дьэ бу уолаттар бэйэ икки ардыгар бириис үллэстэр буолуохтаах. Айсен Батуев Владимир Шоуханов. О, укада. Айсен Батуев ахсаан 0-1-ге. Сэрин туттан көрөр. Барбата не диэн. Эриниэхэйин Владимир Шологоновка. Айсен Батуев хайдах эрэ бу быйылгы күрэхтэһиитигэр үс төгүл үһүгэр бэйэтин чалхай көрдөрүүтүгэр ырааҕынан тиийбэтэ. 34 ылаһадьыбыта кини. Тыытым эргиргэ эмиэ бэйэтин оттон сыалланан кэлбит көрүҥүн көрүҥэр бэйэтин күүһүн 100% эмиэ көрдөрбөтө. Ону оттон билин мас тардыһытыгар кыһыытын абатын таһаарыахтаах. Былырыын Сергей Семенов Айсен Бутуев олох сүдү киирсибитэ дьигинэн. Хантара Сергей Семеновтан Айсен майгыннаһар да курдуктар диэбит көрдөххө. Айсен хапсаайга уонна маһыгар хаамай уоттаммыт көрүннэри тэбинэн хаалбыта. Ону суннугун биэс буолбута. Онно. Ол ол да үрдүнэн кини иккис миэстэ буолар. Уопсайга. Үс миэстэ буолбута. Үс. Варданян кэнниттэн, Артем Варданян кэнниттэн. Эрэ доҕоттор. Биир нолга бастакы эргиир. Асан биир нолга ол курдук. Владимир Шаломаров текелер баргыту. Онтон Айсен Батуев текелер баргыту. Дьэрэ, уолта киирин эрэллэр. Кис хапсы. О, Айсен Батуев олох. Эрэллээхтик убай-убай курдук Быраатын Остуйкалаан түһэрдэ. Онно быраатыгар олох эрэл кымын көрдөрбөккө икки саанан эрэллээхтик кыайда. Иннасен Ботуев иккис эргииргэ дэ хотурутоох тахсан киирсиэҕэ. Бу биһи дыгыммытын оттон саха иһэригэр эрэ буолбакка билигин арааһынай дойду уолтара эмиэ күүскэ ыйыталаһар буолан эрэллэр. Мин мин тубааҕа элбэх уолтарымнар ыйыталлар. Быйыл дьэ дыгыҥҥа ким кыайарый диэн трансляция буолар да диэн. Оннуттан кинилэр эмиэ бу тас дойду дьоно сэргэтэ эмиэ олус сэргээн эрэллэр. Сэҥээрэллэр. Сэҥээрэллэр. Ото бу олох наһаа телевизионнай форматтаах көрүҥ. Дыгын оонньуута көрүҥ курдук уолаттар олох быһыы-таһаа да өттүнэн кырыһабайдара үрдээх. Онтон олус элбэх киһи көрөр. Артем Дьяконов, Борис Сдвижков. Борис Сдвижков бэйэтэ мадьыны буолар, республика призера буолар. Это Аммалар бу 75 килоҕа 10 кило күүстээх мадьынылара олус элбэхтэр. Это бу курдук Василий Захаров, Евгений Удин, Афанасий Платонов, Тымлин кинемээх аластан киисэр. Ити кимин? Борис Дьюшковун баар, Геннадий Борисовун баар. Олох элбэхтэр бу яаҥҥа. Ким баҕарар да манчаар оҥорор, сиһилилээтик киирсэр. Оо, Борис Дьюшков олох тохтары кымын киһитигэр биэрбэккэ эмиэ бастакы маан туора тардан ылла. Ахсаан 0-1-гэ Борис Движков туһатыгар. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бүгүн үс көрүн түмүгүнэн манта киэһэ элбэх дьэ ырытыһыы буолар буолтах. Асын ким кыайарый, ким хаттах ытарый, Таһан бөҕөтө. Ким сүүрүүтүгэр чаҕылхайый, охсааҕа дьэ ким табыллар эбитий, ол дьэ суоттаһана буолуохтаах. Дьэ, иккис мастары олордулар. Дьэ, уолаттар киирэн хомос ортотугар олордулар. Борис Дюшков. Ол күтүбү. Ага, хана. Хайыр дит. Аргыйдык. Туора хааман. Борис Дюшков бастакы кыайтын ситистэ. Уонна кини ханыскыр бииргэ кими кытта киирсэрин Борис Дюшков аан дойду мировой звездатыгар футбол улахан тыгыһыт сулуһугар Кевин Де Брюйнега хардара хере майгыннаанылар. Онтон бэһэ Якутский Де Брюйне епперуо үөрэр дөөр күлэр Бу дэринте Борис Дишков. Дишков, Алексей Сазонов онна Алексей Уваровский кыйбытырыр тахсар болу. Билин уолата тахсыахтара. Андара тең соҕус киси болары болу да. Сазонов, Уваровский. Бытта. Уваровский кайры болу яһаныбын. Тоҕо көртө. Алексей Уваровский ари. Яһанын долухан. Кыайы хото хадьыбыта даҕаны ари элбэх. Онтон мас тардыһытыгар Алексейин туоға куһаҕана оһох. Биир сыл хэттис месте буолан турардаах Алексей Уваровский. Бастыы сылыгар. Көрөххөйнөрө Олох. Дьэ күүс уохаллан эрэр. Хаатыга бэринде. Алексей бастыы сылыгар олох быһыта таһаата атын этэ. Иҥиирэ барта көстөөн дьарда. Онно. Кыйар сылыгар. Сүлүллүбүт тиик курдук олох былчыҥа иҥиирэ барыта олох көстөөн дьарыта. Быйыл арыйдаан онно тиийбэт курдук быһытынан таһаатынан көрдөх. Сотоном оттон маска ыарахатабын диэбитэ, тааска ыарахатабын диэбитэ. Тоҕо диэн кини хотугу многоборьеҕа оннук көрүннэр уохтар булла. Ыарахан көрүннэр уохтар тимири кытта үллээбэтэх. Огомоня созонун сүүрүүгэ күнэ тыгыхта. Сүүрүү ох олоҥхо ньутор ох ытытыгар кыттан куһаҕан оту киирсибитэ. Помоска сутту турар биир саамай баай опыттаах судьябыт Петр Марков. Дьулустан Ноговицын, Байбал Друзьянов, Айсен Семенов. Айсен Семенов. Опа! Хада! Созонов ылла, бастыгы маһы. Дьэ доҕоттор. Хада! Манна Созонов уол эбит да. Тоҕуон кыраас эргиттэ диэннэр челлендж барыгыттарын сөп гына барахпатылар баҕалаах. Эбэт. Суллан қалла же. Ханнынан бастыгы тайынна же. Помоска. Верасан нул-нулга болар. А нул-нулга ем болар, да? Москва тоғын градустар походыттан эбэстен, кыһыл булуттан кииске өтер Алексей Сазоновка маннайгы Алексей Сазонов иһиттен олонор. Инне хайдах эрийиҕэй манны? Булахта, Александр. Коро, иһиттен. Олуйор туга. Эриэллэр. Манны бу, манны кэрийбэккин бу. Эриэллэр. Бу онны кэрийэххэ бу. Илигин бу тиэри тутанна. Хертини Созонов кибитлер. Сэртини Созонов кибитлер. Дьиибэ хоҕус. Ото манна бу бастыҥ худьялар бааллар. Петр Марков иккитинчи хүлбөй сыл түмүгүнэн бастыҥ худья буолбута кимбириэнтэ буолу кинилэргэ биһиги итэҕэйэххэ. Да, тонук баа Манна судьялар бары компетенттэр. Го! Опа, аны Созонов буолла. Ханыттан түстэ диэн эмиэ этэллэр дьэ. Мас тардыы саҕаланан эрэр. Мас тардыы тугу хаҕаланар Мөккүөрдээх, ыһылаах, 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 киисиилээх. Манна дьэ ньиэрбэ эмиэ оонньуута элбэх. Егор Петрович Кудрин бэйэтэ бэйэтинэн дьэ удьалыы эбит орто холоматтан ылдьар. Алексей Сазонов биир дойдулааҕа. Сылку доцена. Дьэ маннык балаһыанньаҕа Алексей Сазонов эрийиэн сөп буолура бу. Илиитэ тиэрэ сытар дьэ аннара Маарыҥҥы балаһыанньатыгар ортотуттан олорон хадат даҕаны кини ханна эрэ эрийэр, эрийэр туга суох курдук этэ. Дьэрэ араабара. Ол кэмҥэ хатылааҕыны көрөбүт. Хаамай эдэр оттон Дыгын оонньуутун призера Айсен Ботуев историяҕа. Дыгын оонньуутун историятыгар 16 саастаах дьон. 16 саастаах. Николай Дьяконов, Вячеслав Дьяконов 19-тааҕар Дыгын оонньуутун кыайын да биһин сөп этэ. Бытта. Төрдүс миэстэ буолбута дии. Таас көтөгүтүгэр. Таас көтөгүтүгэр дьэ. Өр бааһынньанан баран. Атаан турбакка. Атаан турбакка. Эбилин судьялар баһарыктара манна арааһа камераны көрө турар буолуохтаах. Егор Ермолаев культура эбит. Оттон аан дойдуга хаамай опыттаах дьэ диэн этиэххэ сөбө буолуо. Араанай улахан мадьынлары бартын суттаабы ки. Биир сылыттан Егор Башев уонна Николай Дьяконов киисилэригэр отуттан тахха мүнүүтэни быһа уолаттар захваттарын туппаккалар. Дьанырык киисиэтэннэ. Төһө даҕаны масадыһы буолбатар оннук буолар. Киһи иһин биир интирэгэ оннук көрө олорор бытта. Дьэрэ. Баһаарны көтөрөхүн. Ол курдук хатылааһы кэнниттэн биһиэхэ ахсааммыт нул-нулга. Оо, нул-нулга эмиэ буолла. Иккиэннэригэр сэрэтии. Быһырыга. Алексей Уваровскай биир сэрэтиилээх. Быһырыга Алексей Уваровскайга сэрэтии буолбут эбит. Билин, өскөтүн ким эрэ эмиэ сэрэтиллэр түгэнигэр ол киһи биир хотуруулаах буола түһүөхтээх. Мас тэбис тэҥҥэ турар, ортотугар турар курдук. Оо, хата! Быһырыгата Береллер. Быһырыга биэрэллэр ини. Ровно иккис Үстэ уруччу, үс үчүн иккиси. Аны үс мас үс киисигэ барытыгар Созонов илиитигэр хаалаһыдьар доҕоттор. Биир нулга Созонов ханамаһын эппит эбит. Тоҕо диэн оттон Созонов этен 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 испитин баарын Дьулустан Ноговицын, Айсен Семенов, Павел Друзьянов уонна Алексей Созонов буолан төрдүө буолан сбордаммыттар эбит. Сөп. Аны кимин Айсен Ботуевын бу ааспыт нэдиэлэҕэ Үөһээ Бүлүүгэ баран икки улахан турниры кыайда. Павел Друзьянов тоҕус сомторулла. Онтон Дьулустаан күрэхтэһиигэ кыттыбатаҕа. Ол уопсайынан үчүгэй үчүгэй сөптөөх дьарык барбыт туоһута төрдө. Онно потом ол туоһута Алексей Созонов билин кыайан иһэр. Алексей Созонов арҕахтаах таһыддар оннуттан бары билэр бу курдук Алыһый өрүс ааһар Алыһый өрүс иннигинэн Алыһый өрүс билин быйытын балыгы иһин улааппыт буолла дебетта Конор Макгрегор Хамы хамы кумирим Конор Макгрегор диир бэйэтэ Хамы кумирим Конор Макгрегор Конор хаҥа хаҥалаан дэнэ баттаҕани буолааччы бытта Туттар хаптар эмиэнни буолааччы. Алексей Созонов оттон кэргэнэ эмиэ орто халымахатыннаҕыттан төрүттээх. Онно онтон орто халымалар олох биир тумус туттар уоллара буолар. Эрэ олордулар. Бэйэтэ кини Хабаровскайга бригадаҕа связист Сотта. Суоппар. О, хана! Алексей! Алексей Созонов. Дьэ доҕоттор, уһуннарда трибунаны. Үчү бары мускуйда юнна. Это же тугун сүөдэ сүрдэй. Тарбахтарын сүрэн бистэ. Тарбахтарын сүрдэ. Сүр бардык. Үлэ. Үлэ барбыт эбит. Үлэ барбыт эбит. Күүстээх үлэ барбыт эбит. Көстөр. Дигинэ оттон өлбөттө кайда бутта. Түттэ кайда да. Онно. Оттон барыта спорный буолан биэрдэ. Онон дьэ Алексей Уваровскай балаһыанньата мастырдыһыга хаахтыйда доҕот. Биһиги түһүлгэбитигэр Тимофей Барсуков Сунтаар Дьулустан Ноговицын Инна Алексей Уваровскайга мантордук жеребьевка хада тобулбаппылаа дебутта мастырдыһытыгар. Бараттарын кытта кичене бете. Артемнун бытта. Дьэ күтүлэх биир хапсыһыы чугаһаата кэллэ. Тимофей Большаков уонна Дьулустан Ноговицын, Дьулустан Ноговицын мас тардыытыгар аан дойдутааҕы кылаастаах маастар, икки аан дойду чемпиона. Онтон Тимофей Большаков республика призера, Россия призера. Алексей Воровскай диэн настройкатын көрөбүт. Кел, кел дии, Алексей Сазонов. Кел кел манна кел дии суо. Бе, режиссер бу бэтэх эбит. Бытта. Икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа. Эннигитигэр мас тардыһыытыгар бэйэтин аатын кыһыл көмүс бокуоннан Бу олох үчүгэй. Горнай улууһуттан Киристэ. Дьулустаан Ноговицын! Дэрэ Дьулустаан Ноговицын таккар дохсун ытыс тыаһынан дьон олох Дьулустааҥҥа элбэх киһи ыалдьар. Дьулустаан Ноговицын дьэ бу көрүнтэн саҕалаан балаһыанньатын барытын көрдөрөн барыахтаах. Саҕалааны ыарахан этэ. Саҕалааны олох ыарахан. Туох да диир кыах суох. Дьэ. 11 миэстэ, атах оонньуутугар тохсус миэстэ. Тутум эргир. Тутум эргиргэ сүрбэ школа. А, онно билигин Тимофей Большаковы көрөхпүт. Бу олох бэккэ хатарыллыбыт. Олох үчүгдүк хардары быһытын таһаатын көрдөххө улахан үрдүгү чыпчаалга чыпчаалга сылдьар курдук көстөр. Ол гынан баран дьэ үс төгүл үскэ уонна тутум эргиргэ бэйэтин көрдөрүүлэригэр тиийбэтэ. Төрт төгүллээх призеры буолар. 65, 70 уонна 75 киилэ ыйааһыннаахтарга. Дьэ Тимофей Большакову көрөбүт. Таһыттан ылла. Томас тардыһыга улахан күрэхтэһиилэргэ эмиэ Тимофей Большаков куруук наар миэстэлэһэ сылдьар. Онтон Дьулустаан Ноговицын диэн норуоттар икки ардыларына кылаастаах спорт маастара. Аан дойду икки төгүллээх кыайыылааҕа буолар. Тимофей бастакы маһын таһыттан ылбыт диэки кыһыл муннуга бастакы талааччы онуттан мин билэр мин билэрбин 70% мадьынылар таһат иһиттэн ылаллар иһиттэн ылар ордук дииллэр онно элбэх албас Тарбах сүөллүбэт онно. Дьэ барда да. Оу! Дьулустаан Ноговица. Огумаһын олорсон көрдө. Аттыгара. Дьулус кырдык хамсатан баран сойкалаата. Ону Дьулус улахан профессор ба мастардыыга. Кини хаҕа кыйбы компутаҕай хуохтаах аҕа сиригэр аан дойдуга. Мэчи күүскэ киирсэр, тоқ баарынан киирсэр. Оны билигин кырдык бичээти ыйсарын бэйэҕит даҕаны. Сөдү байыллыбыт ээ. Нырык. Хата кыйбытын көрөбүт, хатлааһыҥҥа. Уу олох кэннэ дьон бөҕө тоҕуруспут. Дьэ кадр. Вот тут кэпсэтэн, кэпсэтэн ыллылар. Оттон Дьулустаан Ноговицын мас тардыһыы киниэхэ олоҕор мас тардыһыы да олох оҕор даҕаттан муннукка киһи тоҕо кини аҕата Петр Петрович Ноговицын аатырбыт улахан мадьыны манна билигин оттон биһи кэккэбитигэр баар уоллар уолугар секунданы олорор этэ. Билигин то кини маһына Петр Петрович үөһэттэн уолугар күүс-көмө буола сылдьар буолуохтаах. Хомойуох иһин айах ылаата эмискэ күн сириттэн баран хаалбыта. Дьулустан Ноговицын аҕата ийэтэ билигин Людмила Михайловна эмиэ уолугар күүскэ ыалдьаллара буолуохтаах. Манна уолаттар икки Бүгүн оонньуутугар оттон хаамай бастыҥ көрдөрүүтэ Дьулустаан киэнэ. Иккитэ уһугуруччу 101 102 сыллаахха үс миэстэ буола сылдьыбыта. Уонна 100 103 сыллаахха алтыс, 19 сыллаахха төрдүс миэстэ буола сылдьыбыта. Тэннэ курдук. Ол икки сыл хубуруччу үс миэстэ буоларыгар хас да көрүҥҥэ бастаабыта. Вот мастардыһыга, охсааҕа уонна таас көтөҕүтүгэр. Бүтэһик сылларга уопсай статистика көрдөрөрүнэн Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа сэттэ көрүҥтэн иккитин ылар эбит. Оннук. Холобура Егор Филипповын ыстаныытыгар сүүс бырыһын ылар этэ. Хапсаҕайыгар да куһаҕан олох. Хаамыр карата икки көрүҥ ылбыт Боотур чемпион буолар эбит. Барытыгар бэһис иин ыртахын эмиэ табыллыбат, төрдүс ыртахабыт. Оннук аха. Биирдэ кыйаханар хайанааны. Биирдэ китэ. Аны биһиэхэ эмиэ биир принципиальных киисии. Яков Дмитриев Дьэ быһырыга Тимофей ортоттон ылла. Ол дьулус тардан халаатан хаддар олох Тимофей өндөннү түһэр. Алаба Дьяконов Дьулустан Ноговицыны кытта мас тардыһарын үчүгэй баатык ойуулаабыта. Истиэнэни кытта тардыалара курдук диэбитэ. Истиэнэ хайдаҕый да оннук хамсаабат диир. Аллыбытым диэбитэ олох кини модун күүһүттэн. Дьааканов Николай Викторович кэпсээ дьыытын буҕайа хунтаата. Онно а уолум кычыкаланар дуу, лаба. Оттон аа кычыкаланар быһылаах диэбитэ. Аҕыйах сылынан баҕар, баҕар, баҕар кэлиэ диэбитэ. Үлэлии хамныы сылдьар диэбитэ. 2-0 буолла. 2-0. Дьулустаан Ноговицын. Онон Дьулус аныгыскы гига сыыспа булаппытына Яков Дмитриев уонна ким кыайбыттара? Николай Обоев биир кыайбыттары Кыайбыттарын да кыайбыттарын да кытта киирсэхтэ. Тимофей Бочков дьэ бэйэтин көрүҥэр мастардыһыга эмиэ хэрибэт оллуокка. Манна гиргиге хоттору хомолтотун биллэ. Бу. О, Дьулус олох холкутук ылла. Онон барыларын барыларын да кытта маннык киирсэр буолуо. Мин санаатахпата арыы ыйааһыннарынан Николай Обоев, Борис Дышков уонна Павел Друзьянов бары чугастар да. Оннук курдук. Тону билин Яков Дмитриев көрөм. Яков Дмитриев уонна Николай Обоев. Дьэ уолтар киирэн эрэллэр. Яков Дмитриев, Евгений уонна Николай Обоев. Биир кыайбыттара дьэ үс көрүн түмүгүнэн Никита Харга улахан хардыыны оҥоруоҕа. Александр. Дьэ, ким кыайар дигини мас мас тардыыга? Олох туох да олох Обоев ари. Ордук дьаһаныгын да? Ордук буолу дьаһаныбын. Тус тус санаабар. Тэккен хардах икки киһи солдоҕуна кен би киһин талбап болу. Оннук булла. Мин Яков Дмитриев тиге олар булар чоно. Бу хапсыйга. Николай Боев декелер бар Ол Николай Боев тиге элбэх киһи А? Николай Боев деки ыанньааччылара арый элбэхтэр эбит. Николай Боев үөннээх пахаранан да көрөн олор. Яков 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 хаддары тору хүрүөн баҕара курдук. Яков Дмитриев быһыта таһата хаддара мадьыныга бассар байбыта. Ырчаактар уһун. Кини бигэ төрөбүттэрэ бары мастырды. Аҕата мастырды. Манна манаттан балта Фаина хайан да секунданы олору буолтаах. Онно ынырык грамотно үттэ үсө сүбэлэри берээччи. Хатан Олуй Туора бар. Стойкалаадьы. О, Яков ордук курдуктар. Яков Ол команда Николай Тарбахтыыр. Николай Бо. Опа. Яков Дмитриев. Көрөн кэбиһин доҕоттор. Тоҕо үрейде. Николай Обоев оттон ааспыт күрэхтэһиигэ Василий Захаровка кибигэ кыайтарбыт диэн кэпсээн баар. Илэ харахпынан көрбөтөм эрээри Николай Василий Захаровка кибигэ кыайтарар плана олох күүстээх мадьыны булла дебетта. Онто Яков Дмитриев ханна эрэллээхтик стар тягатынан да кыайда, тарбаҕынан да баһыйда. Онно стойкалаан биэрсэссе. Сыдьаан, сыдьаан буолла оттон. Эн биир хан генетика ынырык булла. А? Кини бигэ төрө брата билин республика. Бу манна олуйбут диэн диэхтэрин баҕараллар эбит. Ити тэбилик маска. Федор Николаевич оттон Манчаары оонньууларын төрт төгүллээх сугуруччу призера. Онон Яков көҥүл тустуга эмиэ оҕо диэн күүскэ туста сылдьыбыт. Республиканскай күрэхтэһиигэ биирдэ биирдэ туста сылдьабын диир, үчүгэй бардык финаллаатым уонна биир кып-кыракый уолга кыайтардым диир. Онтуйум уолум билигин улахан тустуук буолла Эдуард Григорьев диэн. Ол кэнниттэн хаддар тустуохпун баҕа буолаалбытым диир. Баҕар онно кыайбытым буоллар, билин да туста сылдьыам этэ кэпсээн аһарбыта. Былырыын онтон Яков үс көрүҥҥэ миэстэлэспитэ Дыгын оонньууларыгар онно хомойуох иһин кыл мүччү төрдүс миэстэ тахсыбыта. Бастакы чэр барда. Николай Обоевка. Бастакы иһэр Дмитриевка диэтилэр да, тэбэлик маска олуйуу баар этэ диэн эттилэр, онон ахсааммыт 0-0-га быһылаах. Онуттан Яков быйыл улахан бириис хаһаайына буолан турар. Ыччат ыһыаҕар многоборье кыайан квадроцикл хаһаайына. Үрдүк аатын сүгэн турар да. Онон урожайный соҕус киниэхэ хайын хаҕаланна. Билигин дыгыҥа хайда болар. Билигин Обоев чэрэ барда. Онон сибээстэн кини сарыы кэтэр. Хайа илиитигэр кэппитигэр утарсааччыта эмиэ ол же илиитигэр сарыы кэтэр. Тэн тэҥҥэ буолан хаалар. Сарыы диэн оттон тугун хайдаҕын иһин бэркэ билэр диэн билэр буолуохтааххыт. Сарыы оттон эчэттэн харыстыыр уонна киирсиигэ эмиэ көмөлөһөр. Тройной ыстанык оттон Дальний Восток призеры олар. Ол ситиһим улахан диир Яков Дмитриев. Онуттан международный курортиге Казахстаҥҥа Шымкент куоракка тиийэн эмиэ призердаан турда. Чагдатта оттон эмиэ биллэр дьоннор олус элбэхтэр дии. Кэбээйи Чагдатыттан Клим Федоров, Шан... Дмитрий Шадрин, Михаил Ильич Эверстеп, Еще уолаттар элбэхтэр. Онуттан Виктор Петрович Ноговицын уруккута спорт министрэ буолла. Дьэ бары Кэбээйи Чагда, Кэбээйи улуһун Чагдалар. Чагда онтон Ньидьили күөл үрдүгэр турар дэриэбинэ. Оттон Антоновкалар боксердар булаа дьигинэ. Ньурбалар. Артур Пахомов биһиги оттон убайбыт хомойуох иһин диэн эмиэ биһиги кэккэбиттэн туораабыта. Георгий Балашин. Георгий Балашин. Александр Иванов кикбоксер. Александр Иванов. Аан дойду чемпиона. Россияттан дьэ. Обо Николай Боев лапах сонун көрбүтүм ээ. Сыһыннах. Олох үчүгэй этэ. Волга баар эбит эмиэ. Почтальон четырех сорото иккитэ. Инники илиитинэн уонна дьэ уҥа илиитинэн бокса сыһыннаах диэн көрбүтүм. Ахсааммыт 0-0-га диэн буолла да, оны сэрэтии Яков Дмитриевка. 0-0-га иэтилэр да. Тэбэлик мастан олуйу баара диэн этилэр. Яков Дмитриев Николай Обоев Яков Дмитриев андара иннинэн көрдөххө бастакы маһын ылбытынан ин көрдөххө мас тардыһыга күүскэ болҕомто ылбыта көстөр. Дьэрэ Николай Боев, Яков Дмитриев киисилэрэ салҕанан эрэр бастыы киисилэрэ оттон спорный моменнар баалар диэн ахсаан нулга ок хады уотта дьөргөйдөһаллар барда бу тягаттан ордук кудуктуга бу Эбилии матта хатта үлэлиир. Тору хүүртэлиир. Николай Боев ортотуттан тутан баран олорор. Николай О, Яков Дмитриев. Ордук да. Биир нолга, доҕоттор. Билигин Николай Боев деді Тимофей Бочковка кыайтаран күрэхтииттэн туораан хааллаҕына дьэ мас тардыһыы эрэнэн кэлбит күрэхтиитигэр дэ көрүҥэр Ыараханнары көрсөн сөп. Удьуор дьиэ кэргэн буолар. Олох спорт. Дьиэ баранар бу дьиэ кэргэҥҥэ бары. Бары спорка атыыллар. Аҕаны туһунан этэр эбит буоллаххына, Федор Дмитриев Манчаарыга төрүттэ кыттан төрт мэтээллээх. Бииргэ төрөөбүт убайа ыччат ыһыаҕын кыайыылааҕа уонна Тоҕо Боотур кыайыылааҕа. Балтыта Россия спордун маастара мас тардыһыытыгар. Бииргэ төрөөбүт бырааттара мас тардыһыытыгар оҕолорго субуруччу икки төгүллээх республика чемпионэ. Дьэрэ, билигин иккис киһилэрэ киирэбит. Оннуттан Николай Обоев хайдах хапсыһарын тугу токуйдаан киирбитин көрөбүт. Ийэтэ Альбина Марковна Обоева, аҕата Василий Ионович МВД пенсионера буолар, подполковник. Иванов Токка улаапыки. Петр Марков турар инитер билиҥҥи туругунан Басада модун модунга Азия олорун суттуу жерде. Аны билин этте манна дыгыҥҥа кэлэн турар. Кэрие дьан дьэ ыҥырыга дьар удьуобулла дьэ. Онно. Онтон Тамасады оо бу үрдэ ырааттан. Устубар олох төгүрүөм испиттэр. Александр. Николай Боев олох дыгыҥҥа олоҕун анаан барар дии. Олоҕура Чурапчыга ол Ээ, Ньурбаҕа олоро сылдьан Манчаары оонньуутугар бастакытын 70 килэ кытта тиэмаан соһуччу үс миэстэ буолумаан кэбис дыгынныахха наада эбит Ньурбаттан дьонун барытын көһөрөн аҕалан манна үлэ булан Ньурбаҕа шубаадык үлэлии сылдьан манна кэлэн үлэлии сылдьар киһи. Онтон кини Николай Ивановка дьарыктанар билигин. Николай Иванов Мастаахха. Оттон билигин хас да уола манна кытта сылдьар. Ол түмүдэстэрэ бу Николай Обоев буолар. Онтон билигин кини служба спасения спасательный үлэлиир. Онтон кини доҕотторо Никитий Михайлович, Василий Васильевич, Андросов Валерий Валерьевич барыттан кинини күүтэ олороллор, кэтэһэ олороллор. Уола Мирослав уонна Владислав эмиэ дьэ Нөрө Николай Обоев иккис. Обоеву көрөр буолтаахтар аҕалар. Чэрэ эмиэ барбыт эбит. Онон уолаттар иккиэн дьэ икки илиилэригэр сарыы кэттилэр. Николай Обоев былырыын мас тардыһыытыгар Тадыгын оонньуутугар сэттис миэстэҕэ тахсыбыта. Быйыл да сэттис буолара ыарахан буолуохтаах. Былырыын оттон кини үс төгүл үскэ үһүс миэстэ буолбута тутумҥа сэттис, мас оонньуутугар мас тардыытыгар сэттис, охсооҕо ахсыс, сүүрүүгэ төрдүс, хапсаайга төрдүс уонна таас көтөҕүүтүгэр кыһылаахтык онус миэстэ буолан хаалбыта Николай Боев. Үһүс миэстэҕэ тахсан иһэ. Ол курдук буолата иккиэн стартаамаайдаллар. Бу ыйга иккиэн күрэхтэспиттэрэ. Яков Дмитриев. Дэрэ киси. Уолтар иккиэн сарыы кэттилэр. Быйыл олоҥхо ыһыаҕар сарыы иэн олох көҥүллээбиппит диэн буолбута. Тарбахтара балтыта Фаина ол көрбүт курдук ыһыы-хаһыы ынырык. Ити кыһыл кепкалаах. Кыһыл кепкалаах Россия мастера болар. Россия, Россия чемпионаты быйыл иккис место Эмиэ таһыттан ылла. Яков Дмитриев обоев иһиттэн ылбыт диэн хватын талбыт ити. Кытаанах харахтар кисите. Ок, олох хаддара обоев хатан кэбисте. Чамасар туту тура кудумы көтөхүнэ. Онно. Чабарда. О, Яков тя. Яков тягатынан ордук курдук. Опа! Күлүскэ киллэрэн бистэ. Яков Дмитриев. Хада. Хана Яков дьэ. Балайата лаппа тупса түстэ. Яков Дмитриев дьэ. Атах оонньуутугар Саха Республикатын ардах ханаатын хаһааҥҥы буола сылдьыбыта. Оны билин дьэ бу Договорияҕа бүгүн оонньууларыгар бэйэтин аатын дохсуннук ааттата сылдьар. Дьэ биир эргиири түмүктээтибит доҕоттор мас тардыһыыга иһин уһуннук барда дии. Уһуннук барда. Эргийбит арыы уһуннук барда. Көрөн кэбиһин Яков Дмитриев быһыта таһата дьолох мадьыны курдук дьыбытта. Илиитэ таҕа уһуна оннуттан оҕоһун килэҕэ анаан-минээн мас тардыһынан утумнаахтык дьарыктаннаҕына республика иһигэр Россия иһигэр киирсиэн сөптөөх киһи диэн манна бэлиэтии көрөм. Биирдии хотуруулаах уолаттары ыҥырар буоллулар. Алексей Соколов уонна Владимир Шологонов. Оо, хада дьэ. Иккис эргиир Б бөлөхтөр диэн буолар бу аата. Алексей Соколов 2003 сыллаах төрүт Сунтаар улууһа Маркөл уонна Владимир Шологонов 2001 сыллаах төрүт буолар. Үөһээ Нам. Яков Дмитриев мас тардыһыга дьэ күүскэ биллибитин көрдөрдө. Онно биһитини барыбытын сөхтөрдө. Оннуттан эмиэ хөккө дьартына дьэрэ. Бу хата бүттэн киси бар эбит. Бытта. Это манна тен киси гынан баран хаддара быһытын таһатын көрдөххө, иҥиирин көрдөххө Соколов ордук Соколов ордук курдук. Дуйан көрөбүн туораттан. Көрө олоробун. Георгий Куприянов Уттур эмиэ республика биир тарбахха баттанар удьуй арбитр буолар. Хоно дьэ Шолгонов. Владимир Шологонов. Владимир Шологонов олох эрэллээх батыгылла. Оннук мээнэ миин счеттун түһэрмэ диэбит курдук. Дьэ. Олох үчүгдүк маһын туура тардан ылла. Напорунан ылла. Утары тардыынан. Чэрэ барбыт. Онно таас көтөҕүүтүгэр. Интэриэһинэй киисилэр күүтэллэр биһигинэ. Иккис миэстэһин уолтар киисилэр буолар уола хасан таас көтөҕүүтүгэр орто. Этэҥҥэ арта Дьулустаан Ноговицын. Асын бээтин көрүҥэр эмиэ Анда барарын көрүөхпүт. Солгуна боттон чэрик оо илиитэ ытыһа хаан тоҕо буолбут. Манна чэр диэн улахан оруолу оонньуур мастардыһытыгар. Куйаас ити буоллаҕына чэр барар. Бүгүн өтөн наһаа дьиинэн куйаас буота хаайбытта. Чү баайа халгыннаах. Халгыннаах, тыллаах даҕаны. Төллөр мастардыһы аан дойду чемпионатыгар Дмитрий Попов уонна кыргызтар биир хаамы күчтээх уоллара киисилэригэр икки мас тостубута дии. Икки мас тостон, икки икки лилери кеннере чэр бараан. Уһун дьэ киси буолбута. Онуттан Чаас аҥардаах киси буолбут. Онно Уус Алдан чаҕылхай уола, үрүҥ уолан Дмитрий Попов олох үчүгдүк кыайа чемпион дүгааны сүкпүтэ. Ото быйыл мас тардыһыыга федерация кубогар Мээх Хаҥаластар кэнники сылларга кыайтылыы сылдьаллар. Александр Бэнимэ этэн турардааххын бу Мээх Хаҥаласка улахан звезда суох эрээри кыайаллар диигин диэбит да. Оннук былырыын эмиэ быйыл эмиэ оннук буолла. Улуустан элбэхтэр бо диинэ. Отто холобура эти Аммалар, Томполор, Уус Алданнаар курдук чаҕылыйа сылдьар. Быйыл Солус бэйэтэ тыкта диэхэ Артур Жуков Россияны ылла, Андрей Винокуров Россияны ылла. Ити уолаттартан мин сарбахтаабаппын, аан дойдуну эмиэ ылаллара буолуо диэхинибин. Кинилэр да сулус буолуохтара. Дьулустаан бытта. Онно. Быйыл Мэҥэ Хаҥаласка эмиэ мэҥэбиллэр диэн күрэхтэһиибитин ыыттыбыт. Онно интэриэһинэй баар Александр. Бес хэттэ хапсаҕай уонна алта мас тардыһыы. Дэриэбинэ уолтара кэлэннэр нэһилиэктэрин көмүскүүллэр. Хоппуостарынан этэ да? Хоппуостарынан онно дьэ эмиэ ыһылаах-ыһылаах киислэр буолулар. Нырыйтыһыне шөба күрэхтэһии түмүктэммитэ. Дьэрэ Алексей Соколов уонна Владимир Шологонов киирэннэр киирсэн эрэллэр. Бу уолаттар ортолор оо бу ырыга Оо, Владимир Шологонов. Уонна доҕоттор Алексей Соколов. Балайта устууда кини онустан 12 миэстэлэр былдьаһыаҕабытта. Бу уолтар Махадыр телевизорда көрдөххө класстарын разницата күстэрэ-уохтара үрдүк баа огыман просто улус ыһаҕа тиэннэр бу уон ханнык баҕарар улуһу кыайар уолтар бытта. Оннук була. Артем Дьяконов уонна Алексей Сазонов. Артем Дьяконов, Алексей Сазонов. Артем Дьяконов Артем Дьяконов кыайтарбыта бутта. Бастакытын кыайтарбыта. Аха, онно Алексей Сазонов киирэр. Алексей Сазонов буоллар бастакытын Алексей Уаровская кыайбыта. Онон дьэ Артем Дьяконов бу киһи кэнниттэн Алексей Сазоновтун тахыга били буолар да кимнээх таххан олороллор бу? Оо, ты бу ментерине киси. Айсен Ботуев Херен дьэ күүскэ таптайбыттар. Биирдик ыйла уолаттар оннотон тэҥ ба соҕустар диэхэ бу кисигэ. Сирэй барта дьэ магнезия ол буолбут Айсен Ботуев ыйаһыннара киэн Байбал Кенарий даҕаны улахан үрдүк. Он билин көрөппүт. Айсен күүскэ тустар кылаан таһаарып буолтаахтар. Маннаҕата Гаврил Ботуев бар. Иккиэн бэс төгүллэрин кытта сылдьаллар. Тыгын ойуулары. Байбал Друзанов хаддара икки икки үс сыл кытта бакка ырта дии. Тыгын оонньутугар. Үс хатын түһүлгэтин актыбы полохтаах. Нукка. Үс хатын да Байбал. О, када Байбал Друзана. Байбал Друзана, жарык олоҕу шөйөтэ. Тоҕус томтогар ләхтик бастаатабы. Запастах. Запастахтыга. Баҕарбыта оллар өссө бен эбер кыахтаҕата бутта. Бүтэһик көрүҥ онно бэрэбинэ көтөҕүүтэ. Биристэрэ тоҕута үс тоҕус томторго. Бес сүүстэнчэ. Оҕоччунан иккис месяҕа үс сүүстэнчэ. Эһиил онус төгүлүн ыытыллыахтаах тоҕус төгүл тоҕус томторунньугара оннуттан бирииһин улаатыннарыахпыт диэн тэрийээччилэр баҕаанааларын эппиттэрэ. Быйыл оттон усан саха мунугубурыта аһары айдыбыт биир туоһута буолар нэһилиэк буоллун, улуус буоллун, хас биирдии улуус, хас биирдии нэһилиэк барыта туспа многоборье ыытар буолла. Биэс, сэттэ, алта араас көрүҥнэринэн дьэ дьүөрэлээннэр. Уолтара ханнык ханнык көрүҥҥэ үчүгэйдэринэн оннук ыыттылар бытта. Оннук. Он сорохтор сабыылаах оҥороллор, бэйэлэрин эрэ уолаттарын, сорохтор дьэ аһаҕас улахан бириис туруораннар дьэ ааттаах-суоллаах уолаттары ыҥыраннар. Биир дойдулаахтары көрдөрөллөр. Онда туох диэн сабылаах оҥороллор эмиэ эбэт үчүгэй курдук бээлэрин дойдуларынан уолтара кыайаллара хотоллоро бириис ылаллара. Аҕас күртии оҥорор эмиэ үчүгэй улахан спортсменнар кэлэн кытталлара Дьон ыһыаҕы киэргэтэр. Дьон болҕомтотун тардаллар. Холобур бу эмиэ Бүлүү Бүлүү Боотур эмиэ бэркэ ааспыт диэн кэпсииллэр. Онно эмиэ бастаабыкка 500 тыһыынча. Дьэрэ Айсен Ботуев уонна Тимофей Большаков Бүлүү Боотур буолбута быйыл. Эрлэхтик бастаабыта дии. Байбал Дурзанов Айсен Ботуев кис-кислere таққылар. Дара Байбал Дурзанов бастыгы маһа олус эрэлээхтик кыайда. Онон сиэттэрдэххэ бутагиисигэ кыайан сөп курдук. Айсен Ботуев хапсайдаан тустууга эмиэ хапсаҕай күрэхтэһиитин кэрийэр. Балай даҕаны. Республика чемпионата быйыл Биир сылтан кыттыбыттааҕа. Игнатий Андросов кыайан соһуппута. Хапсаҕайга де. Хапсаҕайга. Оо, када, туох буолла? Эмиэ олуйда диэтэ ти, тэбилик маска. Олуйаллар сэрэтии ылла. Миинэ бэккэ баран испиттэрэ даҕаны. Тэбис тиҥэ сүпүттэрэ олох. Ярасаммыт биир нолга. Байбал. Байбал Друзьянов. Уонна дьэ Айсен кисилэрэ салҕанар. Айсен Ботуеваттан Эһиил да кисер буолла дьыбытта. Этэҥҥэ артаҕына. Ону пөулэ. Э саха олох эдэр буолла кини. Онно. Хаамай хаамай хайдар кэмнэрэ сыллара. Дьэ барда оокко да Байбал олох ныттык үллүү тягатыгар баһайтарбата Айсен Ботуев. Оу, көрө күһүн Байбал Друзьянов икки нол. Оны дьэ улахан заявканы оҥордо. Дьэ, дьэ, иккис кыйытын сурунна. Айсен Ботуев биир кыйы биир хотторуу. Павел Друзьянов икки эрэллээх кыйы. Байбал Друзьянов дьэ кыйытын наҕардалибит. Онно кини халхыы Мастардыыга үс эргииргэ хотторута ортасыга. Дьэр Артем Дьаганов, Алексей Сазонов. Манна Алексей Сазонов кыайар түгэнигэр Артем Дьаганов Алексей Соколову кытта 11 месини Онус 11 месини быдьаар. Булуохтаахтар. Убараскыга эмиэ балыһыйта ыарахан эбит. Убараскыга балыһыйта Бу кэннэ кини Борис Дышкову тигисэр эбит. Оу, дьэ, уолтар иккиэн үһүөн, төрдүөн булла. Тохсус Онус 11 месіне бу Бытта. Бу түгэҥҥэ Яков Дмитриев балаһыанньата тупсан кэлэр. Эй, Яков Дмитриев кытаны туох этэй? Тутумур. Арыы кэрэйэн биэрбитэ. Дьэ, хааһы халамаат буолар. Блин, манна сурунан олорооччулар оскуоларын да арааһындаан сурунан хос-хос сото-хото. Маннык буолуон сөп эбит Хочоллор дьэ оргуйан эрэ буолуохтаахтар. Ол Николай Боев эмиэ үчүгэй батык баран бу Яков Дмитриевка кайтаран хаалла холобура. Хата бу түгэҥҥэ Дьулускар улахан отрыв таккыман сөп эбит. Нагивицыҥа. Артем Яковлев биһиги Соһуччу Борис Дюшков татахан кэлэн сөп. Марын дьэ Борис тутум эргэригэр өссө бэс талта тоҥон оллар билигин олох. Дьэ, Сазонов. Сазонов ордук. Иккис эргири Иккис эргииригэр бастакы маһы сулбут адналла. Чү батык туора хамар эбит. Бытта. Мары кэпсээн испитин Сазонов. Дыгын оонньууларыгар кыттыбытым уонна Дыгын оонньуутугар бастаабытым этуллар үс сыллааҕы тулахан баһаарга хандар арааһа уже оҕусу болоҥто ууран элбэх киһи көмөлөһө кэлиэтэйэн. Этэн турардаах. Оттон Улахан баа баһаар буолбута. Дойдутугар Сыбаатайга, Арҕахтаахха. Алексей Созонов. Онтон орто халымалар быйыл Олимпийскай оонньууларга кыттыахтаахтар. Виктор Рассадин. Онтон убайым Дмитрий Шадрин өр баҕайы Киргизия сылдьан кэллэ Виктор Рассадиҥҥа биир дойдулаахпыт көмөлөһөн оннуттан Хапсаайбын иһин туруора сатаата гынан хапсаайта олох наһаа ыраахпын диэн билинэр билинэр Сазонов. Могомата бу настроен көрдөххө Андары кисэн да биһин сөп курдук хапсаайга. Аны кылгас биримэһигэр наһаа элбэхи үөрэнэххинэ киһи букуллан да бутта да. Оннук ба. Олин чопчу аҕыйах албаһы үөрэтэн баран. Ону чочуйан. Табардылар. Үчү баты батыста. Аны бириттен бадда төттөрү аҕалла муннукка. Опа! Би-биге болла да ота би-биге. Артем Дягонов, када олох. Ити нахак саата дии. Арый масырдыга Суета, суета, суетис болла гарады. Көрдөхпүнэ. Ол гама манна челлендж кэлэн түстэ. Дьэ Соколов ким Дягонов мехадер күөх харахтаах диэбитэ. Николай Обоевка хаддара майгынныр бытта. Оннуга тоҕорова. Бу. Хатлааны көрөбүт. Игинен ол бээтигэр ылан олорор бытта. Наак сан қалыр. Инник олорохтаа олла инне. Наһан устар колон кешпит. Бу тоҕу хүрүтүгэр манна. Те атаға хаалан хаалла уҥа атаға. Онтон атаға арықсыбыт эбит. Нере Арсан биир-бииргэ. Биир-бииргэ доҕоттоор. Артем Дьяконов манна дьэ кыйдаҕына балыйата тупсар ээ. Оннук аа. Бу этапка икки сэргиигэ биир кыйы олох элбэҕи быһаарар, доҕоттор. Ахсыс сэмис буолан хаалха. Тохсус. Оннук. Дьэ доҕоттор билигин аһыы-ыһыы эбиллиэн наада. Бастакы биһиэхэ биир-биир түгэн үөскээтэ. Кимиэхэ түспүтэ буолла челлендж. Олох көстүбэт диэбитэ. Өссө эттэҕис килиэнэ бэрэ буоллар. Артем Дьяконов. Бытта. Уонна Алексей Күрэхтэһии бүгүҥҥү арыллыытыгар икки сальто оҕороҥ өтөбүтэ бытта. Умса оҕорон олох. Сүүрэн иһэн. Егор Кудрин деда. Саха Республикатын Рой Джонсайын этиэххэ мастардыһы Рой Джонса курдук 60 кило таһаҕалаан улахан ыйааһыҥҥа диэри 90 кило диэри республика премьера. Билин да ветераннар киирсэр. Дмитрий Шадрин. Братыгар ыалдьаллар. Биир хааннар. Анны. Орто холамаларыттан үрдээх түмсүүлээхтэр. Ыраах олорор буоланнар, манна бу куоракка баар уолаттарын эмиэ күүс-көмө буолаатылар. Кэлии барыы да өттүгэр буоллун, уопсай. Миэхэ быйыл Мээҕаласка Орто Халыматтан биир уол кэлэ үөрэннэ. Сергей Васильевич Владимировка дьарыктанна хараҕа. Уонна Кэлэн маан улуус күрэхтиитигэр миэстэлэспэтэҕэ көҥүл тустууга. Билим улаана дети Азия хасын кыттыахтаах көҥүл тустууга. Биир сыл иһэр ытык билин. Ой, Ол атын материаллаах уол дииллэр. Лаптьев Слава Яно. Лаптьев да. Лапа Ян. Шо бат хосаатылар уолтар. Лаптев буолаҕын отон орто хомола Лаптевтар бытта. Хасын. Хасын киһи. Хасын киһи. Саабыт биһиэхэ биир бииргэ барастаах Артем! Артем! Дьякона! Артем Дьякона! Көрөн көбүй. Уол де бәтигер улахан хайата да. Уонна дьэ бу манна кыайан үс көрүн түмүгүнэн лидер да буолан хаалан сөп буолла билиҥҥи туругунан. Дьэ доҕоттор. Дьэ доҕоттор. Дьэ, салгыы баран иһэбит. Быһа. Салгыы грабыт Алексей, салгыы грабыт Борис Движков уонна Алексей Дьэ, Борис Движков, Алексей Уваровский. Аны Алексей Уваровский соһоторду. Алексей Уваровский биир хотторуулаах бытта. Созоновка ыйдыбыт. Созоновка хотторбута. Ону ты брата реванш ылла дите. Билин хатлаһаны көрөхпүт, хайдах киси буолбутун. Бу. Эми ылан баран дии көр. Тарбаҕа уйбата бээтин напору. Туора хамастаана биир биир өттү тардан ылла. Утары. Арыйык саата созуна. Уна бу. Ровно манна Уйбаан Бүлүүскэ гынар этэ. Аамай күннээх эрдэ кэннэриэр. Дэ уолта киирдилэр. Борис Движков, Алексей Уваровский. Дэ көрөххө доҕоттор. То бу манна мас тардыы маастара. Республика призера Борис Дюшков кыайар бырыһын үрдүк булла. Александр Нусевлар. Манна лапа улла. Дюшков стойкалар мисте. Алексей Варска дьэ балаһынета эмиэ устугурда. Манна тублин кыайдаҕына рахатанар хотторор түгэнигэр уон онус уон биирис мэстини бытаһа. Борис Дышков оттон кини Дьокуускай куоракка үлэлиир-хамныыр бастакы нүөмэрдээх Дюшаҕа мас тардыһыыга тренердиир. О, блин, үөрэнээччилэр төһөр үчүгэй. Тренердэрин көрөлөр ба. Анны. Арыдьа. Ол чэрбабыт уарсы кини. Быйыл да хардахара элбэх киһи этэринэн саҥа чемпион таххыга дииллэр. Урукку чемпионаттан Алексей Уарскай хоҕотоҕон сылдьар булла дии. Игынан саҥа чемпион таххыан сөп диэн этэллэр. Муҥутуур кыайбыт биир миллионун ылыаҕа. Прогресс тутуу компанията генеральный директор Алексей Семенович Пинигин бүтэһик сылларга кини сүрүн спонсор буола сылдьарбыта. Мөлүйүөнү биэрэр. Ото биһи бу Саха өтөрө иһитиннэрэ компанияҕа быһа эфир спонсора Тутум Утум бырастыгынан Утум плюс строительная компания буолар. Бу эйиэхэ көһүннэ. Элбэх Утум плюс дьиэлэри баар буолар. Куоракка. Элбэх киһи саҥа дьиэҕэ киирэр, элбэх киһи дьоллонор, саҥа дьиэ уотун туталлар. Киһи истэн билэр, истэн көрөн билэр уонна эрэнэр компания буолар. Дьэр Алексей Уваровскай уонна Борис Дюшков кис-кислери кириллэр. Борис Дюшков хаддар эрэллээхтик бастыҥ маһы туора тардан ылла. Улахан торсы көрсүбэтэх курдук, туораттан көрдөххө. Борис Дюшков секундана Айсена Тостыров, онтон Алексей Уваровскай секундана Егор Свинобоев. Дэ киирдилэр. Билигин Борис таһыттан ылла. Бу. Оло. Утарсуон бата. Алексей Уваровскай. Борис Дюшков көрөн кэби. Хадара Борис быһыта таһата эме де иҥиир, эме де бултыр дебетта. Ото урут өссө буччыңнара да хаманнык цыкпаттар де. Билин улох көстөр де. Туох буччың хадан баара. Иир уота урут бытта. Дишков дьэ. Үчүгэй Бу дьэ, эйники. Борис Дишков. Оттон мастардыы оҕурдаҕыттан дьартам ки бээтин көрүҥэр кыайара биллэр. Онтон лох үч иһэ кирдиэ дьэ буолта. Манна. Федор кэминэттэн Егор Дуржановтын кисе Яков Дмитриевтин хапсыһан сөп. Дьолус Ноговицынын тутуһан көрө. Дьэрэ Яков Дмитриев уонна Тимофей Большаков дедоҕо. Манна Араха Большаков фаворит буолла да? Фаворит буолуо гынан баран биһи көрүүпүт дии. Яков Дмитриев хайдах курдук Николай Обоеву Кыайбытыгар онон дьэ Яков Дмитриев бу маска маһын күүскэ чочуйбут быһылаах балта Фаина олох туох баар секретин баран кэпсээбит быһылаах бытта. Онно онно аҕата даҕаны телефон нөҥүө туох нөҥүө Стрелков оҕотун уппуохтаах 12 киһи баарыттан барыларын анаайыстаан көрүп буохтаахтар. Семьяна дьиэ кэргэнинэ. Кими кытта хайдах? Онно. Кими хайдах напордаан, кими хайдах киисээн. Марын Александр Яковы Николай Боев утары аутсайдер диэн кэпсээбитим. Бытта билин булар Тимофей Большакову Онно курдук. Фаворит курдук көрөҕүн. Дмитриев саҥа атта күрэхтэһиилэригэр бэйэтин күһүн холунан иккис миэстэ буолбута. Мас тардыһыытыгар оҕо киирдээхтэргэ Бу кыһын. Дэрэ көрөбүт. Барда, хада! Яков Дмитриев. Атакалыр. Бу. Мен көтөҕө Яков ылла. Аннык. Тарбаға hun. Челес барда. Дьэ, доҕоттор. Большаков хаддар ары жарга. Китete охта. Дьарыгы үчүгэй бөҕө буолла. Быһыытын таһынан көтөхө толуох. Хайа байыллыбыт аҕай курдук дии. Оннуттан икки нэдиэлэ анаа төр Бүлүү Боотуру буолар. Икки нэдиэлэ иһигэр киһи восстановись буолар дииллэр. Ото икки нэдиэлэ иһигэр восстановись буолар ыарахан гынан баран Дыгын кыттааччылар восстановись буолтарын хөбө буола. Абытай дьоннор. Ата отожи тустууну аллан көрдөххө, атын көрүҥүн аллан көрдөххө, боксан аллан көрдөххө, икки нэдиэлэ восстановись гыммаккын. Тем более оннук хэтте көрүн кэнниттэн. Тугун туга олох муҥутун чыпчаалга тиийдэххинэ эн чыпчаалгыттан арыаллара түстүн спадка бараҕын. Уонна спадка киирэ алыкка. Холобур ити ат сүүрүүтүнэн ылан көрдөххө оннук. Биир күнүнэн онно быһаарсаллар. Биир күн бэһээ формата кэлэн ааһаабыт эбит. Бэһээ бэһээ диэн. У еще испэтэх диэн. Подводка бытын. Подводка нырык тонкой делал. Ардахай, адьахай туох иннэ. Элбэх. Нюанстардаах. Ылбыктах чыппыктах да. Онто быһын таһаан үчүгэй буллаҕына эн формаҕа дьаанньам буолбатах. Гина то Тимофей Бочков улахан бачын ыллаа. Ну, нулга иэтилэрди. Биир нолга иэтилэрди. Ол Тимофей Бочков бутун... О, қады, старт қаттары. Биир нолга буолла. Большаков туһатыгар. Дьэ, Тимофей Большаков оттон көрбүт курдук. Бэккэ киссээддэр Марын оттон Дьулустан Ноговицыҥҥа хотторуу хотторуу хотторбута Лим буоллар дьэ Яков Дмитриевтэн маһын тура тардан ылан ахсааны биир нолга бэйэтин туһатыгар оҥордо доҕоттор. Тимофей Бочков 1994 сыллаах биир эмиэттэн кырдьаҕас бөрө буолар. Сааһын ылан көрдөххө, бэс ыйын аҕыс күнүгэр Бочковтар дьиэ кэргэннэригэр бастакы онон күн сирин көрбүтэ. Ийэтэ Варвара Матвеевна Большакова, аҕата оттон Тимофей Николаевич хомойуох иһин билигин биһи кэккэбитигэр суох. Ога мантан кинини ииппит аҕа оруолун холбуйбут Саргылан Андреевич Колесов баар. Бигэ төрөөбүт төрдүөлэр. Икки кыыс, икки уол. Амма улууһун Абаҕа кырыһыабай дойдулаах Абаҕа нэһилиэгин уола буолар. Сэттис кылааска кини Орто Халыма Сыбаатайыгар тиийэн көһөн үөрэммитэ. Онтон волейболунан күүскэ дьарыктаммыта. Онно олорор сылларыгар онуттан онно физкультура учууталыгар Альберт Слепцовка, Альберт Николаевич Слепцовка олус күүскэ махтаныан баҕарар. Кини баар буолан блин дааны бу дыгыҥҥа кисэ дьон диир. Онто оскуолатын бүтэрэн Чурапчытааҕы спорт институтугар үөрэнэ барар. Оннуттан үөрэнэр кэмигэр онно мас тардыһынан утумнаахтык дьарыктанан мас тардыһыы көрүҥүн көрүҥ оҥостон Денис Васильевич Заболоцкайга түбэһэн үчүгэй тренергэ түбэһэн дьэ күүскэ дьарыктанан саҕалыыр. Физкультура учууталын идэтин ылан баран кини Сунтаарга Алдына нэһилиэгэр тиийэн үлэлиир 2010 сылтан. Онон оҕолоро билигин Россия, Азия, аан дойду чемпионнара буолуталаатылар. Улахан дьоҥҥоттон Россия маастардара кытары баар буоллулар. Үллүүр оскуолатыгар эмиэ күүстээх махталын тириэрдэр. Завучка Наталья Гаврильевнаҕа, Татьяна Николаевнаҕа, онуота директорыгар Кирилл Марковка улахан махталын тириэрдэр Тимофей Большаков. Сунтаар Төһө да ыраахыттар спорду күүскэ сэргииллэр, спорду күүскэ өрө туталлар. Ол курдук оттон Сунтаартан быйыл көҥүл тустууга Лев Павлов олох үчүгдүк киирсэн Россия чемпионатыгар иккис место буолла. Онуттан бүтүн Россия тустуута барыта Сунтаар диэн тугун биллэ. Лев Павлов хас интервьютун аайы Сунтаары кыбытар. Онон дьоло күүскэ Сунтаар оскуолата ааттанна. Оо, Тимофей Большков. Көрөн кэбиһин. Икки нолох саанан кыйда. Улахан мадьыны Саха Республикатын спордун маастара Тимофей Большков. То маннык булуохтаах этэ. Кини маннык кыйыктаах этэ. Ол гымаан Яков Дмитриев мастардыһыга биллэн иһэрин, мастардыһыга сыалына сылдьарын, онуттан мастардыһыга удьуор баарын көрдөрө сылдьар киһи. Дьэ, Дьулустаан Ноговицын уонна Николай Обоев тахсаллар. Манна эмиэ Николай Обоев балаһыанньата олус уустук. Кини маарын Яков Дмитриевка кыайтаран Бүлүү хотторор түгэнигэр тохсус миэстэни былдьаһа барыаҕа. Инньэ гынан дьэ балаһыанньата арыы ыарахан оҕус, ону киһитэ утарсааччыта Таас Боотур аан дойду икки төгүллээх чемпиона Дьулустаан Ноговицын буолар. То Дьулустаан Ноговицын номнуо мас тардыһыы көрүҥэр көмүс букванан суруллан баран дьэр киһи икки нулга оттон Николай Обоев киирсэ сатаабата кини билин тохсус миэстэһин хапсыһыытыгар күүһүн-уоҕун хаалларда. Дьулустаан Ноговицыны кытта утары киирсэр. Туһа суох дьэ. Хамаандатын кытта, тренердарын кытта, уонна бэйэтэ тус бэйэтэ. Оннук саныыр буолан дьэ икки нолга биэрбит буолуохтаах. Ити курдук. Билигин үһүс эргииргэ киирэбит. Үһүс эргиир киисилэрин быыстарыгар арааһа тохсус онус уон биирис миэстэни былдьаһыы буолара буолуо. Ол курдук оттон Алексей Воровскай, ону таһынан Николай Обоев уонна Владимир Шологонов кыайда, Алексей Соколов. Эти уолтар, үс уол баар эбит. Үс уол иккили хотторуну хоттордулар, иннинэн тохсус миэстэнэн былдьаһыктар. Үс эргиир бүтэрдээх хайдах хапсыһыы буоларын биһи билэн манаан көрүөхпүт. Дыгын оонньуутугар быйыл хаһааҥҥытааҕы даҕаны элбэх көрөөччү кэлэн көрө олорор. Былырыын Вячеслав Дьяконов олус эрэллээхтик кыайан баран быйыл көтүттэ. Биир көрүҥүнэн утумнаахтык дьарыктаныам, оннуттан үлэлиэм, хамсыам, хамнастаныам диэн. Быйыл бу Дыгын оонньуутун көтүтэ сылдьар. Баар кычкыланан ахтан өссө кыттар эппиннэ кэлэн кыттыыга аныгыл 200 сылынан Билигин үс көрүҥ түмүгүнэн арааһа бу мастардыһыы түмүктэннэҕинэ Алексей Соколов, Борис Движков ити уолтар дьэ инники күҥҥэ тахсан кэлиэхтээхтэр. Былаан быһыытынан оттон этэҥҥэ бардаҕына уонна Байбал Друзьянов даҕаны чугаһата сыһара буолуо. Борис Движков дьиҥинэн тутум эргиригэр чүчүбэ күндэ хаалбытын кэннэ суллан хаалбатаҕа буоллар, өссө төттө бэстэ эргийбитэ буоллар билигин олох балаһыанньата тупса түһүөхтээх этэ. Атын уоннаттан күндү көрөөччүлэр Азия оҕолоругар көҥүл тустуу буолуоҕа. Ону тэҥэ дьэ ат сүлүүтэ киэһэ ыытыллыаҕа, онно оонньуута. Иккис баһаарылаах күрэхтэһиитэ ыытылла. Дьэрэ Байбал Друзьянов Владимир Шологонов биир кыайбыттара халхыы барыа. Оттон Байбал Друзьянов икки кыайыылаах, иннэ гынан кини кыайтардаҕына даҕаны халхыы барар. Онтон Владимир Шологонов биир хотторуулаах, биир кыайыылаах. Кини оттон соһуччу Алексей Созоновка бастакы маһын биэрэн баран иккитэ субуруччу олох үчүгдүк Владимир Шологонов Артем Соколову Алексей Соколову кыайбыта. Просты гынан Алексей Соколов олох үчүгдүк икки саанан баһыйа туппута. Хайдах эрэ ол киисигэ Алексей Соколов киисэрэ улуйан ааппыт. Болдуржанан дьэ олох үчүгдүк хапсыһа киисэһэллэр. Мас тардыһы көрүгэр. Хапсаайдаһан тустууга араһа Уйбаан Дуржанов быраатын күүскэ чочуйбут буолуохтаах, эрчийбит буолуохтаах. Кини арыый хапсаҕайа мөлтөөн биэрээччи. Оҥоматол кини кыттар сылларыгар Владимир Федоров, Егор Филиппов, Айсен Семенов курдук күүстээх хапсаҕайдьыттар Вячеслав Дьяконов ити уолтары кытта киирсээччи. Оттон билигин дьэ бырааттары кытта хайдах киирсэр эбитий? Асын ону эмиэ көрүөхпүт. Асын ону эмиэ маныахпыт. Онон дьэ хайда буоларын көрөн иһэппит Владимир Шалгонов биир хотторуулаах. Дьэрэ. Киси салҕанар арааһа манна Байбал Друзьянов фавор о бу көрүгү курдук бастыҥы маһы туора тардан ылла. Владимир Шологон абарыы илиитэ туппата, тарбаҕа туппата. Онто бу Байбал Друзьянов эмиэ республиканскай квартирага мастырдыыга куонот киирсээччи. Уол да диэн. Чурапчыттан маанылаах уола. Өр кэмҥэ кытта Чурапчы чиэһин Никитин Макаров уойбут көмүскээбитэ, кини кэнниттэн Петр Старостин уонна тобу кинилэр туйахтарын хатара сылдьар Егор Друзьянов. Байбал Друзьянов бастакы. Байбал Друзьянов оттон 1993 сыллаахха от ыйын сүүрбэ күнүгэр төрөөбүт күнэ күн сирин көрбүтэ. Бэйэтэ оттон Саха Республикатын национальнай многоборьетыгар спордун маастара буолар. Уйбаан Прокопьевич Бүлүүсүггэ дьарыктанар. Сүүрбэ кыыллаахха былырын тоҕус томторго бастыыр. Быйыл тоҕус томторго сүүрбэ кыыллаахха бастыыр, сүүрбэ сыллаахха үс миэстэ олорунна быйыл эрлээхтик чемпион дугатын сүгэр. Оттон кэргэнэ Валентина Друзьянова оҕону Диана, оҕото Диана эмиэ күүскэ аҕаларыгар ыалдьа олорор буолуохтаахтар. Егор Друзьянов оттон таайа Михаил Егорович Друзьянов СССР спордун маастара буолар, Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччитэ. Убайа Иван Иванович тустууга Саха Республикатын спордун, Россия спордун маастара, Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара. Дьэрэ, онуота Байбал Друзьянов эрэлээхтик баһыйа тутта. Үһүс кыайыытын. Сурунна. Владимир Шологонов дьаһалхыы хэттис ахсыс мессини бу дьаһын сөптөөх. Олох үчүгэй көрдөрүттэ. Оннук бээ буолла. Эдэр уолга. Айсен Батуев уонна Артем Дьяконов. Айсен Ботуев, Артем Дьяконов тахсыахтара билигин. Артем Дьяконов биир кыайтары, биир хотторуу, Ботуев биир кыайтары, биир хотторуу. Эмиэ тэҥ соҕус балаһыанньалаахтар гынан баран, гынан баран билиҥҥи туругунан чуолаан бу хапсыһыыга дьэ Ботуев арыы чорбойо бээ буллабыт да. Оннук Яһаан улахан, охто даҕаны. Мадьынын даҕаны. Элбэх. Мастардыһыга той киишибитэ да элбэх Алексей Соколов ото билигин сотору кэминэн тохсус онус уон биирис миэстэни быдьаатахыахтара. Билигин кайтара түгэнигэр Артем Дьяконов хас миэстэни быдьаатаххара ахсыс миэстэни быдьаатахха. Оннук курдук. Дьэ ол курдук Айсен Мадуев уонна Ал сэттис тохсус диэн буолар этэ сэттэ аҕыс тоҕус. Оннук курдук аа. Манна хас киһи кайтарар туллар бу Сергейгэ туоруура буолар курактейта. Билиҥҥи туругун отто те Ивлина кайтаран тахсыбыт Владимир Шолгунов туораата үс эргииргэ. Онон оттон оо хада Айсен Батуев эрлээхтик баһыйда. Улахан утарсыы оҥорбото Артем. Оҥоро хатаабата да быһылаах да. Тэһин кисе хатаата даҕаны. Ити баран магнезиялын арыйня, ол ата кисэрдии сылдьар. Мары онтон Николай Боев турбатаҕа даҕаны. Кыайтарарын билэ. Маттарбыттара хомойуох иһин туоруур уонна санатабыт Артем Дьяконов инники көрүҥҥэ иһэр. Бастакы иккис көрүҥ кэллилэр. Алта очколаах билигин оттон үһүс көрүҥҥэ даҕаны куһаҕан оттук киристэ мастардыыга. Хассын отон күрэхтэһиибит 12-тэн эмиэ саҕаланар куруук буоларын курдук. Хана! Дьэ, оо! Хана! Биир-бииргэ! Дьэ, доҕоттор! Марын эмиэ Алексей Соловьев берен баран инники иккиске сон ылбыта дии. Хана! Артем Дягонов манна кыйыр түгэнигэр да дьэ. Блин, Ботуевы, Айсен Ботуевы кыйыр түгэнигэр үс көрүҥ түмүгүнэн ох арыллааттык соҕот сос соҕотох. О, кошколаах бастаан иһэр буолар. Аны доҕолоннуур курдук. Айсен да. Бырас надо было булах. Задние барда хайдах туу олох. Хаамай бу мин баҕарбатым этэ. Биир да спортсмен травмаламмата буолла диэн бары этэҥҥэ күрэхтэһиини түмүктүүллэрэ буолла бэп буолуо этэ. Манна дьэ биир эмэ спортсмен эчэйии ыллаҕына дьэ Хааһы буолар эмиэ. Бутуур боо тахсар. Бутуур буккуур тахсыа. Айсен Ботуев биллэр аһыл эмиэ үчүгэй бааты кытта ньээн мас тардыһыыга тэҥ киирсиилэргэ эмиэ улахан эчэйии ылан турарда. Алло. Көрдөхпүнэ задний, ол аата кэнникээҥҥи быччы, задний групп мышцы бедра интигэтин бу ааспыт дыгыҥҥа. Эрэ киси салҕанары оҕо көрүөхпүт. Айсен Ботуевоттан бутугар улахан эчэйии ылла. Кыра тохтобул буолла. Оннук аа, тут эчэйии ылла диэбит Киһи хараҕар быраҕыллар. Айсен Ботуев Дьэ ол курдук Айсен Ботуевка күүс-көмө буолуохха күндү көрөөччүлэр ааттарыттан. Эчэйиитин бэргэппэтэн ийэ. Баҕа санаалаахпыт. Бу. Хасан оттон 12-тэн халына куртиһибит. Бастаан ох ытыта буолуоҕа. Онтон сүүрүү, онтон хапсаҕай уонна таас. Таас көтөҕүлтэ бүтэһик. Төннө хэрибэй барыта быраҕыллан турар. Хапсаҕайдаһан тустууга бүтэһик миэстэ буолбут киһи тааска бастакынан барар. Таас көтөҕүүтүгэр. Айсен Ботуев уонна дьэ Артем Дьяконов тэбилик мас ортотугар киирэн олордулар. Билигин дьэ баһаарылаах үһүс хапсыһыылара саҕаланар. Артем Дьяконов дьэ манна биһитини барыбытын соһута олорор мас тардыһыыга. Дьэ биир быһаарылаах түгэммит үүннэ эмиэ биир. Бу. Ол иһин уол настройкадан ыргата марын баран кайтаран баран магнезиянан хоттор хайыыр. Биэрдэ дуу диэн аалпыппыта. Олох даҕаны киһибит баҕар. Оу бу. Оу. Сүбэ. Түгэн, түгэн буолла бу. Олох чугастан. Эрэйин хараҕын көрдөрөллөр. Сен бу толуйун надо маны. Толуйун надо сен. Огоман Артем Дьаганов олох Адьаха тургор киирбит. Оо, икки Дьэ доҕоттор. Хана бу Артем Дьяконов. Соһуччу. Артем Дьяконов дьэ таххан кэлэр. Бу балаһынньаҕа. Уонна дьэ төрдүс эргииргэ. Икки кыайыы биир хоттору. Икки кыайыы биир хоттору. Төрдүс эргиир кэннэ. Айсен Ботуев били халқы эмиэ уустуктары көстөрө буолуо. Манна кини Владимир Шологунов иһэрин көрсөн кыайбыт буолан тутатына ахсыс миэстэҕэ тахсыахтаах. Эбэтэр сэттис миэстэҕэ. Оннук эбит. Дьэрэ Борис Дишков, Тимофей Большаков икки мадьыны тахсан Оо, дьэ интэриэһинэй киси буолар. Сэргэх хапсыһыы. Шубата хамнатта, туора хаамтарда. Дьэ, Артем Дьаганов оттон манна Кэбээйи Лүксүгүн уола соһутар. Уон оттон элбэх кини үрдүк буолта. Үс, үс көрүҥ түмүгүнэн Артем Дьаганов дьэ эрэллээтик бастаан иһэр буолан сөп. Дэрэ Тимофей Большаков уонна Борис Дюшков сотору кэминэн тахсыахтара. Борис Дюшков помост ортотугар тахсан турар. Алексей Сазонов уонна Дьулус Ноговицын бэлэмнэнэллэр диэн иһитиннэрдилэр. Здравствуйте, можно у вас спросить, а как... Борис Дюшков түһүлгэ ортотугар киирэн эрэр. Билигин тэбилик маска киирэн олоруно. Тэҥ соҕус, а? А, тэҥ буолла. Тэҥ хапсыһыы. Тэҥ киһи Большаков Яков Дмитриевы кыайбыта. 2-0 ахсаанна. Ара-бара киисиидэ биһитини күүтэр. Дишков хотторуту оҕуйар икки кыйылаах. Тимофей Большаков оттон маннаги эргииргэ Дьулустан Ноговицыҥҥа хоттору хомолтотун билбитэ. Халхыы кини Яков Дмитриевы кыайан, дьэ билигин үһүс эргииргэ таххан олорор. Ким кыайар эбит оллар дэ. Дьэ, эҕэрдэлэстилэр. Амма уолаттар киирдилэр. Биирэ Чапчылҕан, биирэ Абаҕа. Бытта. Онто бу Абаҕа сыһыаннаах Тимофей Большаков. Онто Абаҕа төрөөн, күн сирин көрөн, киинэ түспүт сирэ буолла. Тоҕо диэтэн бүгүн эмиэ бу билиһиннэрии курдукка Тимофей Большаков икки былаахтаах тахсыбыта. Амма уонна Хунтаар. Хунтаартан кини сылдьар. Хунтаарга үлэлии хамныыр. Олорор онно. Дэрэ, Борис Дюшков, Тимофей Башков хайлары кыайар эбитэй. Борис Дюшков ортоттон ылбыт, сарыы кэппит, ити илиитин чэрэ баран. Хаҥас илиилэри иккиэн сарыылаахтар. Онно. Да хайлары кыайар эбитей. Интэриэһинэй киси. Ыйааһыннара да тэҥ Тэҥ буолар. оҕус буолтаах. Тэҥ соҕус буолтаах. Огомам Борис Дюшков ыйааһына биир киилэ улахана буола. Тимофей Большаков оттон арыйа саһанан аҕа. Дьэ, батылыр! Дюшков атаакалыыр. Опа! 1-0-га. Өрө туран утарсааччытын маһын туора тардан ылла уонна Борис Дюшков 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Билигин дьэ иккис эргиирдэрэ киириэхтэрэ. Иккис хапсыһыыларыгар Тимофей Башаков билин кыайтарар түгэнигэр дьэ Артем Дьяконовтан мас тардыһыыга аллара туруга. Оннук. Сэрэбиэй Ким ону сэриэ барайда? Сэрэбиэй обургун ырытык хайыра. Таһаарара. Түһэрэр таһаарар диэ. Анну. Холобур онтон ол гынан баран Дьулустаан эн Артем Дьяконовы сэрэбиэй түмүгүнэн кини түөтэргиир барда диэн эппэккин булла. Оһох булла. Үчүгэй уолтара кыйтылата. Олох үчүгэй уолтара кыйтылата. Алексей Мотуевы икки Алексей Созоновы. Алексей Созоновы. Онно. Бэккэр. Тоҕуна хайдах эрэ түһүлгэтэ Артем Дьяконов тики буолар курдук. Хайдах эрэ дьэ Айсен эчэйи ылбатаҕа буоллар. Холобур атын балаһыанньа буолуон сөп этэ. Алексей Созонов маарын эмэ кыайа олорон бэйэтэ ыксаан хаалбыта. Түһүлгэ улла. Оннуттан Алексей Созонов эмиэ билигин сотору кэминэн таккыга. Онно Алексей Созонов кыайтарар түгэнигэр кимин өссө таккан биэрэр Артем Дьяконов. Оннук эбит дьэ. Онон оннук доҕоттор. Артем Дьяконов этэҥҥэ улаанна бэс тэһигэр киирэр сөп мастар көрүҥэ. Дэрэ Борис Движков, Тимофей Большаков киирэллэр. Иккиэн оттон Амма өрүс кытылыгар. Большаковка манна Байбал Павлов секундан ыһдьэритэ. Эми республика биир тарбахха баттанар мадьыныта, республика призера, Манчари призера, Россия призера. Байба Павлов оттон мин хаддара Байба Павлов көрдүм даҕаны ыйааһын түһэрэ дьуруулу харахпарынар хатаан көрөбүн. Ынырык көлөһүн буолан баран куруук ыйааһын түһэрэн. Ынырык дороойди. 65 киле кисибитэ быйыл. 65 киле. Республика Россия. Муонун лухан. Баһыы-таһыы, ынырык. Алексей Соколов уонна Алексей Воровскай. Уонна дьэ Байба Павлов уолугар то киниме хунтарга күтүөт. Бээтэ тааттаттан Онну онну Харбалаах. Харбалаах. Дера киси. Биир нолга. Кыһыл мунуктан Борис Сдвижков Тимофей Башков хаддары бээтигэр хөптөөх. Туту өтө маһын туппакка сылдьар. Өр тутуһуу буолааргына. Борис Дюшков та киисэгэ бэлэм олорор. Бу, көрөн көй. Эхух. Сары кэтиэн наадаттан. Аны хааннаах буола сары бары эр кэтэҕин. Хаана оһох баҕалаах мен көрдөхпүнэ. Эргэ чэрэ. Большаковтан биири билбит этэ мас тардыһыыга чэр барбатын диэн саахар хебэтэхэ чэр барбат эбит диэн Сдвижковтан үөрэммит этэ Большаков. Сдвижков интервьютун истэн Бу. Опа, икки нолга Борис Сдвижков оло шөйдүк үс кыйытын сорунна. Олох чалхайдык кисе сылдьар. Үс эргий кэнниттэн өттө кыйтырда билиҥҥи туругунан икки уол баар. Сотору кэминэн Дьулустан Нагавицын таххан киисиэҕэ. Алексей Созонов Дьулустан Наговицын. Манна Яков Дмитриев хынньамы пуһалах. Дьэ. Тарбаа туппата. Тарбаа туппата. Напору да күүс, напору да күүһэ эбэт буолла. Борис Алексей Соколов, Алексей Уваровскай бэлэмнэнэллэр диэн буолла. Кстати, Хас мэсне бу дьааллар эбитэ буолар. Томанна Алексей Сототов эмиэ туораата. Иннигинэн дьэ туруру булуттум бытта. Томана бу Дьулус утары. Ыарахан хаос буолуо. Аан дойдуга утарсар аҕыйах буолуохтаах. Биир нолга буолла. Холкутук биэрдэ. Сразу олоробут дии. Дьулус кэл-кэл диэтэ быһалаах мичээрдиир. Это мен санаабар хатар Дьулуска ыдьабын гынан баран кини хайыан наада курдук бутта. Кыһырыан наада да. Кыһырыан наада дуу, аһыллыан наада дуу, бутта тугу эрэ уларытыан наада да. Бэйэтин алдьатыан наада курдук да тугун ис туругун дуу баҕарыттан дьэ билбэтим. Бэйэ бинни ханаалаахпын. Ол гымматтан Дьулуһу элбэх киһи маны сэмэйин иһин астынар, сөбүлүүр, таптыыр. Кирги хайы дьыбаат. Тып-тап бар кинени кинени барыта. Мээнэ уйукалаабат. Ытаба хаһытаабат. Кыайдаҕына да кыайтардаҕына даҕаны иһин биэриттэн умса көрөн баа маннык бытта. Игинэн Дьулустаан хомойорун өлбөттө көрө көһөбөтө буолла. Кини олох кыл мүччү нар. Үһүс үһүс бу кыл мүччү муҥутуу чыпчаалга тиийбэккэ хотторо сылдьыбыта гынан баран онно улаханнык кини хомойбутун, хайаабытын, ытыы хоҥуу дьарын ким да истибэтэ да көрбөтө даҕаны. Вот. Марат Алексей Воровскай, Алексей Сазоновы тыргесибите. Дэрэ. Алексей Соколову тыргесинere. Алексей. Икки Өлөксөйдө тахсылар, биирэ Оголов, Алексей биирэ Воровскай. Манна Воровскай хайан да кайын надо. Халқы боронсо медалиһин, кыл көмүс медалиһин кисерин баҕарар буллаҕына. Дьэ, биири маһы бастакы маһылла. Кырдагара Соколову мас тардыһыга үчүгэй буолуо ханыыр этим. Маска шүй балача гына ба киниттэн хетте ойунун кире кисәч кисер була. Манна то болаттар бары почти агуун иһинен таана жар болаттар. Онон рахатар баһылаах. Соколов даҕаны аҕыйах ылынан үүнэн сайдан туруоҕа. Аа, нукпа. Билигин сааһа эдэр эбэт. Аннык. Үбэ биирдээх. Тасааччылара үгүстэрэ. Балта үбэттэ отут. Отуттарын да ааспыттар бааллар. Бүгүн это буһан сиһинэтэ ситэн өссө күүскэ дьарыктанан кэллэҕинэ Дэрэ, киси саҕаланан эрэр. Билигин Алексей Варскай көрөрбүт курдук ортотуттан ылла. Маһын. Имиджин осенен бэйэтэ толкуйдуура буолуо да? Бытта. Оттон кэргэнинэн да толкуйдуохтарын сөп. Окка да тутта быһырыга. Опа, икки нолга Алексей Уваровский. Алексей Уваровскайтан икки нол саанынан утарсааччытын баһа тутта. Уонна кини халқы онус месте бу жар. Дьэ. Алексей Соколов 12 буолла буолуй. Көрөөччүлэр бары билэҕит Дыгын оонньуутугар 12 киирэр диэн улахан хитиһи отборго төнтү дүннүүбэ иһинни киһи кэлэн кыттар. Онтон 12 киһи киирэн кытта сылдьар бу эдэр уолга улахан ситиһии буолар. О, 12 буолбут диэн хаха эрэ 12 буолла дии. Бутта дьылыста. Онно. Кростига бүтэһик миэстэйэн буолбатах. Оннук. Саха эригэр. Хаамайтан биир. Ол кэмиттэн давно биһиэхэ Уопсайа биһиэхэ алта киһи сүрүннүүр күрэхтэриттэн мас тардыһыыттан туораан ыытыллар уонна уолат мас уолаттар уонна Били секретариат үлэтэ бара турар ким киннин киирсэрэ хаалбыта. Киирсиэхтээҕэ. Онно таҕайах уол хаалла хаалбыт буолтаах. Хотторута оһох. Дьэ ол курдук биһиэхэ уопсайа биэс уол хаалбыт. Биэс уол. Ол курдук Яков Дмитриев, Артем Дьяконов, Павел Друзьянов, Борис Мешков, Дьулустан Кыйнана. Дьэ Павел Друзьянов уонна Борис Дишков дьэ киин хапсыһыы буолар эбит. Төрдүс эргииргэ. Бэс эрэ уол буолан хаалбыт. Ол кый ол кыйбыттара финаллыр буттар. Бытта. Оннук эбит. Артем Дьяконов биир сиһэридэр. Оннук мас тардыһыга. Олох үчүгэй көрдөрүү буолла. Дьэ бу көрдөрүүтэ киниэхэ хастыҥы күҥҥэ Ол биир школаахтахха. Хастыҥы күҥҥэ Уопсайга билин икки көрүн түмүгүнэн алта школаах, билин хаамын куһаҕанатта 11 школаах буолар. Мин өйдүүрбүнэн Дыгыҥҥа бастакы эргиир кэнниттэн 11 очко очколаах түмүктээбит аҕыйах буолааччы. Бытта. Онно. Егор Филиппов чугаһааччыбыта буолуо, гынан маата 14 иһин очконан бастакы күнү түмүктээччилэрди. Билин 11 очко. Биирдэ биир сыл Егор тоҕус очколаах түмүктээбит буолта. Егор Филиппов бастакы күнү. Ол курдук Атаҕар бастыыр. Атаҕар бастыыр. Тытымыгар бэһис буолар, онно маска иккис буолбута да? Үһүс. Сэнник курдук. Дьэ, икки кэбээйи ыччаттара. Яков Дмитриев икки день. Биирэ чагда, биирэ лүксүгүн. Ыал ыытар. Нидьили эбэни көрө өтөр. Нэһилиэктэр бастыҥ ыччаттара. Саха эрин хаамай бастыҥ минньигэс соботун сиһдер уолтар былайы, ha? Бренд булла. Нидьили хабат. Миэхэ манна бу Кэбээйи спордун спорт управлениетын үлэһитэ Анатолий Мордовской курьер бастакытын быйыл дьэ Кэбээйи улууһуттан үс уолбут кыттар диэн. Былырыын оннук буолуохтаах этэ да, ону Уваровскай кыттыбата. Быйыл дьэ ол түгэн тосхойдо. Ол эмиэ биир улахан көрдөрүү буолар. Аны Артему сүүрүтэ эмиэ үчүгэй дии. Оо, онурук булла. Сүүрүтэ үчүгэй. Сүүрүтэ үчүгэй. Таһаа хайдаҕа эбитэ ол. Ол гынан баран бу Дыгын сүүрүүтэ олох атын дииллэр дии. Манна киһи аттыгар олорон олох тыас успа буолааччы бут. Дыгыҥҥа тон биирдэ былырыын сүүрэ сылдьыбыта Артем. Ол гынан баран дьэ Дыгын сүүрүүтэ олох чыҥхатын үһү. 12 киһи тэҥинэн сүүрэр. Ол сүүрэн иһэннэр дьэ араас буолар. Сытыс тыаһа буолааччы. Дьэ. Бу оннуттан бес көрүҥ кэнниттэн сүүрэр ыарахан оҕус. Яков Дмитриев бастыгы маһа туора тардан ылан бастыгы кыайытын бэти сурунар. Ахсаан биир нулга. Мин Лүксүгүҥҥэ оттон бэйэм хаста да сылдьыбытым, үстэ уһуруччу. Ньидьили күөлүгэр илимнии сылдьыбытым. Муҥхалыы дьэ. Илимнии. Илимнии дьэ. Уус оннуна. Ээ, сөп сөп. Олус үчүгэй. Сирдээх уоттаах. Киһи хараар хатанар. Кэрэ көстүүлэрдээх. Дьэ, кэбээйини кэбээйи деппит. Эбэ. Дьэ барда оу када. Артем тарбахтаах баайы бит Яганов оннуттан Артем Яганов маннык буллаҕына да аны эһиил онтон эһиил өссө биллэн кэллэҕинэ дьэ да Дыгын оонньуутугар этэҥҥэ сылдьан тугу кыайыы өрөгөйүн иин наһаа амтанын чуусурдаан көспөтөҕүнэ бытта бэрээдэктээх ол бэрээдэгин көрүннэҕинэ этэҥҥэ сыртаҕына инникилээх уол таххан эрэ Яков Дмитриевич эмиэ олох эдэр уол сааһа Байбал друзьяна. Дьэрэ. Яков Дмитриев доҕоро Кайдамов баар. Чурапчы ыччата Горнайтан киирсэр эмиэ атах оонньуута. Кини эһиил Манчаары кэнниттэн Дыгыҥҥа боруобалаан көрүөх баҕарабын. Хада Кайдамов боруобалыам диир. Туох билин билиҥҥи туругунан эмиэ атах оонньуутун биир хирэйэ ылла. Оннук уҥуоҕунан үрдүк, күүс суох баар. Онон дьоттон интириэһинэй киирсиилэри көрөрбүт буолуо. Аны туран бүгүн бу уолаттарга эмиэ многоборье түмүктэннэ үс хатыҥҥа. Онно бу Хунтаар эдэркээн уола 2 сыллаах уол Владимир Потапов диэн ылла. Ити уолаттар эмиэ аҕыйах ылынан дьэ тылынан хабыллан туруохтара дии. Яков Дмитриев тоҕун алтар аһалаахтар. Сүмбэ аҕыһар этэ. Отут үһүгэр диэри таах киирсэр. Сүрбэ аҕыс диэн сахаҕа. Бүтте. Аамай. Орулуур отукка орто хаамай. Дьэ. Күһүн уган киирэр була. Дьэрэ, бу интэриэһинэй киирсинэ. Байбал друзьяна Борис Движков. Александр Деким кыйа дегини. Оо, маны туох тиийэ кыһын уох олох. То бэйэн биир дойдулаахха. Байбал диэ. Анна. Мехаддара Борис. Байбал быйыл уопсан туруга үчүгэй курдук. Олох үчүгэй туруга. Байбал ха туруга үчүгэй. Байбал Друзьянов уонна Борис Движков. Өһөс торбос баар буоллар. Ахсыс көргүнэ Байбал олох. Кэһэтэлиэ эбитэ буолла. Эрэ хоһуннар атыр. Борис Движков. Опа! Улахан мадьын ол. Республика призера. Борис олох элитин өрө көтөхтө уонна уонна дьэ. Александр Марын Борис отто сүбэ күннэ хабыдыгар илиитин араран биспэтэ буоллар. Билигин олох. Оо, дьэ, доҕоттор. Олох арынаат. Туту мэлгире кинини улаханнык атахтаата. Гынан барыта били улахана хаампаппыт. Ол гынан мадьата кини бастыктаары. Эй, Хаамай кырата иккис буолтаата бытта. Иккис үс буолтаата. Иккис үс буолтаата. Анна бэйэн тоҕуска кэлэн баран. Сүрбэ күндэ хаалбыта. Сүрбэ күндэ киһи бөҕө оҥорор бул. Уончаны, уончаны оҥороочулар дьэ. Бүтэйгэ. Уонтан таарытан да өссө түргэтэн биэрээччилэр. Бу көрөр ханна курдук тарбаҕар үллээн маан стойкалааты. Дьэ киси. Салҕанар Борис Движков онна Байбал Дружана пикис хапсылары кирип хада Борис Движков маннык ыһытыр хатыр. Ити бар дибээтин ажаппыт оҕото. Онно. Сиэркилэ туран хаһытыбын диэбитэ. Бу эрчиллиигэ дыгыҥҥа бэлэмнэнэн кэпсэтэбин диэбитэ. Бэти бэтин кытта. Бээтин хаһытыбын дьэ маннык. Ханнаҕын инник. Соһуйдум этэ хаддарыбы. Ханна инник ыһыты-ыһыты сылдьарын мин олохпор көрө иликпин Борис Движков. Сибик батык туттааччыбыт. Оннук кыбыстыбыт курдук. Кыайан бара. Хараҕын куоттара атааччыбыт да. Оннук. Билин олох атын Борис биһини битер олорор. Оннук маарын үс төгүл үскэ ыстанарайын олох абытайт. Дьэрэ. Бориска интеде тиийбэккэ дьуппа. Байбал Байбал да кисе били. Э Байбал кисер бортуттан ылбыт. Манна кыйбыт мадьыны мастер дыһыгыттан араа кис Финалга боларыгар. Финалга тахсар ха. Кис боларыгар улахан. Олук болар. Онно. Борис Дюшковун хасын тааһыгар үчүгэй, оҕугар үчүгэй, сүрүтүөр да үчүгэй да. Борис оттон билин арай тиэхэйин манна Байбалы тэйэм истэҕинэ Дьулустуун киисэрдэн тренер буолара буолуо. Маска. Маска оннук буолар. Быраабыла быһыытынан иһиттэн тутар киһи бастакы тутар. Ол кэнниттэн таһыттан турар мадьынабыт ылыахтаах. Байбал хатаныан баҕарар. Онно. Оло биэрбэт. Ортотуттан тонлар киһи бастакы тутар. Онтон таһатталар киһи тутуохтаах. О, Борис. Тарбаҕар үлээнэр бу. Байбал тарбаҕар үлээнэр. Опа, ону ушиска даты өссө. Иккино, Борис Борис Движков. Ой, мен хадара хатан диэн тут. Э, арба диэн Туттунна, туттунна. Аа, манны бода хадым диэн. Борис. Борис молодец. Оннук. Ана биирдэ кыйтары да Мен бар оннуктан Борис Юшков бу бүгүн күн кэнниттэн элбэх фанаттамык буолта. Элбэх киһи хараха хатамык буолта. Бу саха мунугу бүрүтүн саҥа саҥа эрэ дьоннор эмиэ сүдү билити көрүп буолтаахтар. Оннук буол. Бу. Армията халыҥаан халыҥаан иһэр. Тарбаар үллэтэ дии көрөр. Инне Байбал олох бастыгы напорунан ылырды кииртэҕэ. Тягатына. Онно. Маарын уолтары байтылаабытын курдук. Да, ити кыра кыра тарбаҕар үллэтэ. Уонна дьэ, бүттэхэ кыйы тистэ. Борис Сдвижков. Дьахатлаһаны көрдүбүт Борис Движков отто. Кылбар кыйытынан. Место былдьаһыта да? Онно. Место былдьаһыта. Манна туон киһи Алексей Соколов ылла. Билин бу Онус месне бу дьэ. Бикэ быттаранус, бикэ быттар 11 болар буолу. Борис Дюшков меня бастакы кыттар хылларыгар дыгын оонньууларыгар олох. Көрөр, шолгуна боло. Раанын кыйтартаабыта. Кыйтта отырын кыйтлы жер шолгуна. Шолгуна кыйта. Арай серебее қара мынна бу олтугу түбэнде бите олар. Эме тахан келен сөбөдө. Ортотуор дьиэ Онно. Асы сүүрүгэ эмиэ бэйэтин көрдөрүөҕэ. Сүүрүгэ кини кини күнэ хасын тыгыахтаах. Оҕолор барахаттар эмиэ кэлиннэр. Көрөстө сылдьаллар. Кыралыын, кырдьаҕастыын бары тэҥинэн. Дьэ ол курдук Владимир Шалагонов уонна Алексей Сазонов мэхэньиитигэр тахханна күөн көрсө сылдьаллар. Бу уолаттар алтыс, сэттис, ахсыс, тохсус миэстэни баһараллар. Онтон Николай Обоев кытары Алексей Уваровскай онус миэстэни быдьааллар. О, Николай Обоев уонна Алексей Уваровскай онуһу быдьааллар. Владимир Шалагонов уонна Алексей Сазонов. Дьэ киси саҕалан эрэр Владимир Шологонов уонна дьэ Орто Халыма арҕахтаах ыччата Алексей Сазонов. Владимир Шологонов болторору күйэннэргэ. Ол очу бу бу Халыннарда. Ахсыс месте болды. Ахсыс тен Шологоновка куаны ол. Лох шөй болды. Кендигер. Хас тоғыла қалларда. Алексей Сазонов дьэ Күлүгэр имнэнэр буолта билигин марын ити кими Артем Дьяконов кыайан биспит олар. Бес теһигэ киирэн хаалан Оннук булла. Билин эмен тренер киси болар эбит Айсен Ботуев атаға Хайтаға болла. Билбетим бар тахсыга. Ол габату тарсашта Большаков, Тимофей Большаков. Таққуата болла. Айсен. Марын О, быһыта да хатан ырык шолгона. Оо, саннын көрүн. Онно. Николай Обоев уонна Алексей Уваровскай. Обоев Уваровскай. Онус местини быдьааллар ди. Кыайбыттара онус миэстэ буолар. Хотторбуттара гол биирис. Ким эмите ханы эбит ода. Бу Большаков уонна Обоев онус месте быдьаахтар диэн. Ох була. Ох. Тоҕо ким? Обоев уонна ким? Большаков. Э, Уваровскай, э, барсын. Большаковым бир кыйыла. Обоев уонна Уваровскай. Яков Дмитриев кыйбыт. Дьэ, дьэ, дьэ. Яков олар блин дааны кисээч. Онус тугун бирис тугун үс тугун үскэ уонна хайдах курдук иккис күнүгэр өрөгөйдөөн өрө көтөн тахсыбытай. Манна эмиэ оннук курдук. Николай Обоев уонна Алексей Уваровскай. Дьэ, Николай Обоев, Алексей Уваровскай. То манна арааһыта Обоев кыайара уолу. Обоев маһар табыллыбата. Мен ону ари хадара кэтэспэтэҕим. Маска хамай хамай карата биэсиһэ киирэр Тоҕо буолуохтар онусу онус местини бу дьаһаллары боллар. Тындык боллаҕа дии. Онтон Соколовун эме икки кыйтырла. Соколовун иккис болла. Соколов ким кыйбыта? Яков Дмитриев уонна Борис Соколов. О, Мар Ким эрэ кыйбыта дии? Уваровскай кыйбыта. Биир нолга. Николай Боев эмиэ халхы кыһыл быйыл Дыгын ончутун чемпион буоларыгар бу мастар дыһыта ыараханы баһарда буола. Мастар дыһыттан атахтатта Ехоап Николай Боевы. Анны. Бу кэнниттэн онус место буолан баран уопсайга хаһыс төһө тэбиллэр эбитэ буоллар. Нина Лофо мото дер диме. Оннуга. Ыстаныыга тутумҥа куһаҕан оттук баран баран дьэ бу мастар быһыытыгар уустуктары көрүстэ. Ол гынан баран Дыгыҥҥа оттон өссө даҕаны түөрт көрүҥ баар. Егор Филиппов ото хайдах курдук камбэк оҥорбутай? Дьэ оо олох. Туймаада хочотугар. Дьэ. Киирсибэт буолла, травмаланна. Туймаада стадиоҥҥа диэ. Стадиоҥҥа, Туймаада стадиоҥҥа. Травмаланна. Киирсибэт буолла диэбиттэригэр киһилэрэ кэлэн. Бүтэһик көрүҥҥэ таас көтөҕүүтүгэр хайдах курдук илдьэн чемпион дьукаатын сүктэ. Николай Обоев дьэрэ бүтүн улахсаанын кыайан онус миэстэ буолбутунан та биһигинне тэ аҕадалиибит диэн эмиэ киһи тылы оҕоллубат бутта. Ол гамматту киисэн ылаа онус миэстэни. Алексей Уваровскай алта очколоох этэ. Билин. 17 школанна 11 этэ. Ол да куһаҕана суох. Ол да куһаҕана суох. Дьулустаан Ноговицын уонна Байбал Друзьяна. Бэлэмнээхтэрэ Яков Дмитриев уонна Борис Движков. Полуфинал тэҥэ киирсиилэр буолан буолан эрэллэр. Оттон ким Артем Дьяконов бэһис буолла. 100 бырыһан. Тоҕус ити төрдүс эргииргэ ким даҕаны туораабата. Мигана кини бэһис миэстэ буолар. Билигин Яков Дмитриев уонна Байбал Друзьянов диэн бу. Борис Движков, Байбал Друзьянов, Байбал Друзьянов. Рустам Оннук Друзьянов, Ноговицын, Сдвижков. Дьэрэ билин уолта киисэхтэрэ. То есть Движков Яков Павловтын киисэр. Дмитриевты. Онно. Яков Дмитриев кытта хата киси олорун көрөхпүт. Мен ортон Билигин Яков Дмитриев уонна Байбал Друзьяна биккен хотторор түгэннэри үһүс миэстэни быдьааллар. Онно курдук. Онтон дьэ Дижкоп Ноговицын иккен кыайдахтарына бастакы миэстэһин киирсиэхтэрэ. Байбал Друзьяна бутарсын оҥоро да. Дустан Ноговицын. Лэкин билэр, уолаттар биир герчилэллэр. Боотур спортивный клуб итилээччилэр буолаллар. Дьэ, ойон тоҕуста Дьулустаан. Таас Боотур. Таас Боотур. Дьулустааҥҥа хаамы ыарахан ыараханнатар көрүннэрэ иккиэн аастылар. Тутум эргииринэ үстөгүлүс, билин дьэ кини күнэ тыгыахтаах. Мин Дьулустан хатар сүүрүүтүн кэтэһэбин. Тоҕо диэн кини чемпион кубогар сүүрүүгэ бастаабыта. Сүүрүүгэ бастаабыта бириэмэтэ олох үчүгэйдэ биэһин түөрдү биэһин биэһэ дьаттата. Үчүгэй көтүрүү буолар. Сүүрүүгэ Большков бар, Сазонов бар. Үчүгэй уол таттар. Онно. Ото те Артем Дягановтан сүүрэр уол буолта. Онно сүүрэр. Вараскы даҕаны куһаҕан түһүүрэр. Яков түһүрэр, Обоев түһүрэр. Обоев, А Шолгунов түһүрэр. Шолгунов. Борис Движков олох үчүгэй буолбут диэбиттэрэ. Движков түһүрэр түһүрэр дииллэр аа. Сүүрбэт киһи хаалбата диэбит курдук. Онон дьэ. Адара Байбал Дружанова кимнээх таҥарбат сүүрүүгэ. Уол хин биир тугу көрдөрөр ол. Дьэ. Дьэрэ уолаттар киисээри олороллор. Оу, Дьулустаан арый даҕаны мас тардыһыыга бээтин көрүҥэ. Оннуттан Дьулустаан Ноговицын мас тардыһыыга эрлээтик бастыыры да буолуо. Бытта. Оннук баа буолла. Былырыын Узбекистаҥҥа Хива куоракка чемпионат мира буолбут онно Дьулустаан кыайарын көрбүтүм. Бара сылдьан. Оннуттан кимин олордубатаҕа, 2-0 кайтылаабыта. Ону интервью ыламын була дии. Дьулустаан хайдах эрэ холку баатыллын курдук хайдахтарый диир. Оо, олох күүстээхтэр ээ диир. Мин олох баара туораттан оннук көстөрө буолуо. Ыараханнык кыйдым, бастаатым диир. Ким билэр диэби курдук. Дьулустаан Антон наар инник. Туох бутта. Дьону хаһан даҕаны кини үөһэттэн көрбөт. Сэмэлээбэт. Онно. Дьэрэ Байбал Дружанап. Ханна киисэр эбит олор. Дьулустаан отор киисэр олус ыарахан буолла. Уустук был. Эн тул хамсыныгын бартын өтө көрө сылдьар. Тугун агын бартын ааҕа олорор. Захвакар тутугар тугу ыспыккын, атаҕын хайдах тутан олороргун барта онно же. Улахан профессор. Сдвижкову текиселиге. Бытта. Борис Сдвижкову текиселик. Билигин Борис Движков кыйыр түгэнигэр Яков Дмитриев уонна Байбал Друзьянов үчүгэй быдьаһаллар. Движков Ноговицын бастакы миэстэни Онно курдук. Шологонов Большаков эмиэ миэстэ быдьааллар эбит. Алтыс миэстэни булла да. Бытта. Дьэ ол курдук Яков Дмитриев уонна Борис Движков. Яков Дмитриев биир моторула. Яков Дмитриев манна Борис Дюшкову кыайар түгэнигэр Аныскы эргииргэ Борис Дюшков Дулстан Наговицын киселлер. Иккис туолан хаалар. Оннук эбит. Очко аахсыта. Огоман Борис Дюшков олохар элэхти кисээдерди. Осунан олус форматыр киирбит эбит. Бу шөбә киси болан эрэ хата. Бытта. Бу чөй киси. Яков табарын өйдүүр. Маны кыйдаҕына туох буларын. Дьэ, тутум эргиир хаартыны ыста. Аннара тоҕ олох үс ол булунай. Урут хаан да буолбат этэ. Маа манна рибыллаа буола да, бу киэн түһүлгэҕэ. Бытта. Буолан сөп аа. Анар ото кэм туох буолла, күөх от этэ. Спортивная площадка. Да. Борис хатанан олорор. Ок. Борис олох үчүгэй. Олох үчүгэй эбит. Маннык була дьулсанын да кисен сөп курдук да. Ону хайдара хайыларыбын дии. Ону толкуйдууларыбын. Төвөр. Бу. Көрөхөн эрэ сөбүдэ хатылаһана. Тарбаар үллээдэйе. Де. Алларана. То Анатолий Башев ка дьартан упуохтаах элбэхтэ оҕордаҕатта. Кумира оҕордаата мастардыһыйан улааппы киһиттэн эмиэ опытан ырык була. Да. Ама осынан эти маска опыттаах тренердер элбэхтэр. Онно. Дэлэҕэ оттон биир ыалтан үс аан дойду чемпиона баар буола да. Аҕалара Анатолий биир сыл былырыын Егор Байшаев, кыыстара Татьяна Байшева. Таня, онно Егор биир күн аан дойду чемпионнара буолбуттара. Үһүөн тэҥҥэ. Дмитрий Неустроев, өлбөхтөрө. Ти Василий Захаров, Евгений Удин, өлбөх аан дойду чемпиона. Афанасий Платоновы. Дера Борис оттон. Эрэлээхтик оттон көрбү курдук иһиттэн ортотуттан тутан олорор. Манна куттарбата буолуойан бар Борис. Бу тарбаҕар үлээн эрэ дуну. Алла мускуй да мускуй. О, Борис Дышков. Борис Дышков. Дарьяков. Эн хатабыкка хатар суһуйа му хатадым. Яков өттүгэр барда диэн омос көрөн ыллым. Борис Дышков финалга Жулстан Наговицын кытта киирсэр буолла. Онтон Яков Дмитриев Павел Эсүтэ баалдар эбит. Да. Борис Дюшков Марыноттон тутум эргиригэр өссө уончаны эргиппитэ буоллар уон очколаах. Оо, олох. Тутум үс төгүл үһүгэр түөрт очкону ылар. Маһыгар хаамык кырата иккини ылар. Дьэ, алта буолла. Алта буолла онно онно түөрт иһэ ханна паар киирэр. Аны аны манна иккис буоллун да. Онно. Аҕыс очко. Үс күн үс көрүн түмүнэн. Үс көрүн түмүнэн аҕыс очколаах этиктэн. Почти. Тохсус алды Айсен Ботуев. Дьэ Ботуевы били мантан түүн үчүгүйдүк хайыахтарын наада, эмтиэхтэрин наада. Оттон бити буутун кэлин быччына бу эчэйбит былаана ыарахан соҕус дьэ. Ыараханнардаах. Ыараханнардаах. Тэжи мадьынылар хаамай элбэхтэ эчийилэр миэстэлэрэ булар. Буут кэннэ тоҕо барар хараран хаалааччы. Быстуу плана олох холордубат онтон Частичный разрыв кулаана тэһин. Бик бытыр алтыс, бик бытыр хеттис болуо. Дьэ. Тимофей Большков уонна дьэ Владимир Шологонов. Шологонов бэркэ кисе сылдьар. Аа, олох сүдү кисе сылдьар. Диэн тиэхэйин. Дьэ, тренер киси, огым оттон Большков кыйыктах буолта бәни көрүҥэр, а? Дьэ. Шологону бугумма напора. Онто маны кыйыктаах дьоннорун олох аралааты кыйтлаабытай. Маһын эппит курдук көтүбүт Шологонова. Эппит аҕай эбит. Опа. Тимофей Большков Бинолга. Дьон хаддарарыйаҕайаа курдук. Ол гынан баран таһын биир көрөөччүтэ, олорооччу да олорор элбэх. Үс хапсыһы хаалла доҕоттор. Бу киһини ааҕар. Бу кэнниттэн боронза медали Байбал Друзьянов уонна Яков Дмитриев. Уонна бастакы миэстэһин Борис Издюшков уонна Дьулустан Ноговицын киириэхтэрэ. Дара мастардыһыга хара манныгыттан киһи Друзьяновы Ноговицыны, уонна Ноговицыны бастыыр 203 Друзьянов Издюшков диэн этэ. Онно обоев кисэн биһэн сөптейен бытта. Онно Большаков ки ити киһини ити уолтара ки берети көрөр этэ. Яков Амаска үһүс төрдүс буолбута киниэхэ олох үчүгэй көрдөрүү буолар. Артем Дьаганов дьэ бэһис место буолбута олох улахан ситиһии. Дьэ. Хада, Шолгунов Владимир олох жүрдүк. Оппа, икки нолга. Тимофей Большаков. Бэккэ хамсатта. Оу. Ким да шейі бата боллар де. Дьэ. Асы сүүрүөхтэрин наада. Хапсаайдыктарын наада. Хапсаайдыктарын наада. Таас таас сирдэргэ атах биир хаамай оттон. Дьэ мастардыы көрүҥэр уонна хасыҥҥы күҥҥэ Дыгын оонньуута муҥутуур аан дарханаата буоларга улахан хардыы оҥорор иһин хапсыыга киирэллэр. Байбал Дружанов кыыл муннук уонна күөх муннуктан эһиги иннитигэр Яков Дмитриев. Кинини кисе ол. Эр уолаттар боронсо медальге. Тэҥ байлаах уолаттар де. Оннук. Яков Дмитриев дойдутугар Кэбээйигэ баран ыччат ыһыаҕар бастаан кэллэ. Квадроцикл бириис хаһаайына буолбута. Онно. Олус эрэлээхтик кыайбыта. Онтон Байбал Друзьянов тоҕус томтор оонньууларын кыайыылааҕа. Быйыл оттон улахан сарда оҥорон маһын буолтар. Ол манта бары күүһү барытын бу бүгүн хасын күҥҥэ Дыгын оонньуутугар ыытыахтара. Бэйэлэриттэн онтон олох 100% туохтарын барытын уурахтара. Яков Дмитриев, Байбал Друзьянов. Ана, манна трибунаға Күрэхтэһии комментатора Борислав Степанов ыҥыртаата дьону Яков диэки Арыы элбэх киһи. Арыы элбэх киһи. Ыһытаата хаһытаата. Яков Дмитриев путевкатын Иван Маркович Бүлүүсэҥҥэ сэттис миэстэ буолан ылбыта. Ол онно Байбал Друзьянов кыттыбатаҕа. Иван Прокопьевич Бүлүүскэ кубогар тыгыҥҥа бастакыттан ахсыс миэстэ буолбут боотурдар кытталлар. Вере Учумпу. Байбал Друзьяновка Амарика Друзьяновка биэрэрэтии. Онно. Уоттар олох саабаттар. Бээлери өртөн. Өптөөх. Балаһытын оҥостоллор. Дьэ барда, киси барда. Яков Дмитриев тутар. Үлэлиир, Яков Дмитриев булар. Илите баран эрэр. Ну, бирге. Яков Дмитриев. Яков Дмитриев. Деді. Ол олох ошо кисе. Бастыгы маһаныла түнне табаға хүллен қалды. Байбал кене челлендж бырахтылар. Фаина Дмитриева дьэ. Убайыгар ыалдьар. Сүбэлиир амалыыр. Фаина Дмитриева үчүгэй сукундан. Аттыгар олорон иһиттэххэ олох биир да сыыс тыла суох барытын сөпкө. Ити олорор буолааччы. Бу көрөххө эрэ дьахатлааны. Улахан тарбаҕа, улахан эрбэҕэ. Сүөллүү курдук. Аҥаар таҥан тардылар. Бу, көрүнэрэ. Инен улаханнык ыппатах эбит абай балын эме. Спорный диэн буолла. Кыйла быһарбатылар. Онтон не дигинен туох булла дии. Дальше кисинилэхтээттэр да булла. Ким маста халыр халытлы дии. Оннук. Якоб балаһын ордук этэ булла. Нари судья ары иксаата. То маннык буолар була. Көрөктеһи булла. Быт Александр. Блин, том футболга мен судейство айдаана дии. Улахан футболга. Вар диэн киирэн олох. А? Гол киллэрэн бараннар аны. Үөрэ, үөрэллэр оннуттан. Хос көрөннөр. Сыыһа үттен. Отмена емелер. Бүтүн дойдуну барытын үөрдэн бараннар, а? Дьэ. Ахсааммыт 0-0-га диэн буолла дии. 0-0-га диэн буолла. Икки хапсыы көрөрбө хаалла. Тобу кисине аҕан. Медаль иһин. Хапсыылар. Бу хапсыыгантан биир тэ киси халыга. Аны маннаттан бу биристээх миэстэҕэ тигистэххинэ көрүҥ аайы эмиэ туһунан наҕараадалар бааллар. Ыналаах оҕус. Дера Якоб Сарытын баба тутар. Николай Матаннанов баара буоллар эмиэ дьэ. Оо, манна эмиэ. Бытта. Киниттэн дьон биһирэбилин ылбыт киһи. Оо, олох. Киниэхэ хаам элбэх киһи дьач. Варданяҥҥа, Артем Варданяҥҥа, Николай Матаннановка, Дьулустан Наговицын ити үс уолга олох оһуобу. Дьоннор дьыллара. Дьыллары хадары. Билэбин даҕаны, сэрэйбин даҕаны. Норуот тапталынылар мээнэ албаккын булла. Бытта. Дьэрэ уолтар атахтар олох. Үөһэттэн баран эрэ манна тэпсэ олороллор. Егор Друзьянов хәртле. Хәртле атыбыт Егор. Хәртле аты. Павел де. Байбал, Байбал. Байбал Друзьянов. Просты гына. Хәртле дерде. Байбал Друзьянов хәртле аты. Яков Дмитриев. Сәрәтинен Яков Дмитриев. Чорбойда. Байбал оттон Динен күүһүнэн оҕотон арый күстээҕи киирсэн биһэтэ буолла иннэ. Дин бээтин иннэ буруйданар буолла. Таах себе киирсибэккэ, таах себе туппакка айана. Дьэ. Көрөөччү барыта болҕомто помоска мастардыһыыга Байбал Друзьяновка, Яков Дмитриевка. Онон дьэ билин уолта киириэхтэрэ. Тэ уосай ыһыаҕы этэрэ буоллахха саҥа суол оҥоһуллан, пробка даҕайаабыт курдук буолбут. Куорат центрыттан чаас кудууна кэллим. Аа, мин эмиэ хаамай оттон. Урут икки аҥаар чаас олороллор буолар этэ. Икки аҥаар үс чаас. Быыл бөҕөтө билиэн олох бытты да. Чүй батан оҥоһуллан. Тэрээһин үрдүктүк бара турар. Атыы-эргиэн боҕото, киһи барыта үөрэ-көтө сылдьар. Аны оттон биири бириити көрдүм олох сахалыы таҥастаах кэрэ кыргыттар, үрүҥ уоланнар, уостан бытта сахалыы таҥаһы олох туох курдук буолбут диye. Бренд тиха. Сахалыы таҥаһа олох ыһыах буолбат курдук буолбут. буолбут диэн. Онно эрэн биһи бу сахалыы таҥас кытан олорор. Дьэ. Бүтэһик 200 сылга аһары бэлиэтии көрдүм ону. Онно. Блин, сахалыы таҥас тиктэрээри гыннахха киһи атаан тиктэрбэт. Уочарат. Көһүҥҥэттэн халаныаххын наада. Мин успайдаан тиктэрбэтим дьиттэ баата. Дьэ, баарынан Асан Бинолга. Биир нолга Яков Дмитриев. Дьэ, оттор уһуннук киисэннэрэллэрэ. Дьэ. Яковтаах байба. Дьэ да күрэхтэһии аата маннык буолуохтаах. Мөккүөрдээх, эрээри бу судьяттан аата хыбат спортсментан иметахха. Спортсмен кыайар буолара буллаҕына, туох даҕаны утары ол. Олох бу кыайда диэн буолуохтаах. Араастык. Анна даҕаны олуйбакка, тугу даҕаны этиспэккэ, дьоргойдаабакка, бос ортоттон бэлэмчэ барда. Дьоро кытыгастан бир нолга Яков Дмитриев. Байбал Рызаров жанаргада баргындым. Э, Байбал олох холку дии. Яков Дмитриев жанаргада баргындым. Что Блин, кисен надо Байбал. Олох үс хатын икки аҥыы хайдан олорор. Номнуо бэһис төгүлүн кыттар Байбал. Ол биэс сылларына төр бүтэһик отборга төрдүс путевканы ылбыта дии. Оннук Бэһис путевканы ылан дьэ. Таас көтөҕүтүгэр илдьэн. Оннук. Ньоҕойдоон, ньоҕойдоон, просто баран олох. Ырыах паны бардаха биирдэ ылыахтаах этэ, ону дьэ кини баран ылбыта. Онно дьэ кими диэм олбута. Туох оҕото кэлэ? Бу. Стойкалата, опа, биир-бииргэ оҕото, биир-бииргэ. Маныта маны кисэттээн. Бу бэйэтэ илигинэн баһыйар киһитин накаллаан хайантан киси оҥорон биэринни. Наҕайдаан диэ. Наҕайдаан аа. Бэйэтэ илигинэн баһыйар кис хапсыытыгар тэбис тэҥэ киисээн. Болтуна боппуонньа кэпсээччи. Маннык ньаҕайдастаххына түзү подсознательно тэн буолаалаҕын дии. Кыайар киһин кириҥин кыайыктааххын диэн этэр. Туох да тугу суох. Любой балаһыанньа, балаһыанньаны биэрэн да туран кыайыктааххын. Афанасий Платонов, Республика үстүгүлэ аҕаар Дархана. Эняҕар бэтэ болу. Быйылгы республика чемпионы. Тоҕон килэ. Төкөндүк орашыа хасын Азия оҕолоругар көҥүл тустууга түөрт сылга биирдэ буолар күрэхтэһии буолар. Онно эмэтэ интэриэһинэй хапсыһыылар буолар буолуохтаахтар. Үчүгэй киирсиилэр буолуохтара. Яков, Паша диэн хаһыылар иллиллэр кэннибитигэр. Байбал эмэ киһи быһыытынан олус скромнай, наар үөрэ-көтө сылдьар. Дара киһи кинини кытта наар алтыһыан эрэ баҕарар киһитэ. Олус сэмэй киһи. Эмиэ баһарны чааска үллиир. Төрдүс баһарны чааска. Онно же Тимур Николаев, Уйбаан Семенов курдук күүстээх хапсаҕайдьыттар бааллар. Онтон Яков Дмитриев, Манчаары төрүт оонньуулар кииннэри эрүүллүүр. Сайыннара кииҥҥэ. Модуҥҥа ба? Модуҥҥа. Барда. Опа, иккибитгэ Павел Друзьянов үппэтэни ылла. Көрүгү курдук Байбал Друзьянов. Балаһынньатын тупсарда. Яков даҕаны куһаҕан ол. Яков да куһаҕан Төрдүс миэстэ мастардыга былырыын эмиэ үчүгэй этэ Яков. Былырыын эмиэ үчүгэй. Бэйс туу хас эрэ буолла этэ маска. Быйыл... Байбал бу кыйытынан эмиэ инники күҥҥэ таххар. Тахсар бээ буолла дии. Таххар таххар баһаамыз барда. Олугура ортоку сылдьар били. Ортоку сылдьар. Уосай үс көрүҥ түмүгүнэ. Дьэ онно били финал. Бүгүн күннээх 2024 сыл Дыгын бастакы күнүн хаамай бүтэһик хапсыһыытыгар ыҥырыллар. Аан дойду күтүгүллээх кыайыылааҕа Дыгын оонньуутун онус төгүлүн кытта сылдьар Таас Боотур Дьулустаан Ноговицын Горнай Маҕараһа уонна кини утары тахсыаҕа Дыгын оонньууларын эмиэ биир опыттаах байыаһа Саха Республикатын биир тарбахха батынар мадьыныта Борис Движков. Дара Борис Дюшков чыпчылҕан ыччата Амма уола. Күөх мунтан тахсыаҕа уол таххан хомосуту турунан бистэ. Әбдер олох. Бәтер нахар илләттэ. Борис Долгуйара көстүбэт, ыгылыйбат. Кисе киирдэ. Онно кисе киирдэ. Кисе киирдэ олох хараҕар баар. Кисе киирдэ. Маарын Дьулустаан отор хорох уолтороттон киисэрдии буолбатах хайдах эрэ траммаламматах эрэ киһи киирэ. Бэтэллэр этэ Борис буллар. Олох утары харах харахха олох көрөн турда. Дьэрэ, уолта киирдилэр. Хомос ортотугар олордулар. Борис Дюшков, Дьулустан Ноговицын. Бүгүн оонньуутун мас тардыытын финала доҕоттор. Онно иккиэн биирдэ да кыайтарбатылар, биир да маһы биэрбэккэ дьала. Блин, Борис таһаттанылар. Онто Дьулус стойкалыырын олордуон наада булла дьэ. Борис. Борис аллаһан үллэри булу. Оннук. Эбэтэр бэйэтэ урутаан туран кэлэрди. Аздюшков. Оннук Айсен Семенов кыайа дьуута. Дьулустан Ноговицына. Огаман ол Дыгын оонньуулары химмикини бастаабыт. Бастык эргииргэ Айсеҥҥа кайтаран барар. Хада! Хоно! Борис тута. О, хада үллэй, Борис үллээн баҕартыр дии. Олох утары былыргылы киси буолла. Утарыта олорон тардыстылар уолаттар. Ола хара күүстэринэн. Хара күүс, аннык. Дьулустан, Борис утарсы оҥордо это, а? Билигин иһиттэн ылар Борис. Урбан Паркович Бүлүүскэй. Көрүкүт дыгын онньутун. Бу Күрэтиһигэтон анаан менен Жулуска секунданныыбын диэн эппит этэ. Кини манна бу тэрийэр бөлөх эмиэ баар. Онно сылдьан сөп этэ. Бытта. Ол гынан баран манна дьэ уол бар. Дьулус Ноговицыҥҥа көмөлөһө сылдьар. Үстах киси болла. Дәрі білен кис кисілері кереттірі. Жустан Ноговицын Борис Дюшков. Борис Дюшков жа тугу токуйдан кирире бите ол. Билин то ортотуттан ыллагана. Тарбаа тутуннады. Былырыын иллер ахыл Жустан Ноговицын бу Борис Дюшков кытта кисилеригер олох. Ки бопуро Жустан сүз бырыһын кыйар диэн ол. Ото Бориһин болар билин келен биллен хин. Ол гыматтан Жулус утары Касара шанса бырыһына Жулус утары иһиттен далан ырахан буола. Эрибекке Жулус эрит Тахтан олла. Бориса. Тугур токуйдан киби болта. Дьэ онно үс көрүҥ түмүгүнэн биһи билигин бу киси кэнниттэн таблону көрдөрөппүт. Таблицаны таһаарыахтара. Онда сурнааччы сурунарын, телефоҥҥа түһэрээччилэр телефоҥҥа түһэрин, хааска түһэрээрин. Мантан киэһэ дьэ кэпсэтии, дьиритии боол болар буолта. Олох. Артем Дьяконов бастаан иһэрдэ. Анну, 11 очколаах болар. Ивар. Нарыллаатык бастаан иһэр буолта. 4-5 очкону хааллара. Борис Издышков-то чугас. Оу, Жустан нет. Отор, Жустан тас ботор. Иһинитер олох ардахты икки мулга санын кыйын. Биир да маһы биэрбэт кэрэн. Көрүнэрэ тарбаҕын чоронотор. Номер один диэн. Бастакы номер мин диэн. Этер маска Үс көрүн түмүгэр, мастардыһытыгар Жустан Ноговицын кыайан чемпион дүкарын сүктэ. Оннатта биһи билин уопсай. Таблицаны көрөхпүт. Борис Дюшков эми олус үчүдүк киристе. Иккис месте болла бәдин көрүңөр, эренен кәбин көрүңөр, оннаттан бәһнава Борис Дюшков манна хамы үчөйе иккис месте болар ден келүү покта. Де. Оннук, онна же Борис чемпионский гонка кидде. Оннук, а чемпионский гонка келин берер. Артем Дьяконов кардыны орда. Онно эме бар. Оннук. Ото Жулус Ноговицын балайынын тупсарда, онна жата хасын кини күнэ. Болуқтақ. Хасын кинеттон би көрүңө сүз бырыгын бир ыраш күнөлөр булар. Тас көтө. Онтон жа. Ох, сүүрүү хап сағай. Аннык дот. Төмө ханавар быйылгы дыгын онюта. Ол синтрендик басты күнө түмүттенне. Киһи күппэтэх үөбэтэх өттүттэн эмиэ балаһынылар болулар. Токутуготтон Артем Дягынов үс көрүн түмүгүнэн эрлэхтик бастаан иһейен сабагалаачылар агаях болуктара. Баллар эрер ағаяқтары болу. Фаворит погото. Мелейде. Аны туран тутум эргир битер эме. Анна. Тонна түкүндү көрөчүлөр биһи билин кылгас рекламна тохтобул ол кэнтэ хаандаганы эйэха үс көрүн төмүгүнэн таблицаны көрдөрөхпүт. Игры Дыгына. Больше, чем просто спорт. Утум Плюс. Больше, чем просто дом. Откройте договор сбережения в Аргыс-Кредит на будущее ваших детей. Растите вместе с нами. Аргыс-Кредит. Ваш спутник в мире финансов. Звоните 32 52 00. Специализированный застройщик «Эволюция» представляет новый жилой комплекс «Сайды». Это современные квартиры комфорт-класса с удобной инфраструктурой в пяти минутах езды до центра города. В нашем жилом комплексе имеется все необходимое для комфортного проживания. Спортивная площадка и игровая зона для детей. Для удобства и безопасности автовладельцев мы предусмотрели отдельное здание для парковки. Откройте дверь в свою счастливую жизнь вместе с жилым комплексом «Сайды». Эволюция на шаг впереди. Күндү Сахам сирин дьоно, от ыйын түрбэ сүрбэ биир күннэригэр Якутия Экспо бастакы недвижимость выставкатыгар ыҥырабыт. Тоҕоостоох түгэни куоттарыман. Ежедневно мы объединяем тысячи людей. У каждого из них свой путь. Мы благодарны за то, что вы выбираете нас. Мы гордимся тем, что каждый день помогаем вам на вашем пути. Туймада нефть. Только настоящая. ГУП РЦТИ – это республиканская БТИ с 96-летней историей. Оформим документацию вашей недвижимости с максимальной скоростью и удобством. Топосъемки, техпаспорта, межевые планы и многое другое. ГУП РЦТИ – эксперты по оформлению имущества. Шли друг за другом гости из разных краев. Да блюда не видано. Да не нравилось ничего красавице. Якут Бокке и его вкусная свинина. Это наша Мархинская. Көмүс ньээкэ уйаҕын Тимирлит компанияҕа туттар акылааппыт чиҥ таас, олус эрэллээх бөҕө-таҕа инженернай коммуникацияны тардабыт, ипотеканы оҥоробут, сир учаастагын булабыт, дьиэ кэргэн баҕатын барытын учуоттуубут. Тимирлит үйэлээх тутуу мэктиэтэ. Якутский фонд недвижимости республиканскай ипотечнай компания аатыттан Саха сирин олохтоохторун уонна ыалдьыттарын үүммүт үрүҥ тунах ыһыаҕынан итиитик истинник эҕэрдэлиир. Биһиги компаниябыт сылын ахсын ыытыллар Дыгын оонньууларыгар спонсор буолар. Бу күрэх үүнэр көлүөнэҕэ уонна ыччакка патриотизм иэйиитин, сиэри-туому тутуһарга, төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэринии, норуот сомоҕолоһоругар уонна бөҕүргэтиигэ көмөлөһөр. Биһи компаниябыт Якутский фонд недвижимости аҕыс сыл устата сэттэ тыһыынчаттан тахса ыалы дьиэлээтэ-уоттаата. Эһигини күндү көрөөччүлэрбитин биһи компаниябытыгар үөрэ-көтө күүтэбит. Баҕарар квартираҕытын булан биэриэхпит эбэтэр дьиэ туттарга көмөлөһүөхпүт. Ытыктабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторун, ыалдьыттарын Үрүн тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Үтүөнү түстээн, түмсэн туран ыһыах күнүн үөрүүлээхтик атаарыаҕын. Биһиги эволюция компаниябыт ырыынакка түргэнник сайда-үүнэ турар тутуу тэрилтэтэ буолабыт. Сахабыт сирин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев аатынан проспекка Сайдыы диэн жилой комплекс тута сылдьабыт. Объекпит бэрт табыгастаах, үрдүк хаачыстыбалаах буолар. Бар дьоммут удамыр сыанаҕа сылаас дьиэлээх буоларын туһугар күнүһүн-түүнүн түбүгүрэбит. Инньэ диэн туран, тулхадыйбат тулуурдаах быһыйдарбытыгар, Дыгын оонньууларын кыттыылаахтарыгар ситиһиини баҕарабыт. Уоттаах-көстөөх кирсиини көрдөрөн, илин-кэлин түсүһэн, чаҕылҕай күрэхтэһии аастын, ким күүстээх, ким сымса, ол кыайдын. Үтүө күнүнэн Якутскай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара бастатан туран эһигини үрүҥ туна ыһыахта буола туралларын эдии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Баҕарабыт эһиэхэ доруобуйаны уонна дьолу саргыны. Биһиги компаниябыт Учур компания тоҕо маннык ааттааҕый диэн кырдык сырдатыахпын баҕарабын. Бу буолла биһиэхэ Саха сиригэр уоннаттан бу Хабаровский крайга границалаһатар биһиргэ үрэх баар Учур диэн олох үчүгэй айылҕалаах, таастаах, онно сылдьыбыт дьоннор тостулларыгар ханаалара онуттан энергия бөҕөтүн ылаллар. Ким кимиэхэ хайдах дьайарынан диэхпин баарабын. Онуттан бу ханна уу баар да онно олох баар диэн ити туохпут биһиги кыракыйдык кылгастык этэн көрдөххө инник курдук буолар. Онтон бу Дыгын оонньуутугар сахам дьоно кэлэн көрүҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын тоҕо диэтэргин биһи Дыгын оонньуутугар саҥаттан саҥа сулустары көрүөхпүт диэн баҕа санаалаахпыт. Онтон ким кыахтаах ол кыайыа диэн саныыбын. Дорогие земляки, 2024 год Республики Саха-Якутия богат замечательными и самобытными мероприятиями. Праздник Исах Туймада, международные спортивные игры «Дети Азии» и, конечно же, одни из самых зрелищных и ожидаемых событий этого года – Игры Дыгына. Организовывая такие мероприятия, мы все поддерживаем инициативы, выдвинутые в рамках Года семьи в России и Года детства в Республике Саха-Якутия. Игры Дыгына не просто зрелищное спортивное событие, это важная составляющая культурной идентичности нашего народа Саха. Разумеется, мы не могли оставить без внимания такое яркое событие. Тема сохранения традиций и обычаев Якутии имеет особое значение для бренда «Мархинская». Мы уже не первый год выступаем спонсором игры Дыгына. Сила нашего народа в его культуре, ценностях и связью с корнями. Сохраняя обычаи игры Дыгына, мы отдаем долг памяти нашим предкам и показываем пример молодому поколению. От лица фирменного магазинов «Мархинская» я поздравляю всех жителей Республики Саха-Якутия с праздником Исаах Туймада и желаю спортивных успехов участникам игр Дыгына. Үтүө күнүнэн! Мин аатым Винокуров Руслан Николаевич диэммин. Мин ГУП Красоты генеральный директора буолабын. Биһиги тэрилтэбит иккитинчэ биэс сылтан сир учаастагын, дьиэлэр, уоттар, квартиралар уонна да атын объектары докуменнарын оҥорооһунан үлэлиибит. Дыгын уньугур курдук үрдүк таһымнаах үүнэр көлүөнэҕэ норуоппут үгэстэрин тиэрдэр, сылтан сыл дьон болҕомтотун тардар тэрээһиҥҥэ сыһыаннаахпыттан дьоллоохпут. Бу сытыы аатыттан спортсменнарга дьоһун кыттыыны, көрөөччүлэргэ умнуллубат түгэннэри баҕарабын. Сахабыт сирин олохтоохторугар үрүҥ тунаах ыһыаҕынан эҕэрдэ буолуохтун! Дьэ, уну төкүндү көрөөччүлэр биһи билигин үс көрүн түмүгүнэн бу наҕараадалааһын буола турар. Ол курдук оттон бу иһи бэйэт хараххыттыгар тутум эргийгэ наҕарааданы көрөбүт. Маннаттан Артем Дяганов эрэллээхтик чемпион үрдүк аатын сүктэ. Кэбээйи улуһун Лүксүгүн уола иккис миэстэҕэ Айсен Ботуев Ол мандара ыраахтан көстүбэт Соколов. Алексей Соколов ылла. Олох сүрдүк. Эргийдэ. Үһүс миэстэҕэ Айсен Ботуев таҕыста. Мастер быһыгы оттон үһүс миэстэҕэ бу тыҥааһыннаах киисилэри оҥортолоон Чурапчы чулуута Байбал Дружанов таххар. Иккис миэстэҕэ Кибилнай кисэн таххыбыт Амма Дэгиэ чаҕылхай уола олус сүдү киирсэн Борис Дюшков уонна бастакы миэстэ Болуктаан курдук элбэхтэ бастаабыт Дьулустан Наговицын. Онон дьэ уолтар тахханнар эмиэ манна эмэй биэстэри ылыахтара. Оннуттан күндү көрөөччүлэр Бүгүн үс көрүҥ түмүктэнэн ааһа оҕуста. Олус иһинэ үчүгэй. Киисилэри көрдүбүт. Билигин тоһотору кэминэн эһиэхэ анааммытыттан хайаан даҕаны үс көрүн түмүгүнэн ким бастаан иһэрин, ким иккис миэстэ буолан иһэрин, уонна хасын муҥутуур чыпчаалга ким суоттанарын барытын көрдөрүөхпүт таблицаны. Ону көрөҥҥүт бэҕэ да сыаналаарын. Олох үчүгэй турукка Борис Дюшков Федорович кини тутум эргийгэ суллан хаалбатаҕа буоллар. Олох билигин бастакы иккис миэстэҕэ сылдьан сөп этэ. Онтон Дьылҕа Хаан диэн Дьылҕа Хаан Тутум эргийгэ сылдьан тосуллан хаалан этэ. Арый даҕаны кэннин диэки тэбиллэн хаалла. Дьулустан Наговицын онтон тутатына бастыыр диир киһи элбэх этэ бу мас тардыһыы көрүҥэр. Онтон буолбут ону барытын сүгүнэн киирэн эрлээхтик бастаата мас тардыһыыга. Оттон наҕарааданы ким туттара турар эбит Манна улахараахтан толтоон үчүгэй көстүбэт. Саха кабырыыр. То бу былырыын уонна бу быйыл хас биирдии бастаабыт уолга көбүөр туттартыыр. Алоо үчүгэй бириис, онуота сертификат ол бэйэн тыһыынча биэрдилэр. Онуота биһи билигин таблицаны көрүөхпүт. Онно хасын күнү күүтэбит. Оттон манна олох хибилнаай тыһыынчаттан таха киһи, хас эмэ тыһыынча киһи олорор планына стадиоммутугар түһүлгэбитигэр олох ким да буолан хаалла, билигин ат сүүрүүтэ буолар. Тона таблицаны билиҥҥин туругунан биһи бэйэбит да билбэккэ олоробут. Ыытыахтаахтар, көрдөрүөхтээхпит. Микрофоннары аҕалыннар. Барбын. Дьэрэ, көргү курдук оттон иһи бэйэтэ кыраҥытыгар да күүтүүлээх таблицабытын көрдөрөбүт. Ол курдук оттон манныгы күн түмүгүнэн үс көрүҥ кэнниттэн Артем Дьаганов 11 очколаах эрлээхтик чемпиондук атын сүгэн иһэр. Иккис миэстэҕэ 13 очколаах Борис Сдвижков, үс миэстэҕэ 17 очколаах Яков Дмитриев, хада Олох Борис Дюшков икки Кэбээйи уолтарын икки ардыгар сылдьар эбит. Төрдүс миэстэҕэ Чурапчыттан, Ньурбаттан бырастыгынан Николай Обоев 16 очколаах, бэс миэстэ 16 очколаах Алексей Уваровскай, алтыс миэстэ 16 очколаах Байбал Дружинов үс тэбистэн 16 очколаах уолтар 4 16 очколаах уол бар эбит. Көрөн кэбиһин Николай Обоев, Алексей Уваровскай, Байбал Дружинов уонна Айсен Батуев. Хада уолтар олох тэбистэннэр Ахсыс миэстэҕэ Дьулустан Ноговицын сүбэ биир очколаах, тохсус миэстэ Алексей Соколов эмиэ сүбэ биир очко, онус миэстэ Тимофей Большаков сүбэ түөрт очко, уон биирис сүбэ сэттэ очколаах Владимир Шологонов уонна уон иккис Алексей Созонов сүбэ аҕыс очколаах уон иккис миэстэҕэ сылдьар. Дьэ маннык курдук оттон биһиги быйылгы Дыгын оонньуубут манныгы күнэ түмүктэнэр. Ол курдук оттон эдэр хаамый кэскиллээх биһиги спортсмеммит Артем Дьяконов эрдээхтик уон биир очколаах бастаан иһэрин көрөбүт. Дьэ уонна кини кэнниттэн адьырҕалар эккирэтэ сылдьаллар. Күндү көрөөччүлэр, оттон манан биһиги биэриибит түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Барыгытын өссө биирдэ самаан сайын кэлбитинэн, ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин, күөх окко үктэммиппитинэн. Бу сайын биһиэхэ оттон спортивнай куттаах дьоҥҥо кыайыылары-хотуулары уонна оттон өрөгөйү бэлэхтээтин диэн этиэхпин баҕарабын. Күндүттэн күндү киһилэрин Хаҥалас улууһун Кытыл Дьура нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэҕэ килбиэнин иһин наҕараадалаах үлэһит, үөрэҕирии туйгуна, бэтэрээнэ Раиса Спиридоновна Борисованы сиргэ айыллыбыт анаммыт төрөөбүт күнүнэн 75 сааһынан ис сүрэхтэн тахсар тылларынан итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр.